teams, but there's never any hesitation or any concern at Manchester City when Ortega comes in. He's so highly rated and highly regarded. And the ball is played back by Olarinka towards Guelo Kanga now. First time Cervena Zvezda had the opportunity to move downfield, but John Stones will head the ball back towards his goalkeeper. The ball from Guelo Kanga, the Gabon international, 33 now, looking forward downfield and looking to release the pace of Osman Bukhari. There's a foul in the middle of midfield. The challenge was by Diga on Calvin Phillips. It's a free kick to Manchester City, just shy of the centre circle. Well, and it was a clear fault. He was a little bit out of position. Giga, in this case, the Burkina Faso player. I think that today they are going to have to work a lot as a unit defensively. Sometimes they are resorting to 3 centre backs to defend, sometimes to back 4. And I can see that there are a few duels that are happening already, like Nedeljkovic with Jack Grealish is one of them. I think that Olajinka is going to have to deal very soon with the quality. เพื่อนๆสวัสดีนะครับสวัสดี On the right. Yeah, they played with a diamond on match day 5 in Bern against Young Boys, but more for a 4-3-3 tonight. Here come Manchester City again, driving through midfield with Mateus Nunes. Now he has support. ก็แมนซิตี้นะครับกับไอ้ซาวาด้าแมนซิตี้กับซาวาด้านะครับซาวาด้าก็มาดูกันชิวๆว่าเพราะแมนซิตี้มันเข้ารอบไปแล้วด้วยไงที่สำคัญคือตอนตี 3อ่ะเพื่อนตี 3นี่คือศึกหนักแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ศึกหนักเท่าไหร่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับดูชิวๆว่างๆระหว่างรอนะพี่เพื่อนใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยฝากกดติดตามให้หน่อยนะพี่เพื่อนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามที่สำคัญอ่ะสวัสดีครับพี่เพื่อนๆทุกคนนะ For example, they have scored a lot of goals. For example, they scored 5 against Vojvodina in the derby of Serbia, which is a very good result. In the Champions League, they managed to keep at bay here, young boys, and so far they are defending very well against Manchester City. I have to say they are. เพื่อนๆสวัสดีนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยก็แมนซิตี้นะครับวันนี้ตัวสำรองเต็มเลยตัวสำรองเต็มทีมเลยเพื่อนก็ซิตี้มาในแผน 4-2-3-1 ประตูเป็นออเตก้านะครับคู่เซนเตอร์เป็นจอห์นสโตนกับอาคันจี้ทั้งซ้ายโกเมสนะครับทางขวาลูอิสกองกลาง2คนก็มีคาวินฟิลิปกับโควาซิตตัวทางแบ็กซ้ายนะครับเป็นแจ็คกิลลิตตรงกลางเป็นมาธิอุสนุนเดสนะครับทางขวานะเป็นฮิสเป็นแฮมลิตันนะครับหน้าเป้าเป็นบ๊อบออสการ์บ๊อบกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์เลยเนี่ยออสการ์บ๊อบเนี่ยสวัสดีนะครับพี่เพื่อนทุกคนใครเข้าแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยแล้วก็ฝากกิจกรรมดีๆนะครับของสปอนเซอร์ของพวกเรานะเป็น@uscore365นะครับกับกิจกรรมเล่นใหญ่ท้ายปีนะครับแจกฟรี 2.3 ล้านบาทแค่เล่นก็ได้ลุ้นนะครับไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องส่งบินนะครับเข้าเล่นวันนี้เตรียมลุ้นได้เลยก่อนสิ้นปีครับและแฟนบอลต้องไม่พลาดครับกับกิจกรรมพิเศษนะครับเทียมันเดิมพันได้ทุกจุดออปชั่นแทงเยอะที่สุดในเอเชียเลยครับยกของรางวัลมาแจกมากมายนะครับอาทิเช่น PlayStation 5 นะครับเสื้อบอลลิขสิทธิ์แท้แล้วก็หูฟังใครสนใจกิจกรรมดีๆแอดมาเลยนะครับที่@uscore365นะครับมีแอดนำหน้าด้วยหรือจิ้มที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากช่องไลฟ์สปอร์ตนะขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับสวัสดีนะพี่เพื่อนทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยชิวๆว่าวันนี้แมนซิตี้ยังไงก็วัดกันนัดสุดท้ายสำหรับแมนซิตี้วันนี้ตัวสำรองอย่างฟิลโฟเดนแบรนาโดซิงวายูเลียนอัลวาเลสโรดี้กวาดิโอคายวอลเกอร์อาเก้หลุยส์ดิอาร์ตก็มีหมดนะครับสวัสดีครับพี่โดนัทฮาแลนด์เจ็บนะเพื่อนเจ็บไปแล้วข้อเท้าฮาแลนด์น่าเสียดายครับฮาแลนด์เสือกเจ็บอีกสวัสดีนะเพื่อนๆสวัสดีนะครับแมนซิตี้กับซาวาด้านะวันนี้เล่นที่ซาวาด้าด้วยซาวาด้านี่เป็นคนประเทศเซอร์เบียนะครับเพื่อนๆเป็นทีมจากเซอร์เบียแต่อยู่อันดับ 1นะซาวาด้าเนี่ยทำเป็นเล่นนะ
is to try and ensure European football into the new year. They've been unable to do that. They were really disappointed. สวัสดีขอสัก30 ไลค์นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครจะซัพพอร์ตนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หรือว่าใครจะโดเนทนะครับ QR Code อยู่ตรงนี้นะครับ QR Code กันมาได้เลยแล้วก็เลขบัญชีด้านล่างนะครับก็สมัครกันมาได้หรือไม่ก็โดเนทกันมาได้ทางพร้อมเพย์แล้วก็ทูวันนี่วอลเล็ตนะครับใครสะดวกแบบไหนก็สะดวกแบบนั้นเลยชิวๆครับวันนี้แมนซิตี้เราใครเป็นแฟนแมนซิตี้ก็ชิวๆอยู่แล้วเหมือนอาร์เซนอลผมเมื่อคืนน่ะใช่ไหมล่ะเราชิวๆอยู่แล้ววันนี้หนีห่าวสวัสดีครับพี่ธเนศManchester City signing of last year for such a bargain fee to play as many games as ก็ he did ต้องตี3ดูคู่ไหนอ่ะพี่เพื่อนดูนิวคาสเซิลกับ AC หรือว่าดูเปเช่กับดอร์ทมุนด์พี่สะดวกดูคู่ไหนบอกได้นะแต่พวกพี่เลย This will be a concern because this is what Pep Guardiola will not have พี่สะดวกดูคู่ไหนบอกได้นะครับตอนช่วงตี3อ่ะenjoy their trip and come back with no injuries, no suspensions. Only Ruben Dias is at the risk of missing the round of 16 if he was cautioned tonight. But they won't want to lose. โอ้โหบรรยากาศที่ของเซอร์เบียนะครับกองเชียร์สุดยอดเลยอ่ะเพื่อนพี่Manchester City play Crystal Palace at the weekend, but then of course they head off for the Club World Cup in the Middle East. เซอร์เบียแข่งกัน2ทีมเลซากับปาติซาครับโหขอบคุณมากครับพี่คาเทนทีมจากเซอร์เบียนะกองเชียร์แบบโหอลังการงานสร้างมากเลยแจ็คกี้ลิตมันดูอ้วนขึ้นบ่อยพี่เพื่อนใครที่เป็นแฟนแมนซิตี้บอกหน่อยดิทำไมผมดูว่าแจ็คกี้ลิตมันดูอ้วนจังวะไอ้ห่าแจ็คกี้ลิตกูมันดูอ้วนเลยนัดที่แล้วนี่ยิงประตูชัยเนี่ยโหยได้แท็กเลยเอารูปแจ็คกี้ลิตขึ้นหน้าปกเลยเนี่ยแจ็คกี้ลิตกูนะฝากด้วยครับตอนนี้จะถึง 2,200 ซับแล้วฝากพี่เพื่อนนะครับช่วยดันหน่อยเห็นแจ็คกี้ลิตแล้วตูดงอนเลยเว้ยAnd you would imagine Grealish is back on the field, by the way. He's just walking back on the left-hand side. The ball's over on the right-hand side of the field. So obviously no major concerns. He's holding his left side. And I guarantee that if there's any hint of lasting ตอนที่3นะครับเดี๋ยวคงจะไลฟ์คู่นิวคาสเซิลกับ AC แหละครับเพราะอยากให้ลุ้นให้นิวคาสเซิลเข้ารอบด้วยเพราะทีมจากอังกฤษตอนนี้เข้ารอบแค่2ทีมนะมีอาร์เซนอลกับแมนซิตี้ก็อยากให้นิวคาสเซิลเข้ารอบไปอีกทีมหนึ่งก็ต้องลุ้นกันสำหรับนิวคาสเซิลคืนนี้เขาแมนยูก็ตกรอบไปแล้วด้วยเดี๋ยวค่า30%ของยูฟ่าแล้วมันจะได้น้อยไงก็อยากเขาว่าดูการน่าจะมีปรับเป็น5ทีมด้วยถ้าค่า30%ของอังกฤษเยอะแต่ปีนี้ถ้าอยากได้ไป5ทีมก็ต้องลุ้นให้ทีมจากอังกฤษคว้าแชมป์ยูฟ่าให้ได้เพื่อนก็คือเป็นอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะสวัสดีนะครับเพื่อนๆ30-40 คนขอสัก30-40 ไลค์นะวันนี้ซิตี้ก็ค่อนข้างเอาเด็กลงหลายคนอยู่นะทั้งลูอิสโกเมสนะครับแล้วก็ไอแฮมลิงตันนะครับออสการ์บ๊อบพาวินฟิลิปเงี้ยตัวสำรองก็ไม่ค่อยได้ลงก็ลงโซนนี้เชียร์ฮาร์ดคอร์อยู่แล้วเนาะพี่เนาะแต่สนามมันเหมือนมันมีลูกวิ่งอ่ะพี่มันก็จะดูแบบกองเชียร์ห่างจากผู้เล่นไปหน่อยสนามมันมีลูกวิ่งไงAnd it's a good challenge by Nedeljkovic. And now there's a counter-attack for the home side. Mitola-Inca plays the ball inside. It's a nice little touch. And Hwang, outside it goes again, outside left. Just about level with the penalty spot. Trying to work it home. ไปกิลิตเอาเฮ้ยกิลิตโถ่ล้มไปอีก Trying to work room for the shot. Shot comes in now, John Stones. With a really good block. สักวันหน้านี่ก็เล่นเพื่อศักดิ์ศรีอย่างเดียวนั้นเพื่อนคือไม่มีการันตีแล้วตกรอบแน่นอนแต่คือเล่นเพราะศักดิ์ศรีล้วนๆไปเอายิงซาวาด้านี่ก็ไม่ธรรมดาครับสู้สเปนเข้า3ทีมจริงพี่ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราคุยกันตอนท้ายสรุปกันด้วย
ว่าใครเข้ารอบกันบ้างJack Grealish does the offensive move, his dummy, and so far he's keeping at bay Jack Grealish very well. Well, Giga has given the ball away just halfway inside his own half, and Grealish moves the ball on now. Phillips tries to do a little pirouette turn, but Hwang's all over him and comes away with the ball. ดูกองเชียร์เสียงโคตรดังเลยเสียงดังมันในหูฟังเลยโอ้โหแบบลั่นมากเลยครับซาวาด้าก็พยายามจะบุกเข้าใส่เอาครับซิตี้ตัดได้ออสการ์บ๊อบกิลิตออกขวาไปที่เขาวิฟิลิปหลังเข้าโอ้โหเอาแล้วเพื่อนๆซาวาด้าจะสวนแล้วเปิดไปแล้วหลุดไหมโอ้โหออเตก้ามาช่วยไว้สุดยอดออเตก้ากูช่วยชีวิตแล้วไม่หลุดWe haven't had a chance to speak of. We've had a couple of little forays, a couple of little raids. ก็สวัสดีนะเพื่อนชิวๆนะครับวันนี้เรามาคู่ซิตี้เราชิวๆอยู่แล้วเราไม่ได้ซีเรียสเพราะซิตี้ก็การันตีเข้ารอบเป็นที่1ไปแล้วไงก็วันนี้เราจะหาซื้อซิตี้ชุดเยือนปีนี้อยู่เนี่ยผมว่าอยากได้ Manchester City are playing at a very, very slow pace in and around. Then they try to click through the gears as Nunes delivers a ball across the penalty area. It is still something of a quandary. สวัสดีนะครับเพื่อนๆก็ใครที่เข้าเจอช่องผมครั้งแรกก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนก็ช่องผมจะเป็นแนวนี้ครับเชียร์ฟุตบอลเชียร์เหมือนเพื่อนดูบอลกับเพื่อนนะครับเพื่อไม่ได้มาพากบอลจริงจังนะครับเพื่อนๆก็ถ้าหวังจะมาพากก็คงจะไม่ได้ตามใจอย่างใจหวังนะเพื่อนช่องผมก็จะเป็นแนวนี้แหละครับเชียร์เหมือนเชียร์ฟุตบอลบ่นไปดูไปนะกินมั่งดูมั่งเล่นมั่งนะครับก็เข้าใจกันนะครับเพื่อนๆอาจจะมีคำหยาบบ้างก็ขออภัยก็อยากให้เพื่อนช่วยกด Subscribe ให้หน่อยครับตอนนี้อยากถึง 3,000 ซับไวๆแล้วตอนนี้เพิ่ง 2,100 กว่ายังไม่ถึง 2,200 เลยครับฝากด้วยอีก5ซับเองครับเพื่อนๆจะถึง 2,200 ซับแล้วฝากหน่อยอยากถึง 3,000 ซับไวๆครับฝากเพื่อนๆที่ช่วยกันดันหน่อยโกเมสก็มาปีแรกค่อนข้างที่จะเล่นดีนะเพื่อนแต่พอมาฤดูกาลนี้ดูหง่อยไปเลยพอไอ้นี่มาพอกวาดิโอมาก็ไม่ค่อยได้ลงเลยโกเมสก็ตอนนั้นที่กล้าขายไอ้ชินเชงโก้ออกก็เพราะอะไรอ่ะเพื่อนก็เพราะมีโกเมสมาเนี่ยแหละแต่ที่สำคัญคือโกเมสมันไม่ได้ปังใช่ครับขอเชียร์เจ้าบ้านแล้วซิตี้เข้ารอบแล้วตามนั้นครับพี่เชียร์ให้มันต่อเท่าไหร่อ่ะพี่วันเนี้ยซิตี้ต่อเท่าไหร่อ่ะลูกควบเองต่อไม่เยอะนี่ซิตี้ต่อลูกควบน่าลองอยู่ไม่เอาแล้วผมว่าต่อซิตี้ดีกว่ายิง2 ลูกก็จบแล้วไปแล้วนุนเนสไปแล้วเอาละแฮร์วินตันล็อกหลบไป1หลบไป2ยิงเรียบร้อยเลยหูเด็กมันจะเกิดทำไมอะขอชุดไม่อยู่โอ้โหแฮร์วินตันเพื่อนๆแฮร์วินตันสุดยอดโอ้โหซิตี้ลูกควบโอ้เล่นอย่างนี้ครับนี่ครับเด็กมันจะแจ้งเกิดมันจะทำไงได้ครับโอ้โหแฮมิลตันเนี่ยเป็นจังหวะของอุ้ยโอ้โหมันจะล้ำปะวะมันจะล้ำนั้นเพื่อนต้องดูอีกทีหนึ่งเหมือนจะล้ำอ่ะโอ้โหแต่ลูกนี้เด็ดขาดจริงมุมแคบจัดเลยอ่ะแล้วมันมุมตรงนั้นมุมเดียวอ่ะมันยิงแสงหน้าเข้าไปเลยอ่ะว้าวยิงดีจัดผมต้องดูอีกทีนะเพื่อนว่าล้ำไม่ล้ำอ่ะมันจะล้ำเหมือนกันนะจริงๆอ่ะthis season, but no goals. His first appearance ever in the first team, and he has given Manchester City the lead. We've played 20 minutes of the game. What a ได้ไม่ได้ครับอ้าวเรียบร้อยครับโกครับ 1-0 โอ้โหครับเกมแรกระดับอาชีพนะครับของแฮมิลตันก็ยิงได้ด้วยนะ
ก็ส่วนใหญ่จะเล่นอยู่กับทีมสำรองอย่างเดียวเลยนะเพื่อนๆเล่นกับ U19 U23 อายุ20 ปีเองนะเด็กคนนี้นะครับเป็นคนทีมชาติอังกฤษด้วยแฮมิลตันก็ซิตี้อะคาเดมี่ก็ผมว่าเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วอ่ะผมว่านะเดี๋ยวก็ส่งไปให้ไอใครวะไอที่มันอยู่ที่มันเป็นไอนี่ลาลิก้าตอนเนี้ยที่มันเป็นอยู่ที่1อ่ะอ๋อไอจิโรนาใช่ไหมครับเดี๋ยวส่งมาให้จิโรนาฝึกซ้อมหน่อยก็โอเคละแม่งที่จิโรนาแม่งยืนสูงวันนี้ก็เพราะอะไรอ่ะแม่งนักเตะซิตี้เกือบทั้งนั้นเลยอ่ะที่เป็นแบบว่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะวันนี้แมนซิตี้เราออกนำไปแล้ว1-0ใครมีอะไรมาพูดคุยกันได้ครับระหว่างพี่ๆนะครับดูอยู่70 กว่าคนนะครับตอนตี 3ดูคู่ไหนดีครับเพื่อนๆมีให้เลือกก็มีนิวคาสเซิลนะครับกับเอซิมิลานหรือว่าปารีสกับดอร์ทมุนด์นะครับก็2คู่นี้ครับเพื่อนๆอยากให้ดูคู่ไหนก็พิมพ์กันมาได้นะครับถ้าปารีสพิมพ์1นะครับปารีสกับดอร์ทมุนด์พิมพ์1แล้วก็นิวคาสเซิลกับเอซิมิลานพิมพ์2พิมพ์กันมาครับอยากให้ไลค์คู่ไหนพิมพ์มาได้เลยครับพี่ๆเราตามใจอยู่แล้วตามใจคนดูWell, here come Manchester City moving forward again, and Nunes had made a really good run down the inside right channel, but it was well dealt with by Spike. เอาครับเพื่อนๆ And the ball goes back towards John ซิตี้ต่อลูกควบก็ยิง2ลูกก็น่าจะได้แล้วนะยิง2ลูกก็น่าจะกินเต็มแล้วอ่ะ 5-meter pass to his right to Rico Lewis. And now Manchester City settle into their next phase of possession. ออสการ์บ๊อบนี่ก็ติดทีมชาติชุดใหญ่นอร์เวย์ไปแล้วเนี่ยไอออสการ์บ๊อบเนี่ยไปฝึกอาหารแล่นหน่อยก็น่าจะเก่งแล้วออสการ์บ๊อบเนี่ยโดคนทีมชาตินอร์เวย์เหมือนกันด้วยอายุ20 ปีเองแล้วก็โกเมสกับลูอิสก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเขาประสบการณ์ล้นเหลืออยู่แล้วลูอิสก็เล่นได้อยู่แล้วเล่นเก่งแล้วลูอิสเนี่ยออเตก้าก็เป็นประตูที่เหนียวนะเพื่อนเป็นประตูที่แบบเฮเดสันเจ็บได้เลยอ่ะออเตก้าแม่งเล่นดีแม่งเหนียวด้วยเป็นคนทีมชาติเยอรมันแต่ค่อนข้างที่จะอายุเยอะแล้ว31แต่ก็เป็นแบ็กอัพได้ดีอ้าวเสียบอลเอาแล้วโอ้โหไม่งั้นน่ะแย่โอ้จ่ายติดบอลเกือบไปแล้วครับซิตี้ดีนะยังแย่ขาสกัดไปได้ทันไม่งั้นลำบากเลยWe have mentioned before that teams have won all their group games and all 6 group games in the Champions League. One team has done it and gone on to win the competition. สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วย But there's not Bayern of course in 2020 won all 6 and then we had the long pause because of COVID before we then went on to the final group stage or the knockout competition at the end in Portugal where the games of course weren't played over เนี่ยจังหวะของไอ้แฮมิลตันแม่งยิงได้ไงอ่ะมุมแคบขนาดนั้นแม่งยิงเข้าไปอย่างสวยโอ้โหแล้วก็ในไลน์ด้วยOf course we've seen in recent years Liverpool and Napoli and Real Madrid do it seemingly every year but it's very hard to do that พอมันเป็นไอ้ออฟไซด์แบบเทคโนโลยีมันเคลียร์ดีนะเพื่อนเนาะโอ้คือมันเคลียร์แบบมันเคลียร์เลยอ่ะไม่ต้องมาถกเถียงกันตอนหลังอ่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่มาตีเส้นกันไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้น่าหงุดหงิดพรีเมียร์อันนี้คือแบบโอ้มันเคลียร์จริงๆอ่ะเนี่ยไม่ล้ำก็คือไม่ล้ำก็คือล้ำไม่ต้องมาเถียงกันเลยอ่ะเขาท่าดีอ่ะพี่ไอ้ออฟไซด์แบบเนี้ยโอ้โหแล้วไม่ใช่ว่าอังกฤษไม่มีเงินนะมันมีเงินเยอะนะแต่มันไม่ใช้อ่ะดิไอ้ย่าสวัสดีครับพี่กันนี่มาคือมันไม่ใช้อ่ะพอมันเห็นเป็นจังหวะออฟไซด์อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแม่งเห็นแบบชัดมากเลยว่า
ว่าล้ำแค่ไหนหรือว่าไม่ล้ำแค่ไหนอ่ะมันเคลียร์ดีอ่ะมันจะไม่ต้องมานั่งถกเถียงกันหลังจบเกมด้วยใช่ไหมครับพี่เพื่อนจะได้หมดไป1 ปัญหาจะได้มาเถียงกันเรื่องอื่นอย่างเดียวเรื่องเรื่องกรรมการอย่างเดียวให้เรื่องล้ำหน้าให้มันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีไปและไอ้เรื่องของดุลพินิจก็ว่ากันไปใช่ไหมครับ แต่เรื่องที่มันไม่ต้องใช้ดุลพินิจอ่ะมันก็ไม่ควรที่จะต้องมาพลาดไงอย่างล้ำหน้าอย่างเงี้ยมันหลักฐานอ่ะถ้ามันมีหลักฐานที่ดีอ่ะมันจะโอเคอยู่แล้วไม่ต้องมานั่งถกเถียงกันเอาดิเจอเด็กซิตี้นะมึงซาวาด้ามาเว้ยซาวาด้าบอกขอสักประตูไว้ในบ้านในเซอร์เบียให้กระหึ่มไปหน่อยขอสักประตูโอ้โหนะครับโอเคแก้ได้คันนะสวัสดีนะครับพี่ทุกคนนะ100 กว่าคนนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามให้หน่อยครับตอนนี้อยากถึง 3,000 ซับไว้แล้วครับพี่เพื่อนช่วยกันดันให้หน่อยแล้วก็ใครจะซัพพอร์ตนะครับโดเนทกันมานะครับด้านล่างเลยนะมีทั้ง QR Code แล้วก็เลขบัญชีพร้อมเพย์นะครับชื่อของผมเองนะแล้วก็เอาล็อกแล้วยิงไอ้เฮียโอ้โหนิดเดียวเพื่อนโอ้โหเกือบตีเสมอโอ้เยี่ยมโอ้โหลูกนี้โอ้โหหลอกสวยจัดโอ้โหลูกนี้ของไอ้เบอร์2นะครับมันชื่อนาวีโควิดเหรอเนี่ยโอ้โหล็อกด้วยขวาแล้วเข้าซ้ายยิงโอ้โหบอลมันข้ามบอลมันเฉี่ยวเสาไปนิดเดียวอ่ะเนี่ยโอ้โหเกือบกระหึ่มเซอร์เบียแล้วครับเพื่อนไม่นิดเดียวไม่เป็นไรซาวาด้านะครับก็ยอมรับว่าอะไรรู้ป่าวเพื่อนคือทีมมันตกรอบแล้วนะต่อให้ชนะวันนี้ก็ไม่ได้ไปเล่นยูโรปาด้วยนะเพราะทีมมีแค่1 คะแนนถ้าชนะวันนี้ก็จะมี4 คะแนนก็ยังไม่ทันยังบอยอยู่ดียังไงก็ไม่ทันนะครับพอเฮดทูเฮดก็ค่อนข้างที่จะแย่กว่ายังบอยอะIt was Milan, by the way, if you're listening at home, in 1992. They weren't bad at the time. Let's agree on that. But there are 2 sides who got that record but never won the Champions League. Here comes Grealish, and the cross is deep, and it's headed away and behind by. ลุยใหม่ for Manchester City corner. Yeah, I'm sure that. So 2 sides that have gone. ไปลุยโอ้โหสวยครับโกเมสหลบไป1สายโล่งกิลิตโล่งครับไปถึงกิลิตแล้วฉีแล้วล็อกโอ้โหหักกระชากไปแล้วเปิดด้วยซ้ายไม่ถึงครับโอเคครับยังได้ลูกเตะมุมเว้ยสปิริตครับผมใช่ซาวาด้ามันสปิริตถูกครับพูดอีกก็ถูกอีกไม่มีใครเถียงเลยคือมันแบบแล้วมันเล่นในบ้านด้วยไงเล่นในประเทศเซอร์เบียแล้วคนแถบเซอร์เบียเพื่อนๆก็รู้กันอยู่แล้วแม่งฮาร์ดคอร์เชียร์กันแบบดุๆเหมือนที่พี่คเนศบอกโซนนี้เขาฮาร์ดคอร์อยู่แล้วเขาเชียร์แบบโหดอยู่แล้วเถื่อนๆเลยนะสุดยอดเอามาอีกแล้วเปิดโอ้โหนูเนสเปิดโอ้โหเปิดกึ่งยิงกึ่งผ่านออสการ์บ๊อบไปที่โควาสิตคาวินฟิลิปนูเนสโควาสิตยิงโอ้โหติดบล็อกอีกเอาละเพื่อนซาวาด้าจะสวนแล้วซาวาด้าไปแล้ววิ่งหน้าตั้งเลยทันด้วยเอาแล้วครับไปแล้วเปิดเข้าไปโอ้โหวอเตก้าไม่ออกมาตัดบอลได้ทันด้วยแหมช่วยชีวิตไว้จริงๆครับออเตก้าเรา playing the ball across the penalty area, and Alexander Dragovic heads the ball away, back by Kovacic, on towards Oscar Bob, and Bob weaves one way, goes the other, and finds Hamilton outside him, back towards the young Norwegian, who will, I mean, he was the happiest he could be for Micah Hamilton. Those two have grown together at Manchester City. กิลิตออกขวาไปเลยไม่ถึงไอวินตันบอลยังอยู่ที่ออสการ์บ๊อบไปที่แฮมิลตันเล่นกับออสการ์บ๊อบยังไงครับคืนเลยครับคืนนูเนส
ไม่ได้ก็คือลูอิสครับซิตี้ก็ไม่ได้รีบอะไรมากมายลูอิสเอาไงนี่ครับวันนี้จอห์นโซนนะครับเป็นกัปตันทีมด้วยจอห์นโซนเราเป็นกัปตันทีมเลยทำให้ฟิลิปโอ้โหจ้าบอลไปแล้วยิงโอ้โหเยอะติดบล็อกหุยล็อกสวยจัดออสการ์บ๊อบเอ้ากิริจ่ายไม่ดีครับจะสวนแล้วครับไปแล้วมาแล้วโอ้โหไม่ถึงเพื่อนแหมเสียของเลยวะเสียของเอาไงครับลูอิสโกเมสคาร์วินฟิลิปก็ผมว่าคาร์วินฟิลิปก็ในมุมมองที่ผมก็ชอบซิตี้พอสมควรนะคือแบบผมมองว่าควรจะต้องขายอ่ะหรือว่าฟิลิปก็จะต้องไปเล่นทีมอื่นอ่ะเพราะอยู่ซิตี้ไม่ได้เล่นอ่ะเหมือนเขาเล่นกับซิตี้ไม่ได้ด้วยเพื่อนปรับตัวไม่ได้เลยมา1ฤดูกาลแล้วก็นี่ฤดูกาลที่2แล้วมันก็เล่นไม่ได้ก็ควรต้องปล่อยอ่ะสำหรับคาร์วินฟิลิปอ่ะน่าสงสารแล้วเขายังอายุยังน้อยอยู่ประมาณ25-26เองเขา28แล้วด้วยเขาเริ่มอายุเริ่มเยอะแล้วพอตอนที่เขามาซิตี้เขาอายุ26ตอนนี้เขาเริ่มอายุ28แล้วมันก็ทำให้เขาแบบต้องหาทีมใหม่เล่นล่ะไปแมนยูไหมแมนยูสนใจไหมใช่ไหมครับหรือไปทีมไหนไหมหรือแมนยูอยากได้นะครับเขามีฟิลิปTwo teams who have won all 6 group phase games in the history of the Champions League, but have never won the Champions League itself. And I got Spartak Moscow. Oh. And there's one other team that have done it. Who is it? Well, it's one team who were involved in a very big game tonight. แต่แม่งก็เหมือนเป็นลูกรักเหมือนกันนะเพื่อนคืออะไรวะต่อให้ฟอร์มไม่ดียังไงแม่งเซาเกตก็เรียกไปติดทีมชาตินะแต่ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงแล้วเพราะมีจูบิลลิงแฮมมาอาจจะไม่ค่อยได้ลงแล้วนี่ครับซิตี้ก็ไม่ได้เล่นอะไรมากมายนะก็ค่อยๆต่อบอลขึ้นไปเรื่อยๆได้ก็บุกไม่ได้ก็ถอยกิลิตไปแล้วโอวาสิตไปโคสิตเปิดเข้าไปยิงเรียบร้อยเฮ้ยปูมาที่คนตูเนสยิงโล่งๆหลุดกรอบไปเฉยโอ้โหเพื่อนกิลิตโอ้โหโควาสิตเปิดจอห์นโซนครับลุยใหม่ครับชาวบ้านก็ต้องพยายามเอาประตูให้ได้อะอย่างน้อยตีเสมอไว้ก่อนนะยิงได้ในบ้านต่อให้แพ้แต่ผมว่าก็อยากให้ยิงได้กองเชียร์มันพร้อมซัพพอร์ตเต็มที่อยู่แล้วก็รู้อยู่แล้วว่ามาเจอซิตี้ไม่ใช่เรื่องง่ายwhat has been the staple of their side for the last few seasons, but hey, they're only what four points off the top of the Premier League right now, and they've won all the group games in the Champions League. Probably if you play with Mateus Nunes and Mateo Kovacic, but especially with Mateus Nunes, you are. นี่เซอร์เบียนี่มันเป็นคนมันชื่อมันแบบคล้ายๆกันหมดเลยนะเพื่อนนะชื่อวิดอะวิดอะมิโตวิดอย่างเงี้ยเวลาโฮวิดอะไรอย่างเงี้ยแบบวิดอะลงท้ายด้วยวิดค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันเซอร์เบียเหมือนเป็นเอกลักษณ์ประเทศเขาเลยอะtheir best form. I think Manchester City are going to be very competitive again because they are already very competitive, but they will be probably way better. And in January, Kevin De Bruyne is going to come back, and that's going to change the whole landscape as well. But let's don't forget that without Kevin De Bruyne, Manchester City won a Premier League. นี่ครับซิตี้ก็พยายามต่อบอลเพื่อนก็ไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนอะไรนะ
นะครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยแล้วก็อีกคู่หนึ่งที่เตะพร้อมกับเรานะครับเพื่อนๆก็มีไลซิกกับยังบอยนะอีกคู่หนึ่งยังเสมอกันอยู่0-0คู่ของเราก็ซิตี้นำฝากด้วยเพื่อนๆฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยตอนนี้ใกล้ถึง 2,200 ซับแล้วครับเพื่อนๆขายอีกสัก3ซับสไครต์เองฝากหน่อยจะถึง 2,200 แล้วA heavy ball played by Rico Lewis, which is out of play. They've just lost their way a little at times in this game, and Pep Guardiola has stood up at the end of his technical area. He's got a suit on tonight with a grey roll neck on. He's much, well, I don't say smarter than normal. He has his own unique style on the touchline. That's a brilliant take by Ndiaye and plays the ball inside to Bukhari, but he tries to skip away from Akanji. His ball's a little too heavy. It's through to Stefan Ortega. We've played 36.5 minutes. It's Cervena Zvezda 0, Manchester City 1. Yeah, roughly the same time in the east of Germany, where it's still Leipzig 0, Young Boys 0. The flashpoint of the game so far. เอาเฮ้ยไปแล้วซาวาด้าไปซาวาด้าออกขวาเอ้ยโอ้โหเย้ยแต่บอลยาวไปหน่อยไม่นิดเดียวเพื่อนแต่บอลยาวไปนิด Young Boys will finish third and go to the Europa League. And a reminder later on tonight, full match commentary of Newcastle versus Milan, Dortmund versus Paris Saint-Germain in Group F, the group where one team will join Borussia Dortmund in the next round. And we'll give you all the goals as they go in from the Dragao, where Porto play Shakhtar. A direct head-to-head for a place in the round of 16 with Barcelona from Group H. 37 นาทีแล้วนะครับเพื่อนๆก็สถิติซิตี้ก็ไม่ได้มีโอกาสยิงประตูแบบถล่มทลายนะเพื่อนๆซิตี้อาจจะครองบอลเยอะกว่า68-32โอกาสยิงของซาวาด้า2ครั้งนะครับก็ยังไม่เข้ากรอบส่วนซิตี้นะโอกาสยิง3ครั้งเข้ากรอบ1แล้วได้1ประตูด้วยก็คือผู้ตามตรงก็ต่างคนต่างไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนอะไรมากมายก็พยายามเล่นในเกมของตัวเองไม่ได้ก็ไม่ผีผามขึ้นไปยิงอ่ะผู้ตามตรงเลยมาอีกแล้วนุนเดสหลบไปหนึ่งโอ้โหจะให้ออสการ์บ๊อบไม่ได้เพื่อนจะให้กิลลิตหวังดีนั่นเพื่อนนุนเยสอ่ะนุนเนสอ่ะโอ้โหสวยแล้วแต่เพื่อนไม่เข้าใจอะดิโอ้แล้วกิลลิตแม่งโวยเลยอ่ะไม่ส่งให้กูวะกิลลิตบอกอะไรวะ That is such a dynamic runner and gets into such good areas. I mean, the most he's returned was during his time at Sporting when he scored 3 league goals in a season, and he rarely troubled the scorers at Wolverhampton Wanderers. Although quite often he played fullback during his time at Wolves in a few games as well. But he's much more of an attacking midfielder in this Manchester City setup today, and they have him on the ball again and then played forward to Phillips and out to the left-hand side. Grealish now up towards the corner of the penalty area. Goes left and tries to fire across goal, and it's a really good recovery challenge by Nasser Diego. ก็เหลือ5นาทีสุดท้ายนะครับถ้ารายชื่อผู้เล่นออกแล้วก็เดี๋ยวจะให้อีกทีตรงนี้เดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับเป็นนิวคาสเซิลกับเอซิมิลานนะเพราะยังไงนิวคาสเซิลก็มีโอกาสเข้ารอบก็ต้องลุ้นให้ปารีสแพ้อย่างเดียวแล้วก็นิวคาสเซิลชนะก็ต้องยากหน่อยก็ต้องลุ้นให้นิวคาสเซิลไปยูโรป้าให้ได้ครับเพื่อนๆเราดูทีมจากอังกฤษhorribly mishit and it will go out of play right by the corner flag for a goal kick. He was trying to กิลลิตนะครับจะเป็นคนเปิดลูก came off the wrong part of his foot and slid away from goal and we're in the 40th minute of the game. บอลไม่เข้าใจกันกิลลิตเปิดกิลลิตอะไรวะหาอะไรพวกคุณเนี่ยเล่นบอลอะไรกันเนี่ยฝากนะครับเพื่อนๆใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับพี่ๆเพื่อนฝากรบกวนหน่อยแล้วก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับพี่ๆขอสัก100 ไลค์นะครับเพื่อนๆคนดู100 กว่าคนนะขอสัก100 ไลค์นะครับฝากหน่อยยิ่งเพื่อนกดไลค์เยอะนะครับมันก็จะเปิดการมองเห็นให้เพื่อนท่านอื่นได้เข้ามาดูบอลดูกันเยอะๆก็ช่วยพี่ๆช่วยหน่อยนี่ครับดูซิตี้แก้เพจดิเอาซาวาด้าบุกใหญ่
takes the free kicks. He's everywhere basically, and he has provided a couple of really incisive passes as well to the strikers too. Yeah, really good signing โอ้โห from Olympiacos. เอาวินฟิลิปHere he is again, moving the ball left hand side. Olerenka again trying to run at Ricolas and shoots for goal, right footed. Got a นี่ lot ครับ of กอง power เชียร์ซาวาดานะครับก็อยู่เต็มสนามเลยเพื่อน ๆไม่ได้ who made a comfortable save to deny the Nigerian. A fantastic action by Olerenka, by the way, because he เอา didn't ครับ think มา too อีก much แล้ว about it. He เอา just got the เอา ball and he decided to take that shot. It was dangerous in my opinion. ยิงโอ้โหเข้ามือออเตก้ายังได้มีโอกาสได้ยิงมั่งเว้ย Quite powerful. อ้าวกิลลิตมันเสียบอลบ่อยว่ะมันเจ็บปะวะเพื่อน No problems for them, but there is a word for Osman Bukhari for yes, maybe he needs to pull out a little earlier than that when seemingly there's little chance to win the ball. There's another foul. This time it's by Uros Spajic on Oscar Bob, who has come into the side of late for Manchester City. Of course, with Doku injured, Haaland injured as well. They have a few players out. Alvarez left on the bench tonight, but he's come on in the Premier League. He's been playing in Europe. He's been playing in the League Cup as well, and also he starts as well just about every game for Norway now as well. Such a bright young thing, and it goes under the radar because of Erling Haaland as well, because he gets all the headlines. เอาครับเพื่อน He's the Norwegian superstar right now, but Oscar Bob is slowly creeping into the headlines, shall we say, both home and in England as well. แต่จริงๆมันก็ค่อนข้างที่จะเดือดพอสมควรเริ่มเล่นหนักแล้วเป๊ปเริ่มโวยแล้วเดี๋ยวนักเตะกูเจ็บเขาบอก He can play this kind of games and be tremendously competitive for the team too. Well, here's Lewis driving forward in towards Hamilton. He's got one already. He's faced by 3 defenders, so he's going to have to check out and look for a teammate, although there's not much on for him at the moment. Lewis actually just went down a little bit of a cul-de-sac and didn't really give him an option, so he has to come out, does Hamilton, and go back towards halfway, and go back towards his captain for the night, who is John Stones, and then he will find a Kanji forward, looking for Hamilton again, and he's offside as the challenge is made by Peter Olajinka. Anyway, Cervenas Vesta have the ball. And another foul, another free kick. There's been quite a few of late. The game has been a little stop-start. เนี่ยไปไม่ได้ก็คือน่ะซิตี้ก็ไม่ได้เล่นอะไรเลยเพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับวันนี้เห็นซิตี้เล่นไม่เหมือนเดิมอ่ะเขาก็พยายามจะโรเตชันด้วยไงแล้วก็พยายามพักด้วยก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย That this group was sorted out, but there's so much more action on the way on Matchday Live tonight. There's still so much to be sorted out. We can't wait for Group F, can we, with the games between Newcastle and Milan, and then of course Paris Saint-Germain and Borussia Dortmund as well. 2 absolute corkers. Not just the only games with things on them tonight as well. What a night it's going to be in Porto as well. ไปครับลุยใหม่ซาวาด้ากูสู้ๆซาวาด้าโอ้โถดูดิเพื่อน We've played 44 minutes now in the Rico Matic Stadium in Belgrade, and Manchester City looking for a second goal as again Mateus Nunes driving through midfield. He's got Hamilton to his right. Here he is now. Across the face of goal, and Bob tries to get there. มันจะน่าเบื่อหน่อยนะเพื่อนพูดทำตรงเลย Grealish keeps the ball in play, comes inside the penalty area, pulls it to the edge of the box. Kovacic to Phillips, and his shot is well wide of the target. อีกคู่หนึ่งนะครับยังเหมือนเดิมนะไลฟ์ซิกกับยังบอยก็ยังเสมออยู่นะ0-0เอาแล้วครับเพื่อนๆมาที่วูนูนเดสพาลากขึ้นไปข้างหน้าแล้วขวาฮามิลตันเปิดเข้าไปออสการ์บ๊อบโอ้โหไม่ถึงเอากิลิตยังทันกิลิตคืนเอายิงโอ้โหเขาวินฟิลิปยิงไปไหนวะโอ้โห Hamilton was phenomenal, really. What a quick transition from Manchester City, and they had the chance to double up their lead here in Belgrade. แฮมิลตันเปิดให้ออสการ์บ๊อบนะครับเขาฮอตไม่ทันเนี่ยบอลมันเฉียดปลายนิดมันนิดเดียวอ่ะโอ้โหแล้วน่าเสียดายเขาวินฟิลิปยิงปั่นไซส์ออกไปเลยยิงไปไหนของมึงก็ไม่รู้ไอเวนเจ้าถิ่นบอกสู้ๆเว้ย
ใจเย็นเว้ยค่อยๆ เริ่มมีการคุยกันแล้วว่าใจเย็นหน่อยหนุ่มจะรีบไปไหนอะไรประมาณนี้อับดุยเปิดเข้าไปโอ้หัวดขึ้นไปเลยยังไงManchester City have got a free kick. It'll be a yellow card as well for Uros Spajic as well. It was a rather industrial challenge. เอายังไง It was definitely a very robust challenge. I've just got to tell you this is สวยครับไปแล้วลุย Spajic caught Grealish very late and Nedel โอ้ยกิลิตโอ้โหกิลิตคว่ำเลยกิลิตกูหน้าคว่ำไปเลยครับเพื่อนโอ้เล่นแรงไปว่ะกิลิตดูดิเพื่อนแล้วกิลิตมันเจ็บอยู่แล้วด้วยนะโดยด้าน1 นาทีนะครับเพื่อนๆในครึ่งแรกโอ้ยกิลิตกูeasy to remember, yeah, but I think that it was clearly one of those tackles that วันนี้สนามนี่ 55,538 คนเลยเนี่ยสนามค่อนข้างที่จะเยอะbrings an end to the first half where Manchester City have the only goal of the game and a fine goal as well scored by Micah Hamilton on his first team debut for Manchester City half-time in Belgrade it's Crvena Zvezda 0 Manchester City เพื่อนๆจบครับเพื่อนๆครึ่งแรกนะครับซิตี้เราบุกมานำ1-0นะครับจากแฮมิลตันนะแฮมิลตันนาทีที่19เลยครับเพื่อนๆก็เป็นลูกแรกของเจ้าหนูแฮมิลตันเลยนะดาวรุ่งวัย20 ปีชาวอังกฤษด้วยก็เล่นนัดแบบชุดใหญ่อย่างเป็นทางการนะครับน่าจะเป็นนัดแรกเลยนะของเจ้าหนูแฮมิลตันเนี่ยแล้วก็ยิงได้เลยนะส่วนใหญ่จะเล่นในชุดเล็กมา U19 U23 อะไรประมาณนี้ยังไม่เคยเล่นชุดใหญ่นะแล้วก็มาเล่นชุดใหญ่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ยิงได้เลยถือว่าสุดยอดมากครับพี่หนุ่มโอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ฝากนะครับฝากพี่นะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากสปอนเซอร์ของพวกเราเลย@uscore365นะครับที่1เรื่องกีฬานะครับกับกิจกรรมนะครับเล่นใหญ่ท้ายปีแจกฟรี 2.3 ล้านบาทและกิจกรรมนะครับแฟนบอลต้องไม่พลาดเลยกับกิจกรรมพิเศษครับเชียร์มันเดิมพันได้ทุกจุดนะครับออปชั่นเยอะที่สุดในเอเชียเลยนะครับยกของรางวัลมาแจกมากมายอาทิเช่น PlayStation 5 นะครับเสื้อบอลลิขสิทธิ์แท้แล้วก็หูฟังด้วยนะครับซึ่งแรกไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆพี่ถือว่าชิวๆซิตี้ก็เล่นแบบชิวๆไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนไม่ได้ลนอะไรเลยคือพูดตามตรงเลยซิตี้ไม่ได้รีบเลยผมก็ดูแล้วง่วงอ่ะคือพูดแบบตรงดูง่วงจริงครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังคู่หลังน่าจะมันนะคู่ระหว่างนิวคาสเซิลกับเอซิมิลานนะโอ้โหคู่นี้สมศักดิ์ศรีแน่นอนว่าน่าจะสนุกแล้วก็ดูปารีสด้วยกับดอร์ทมุนด์นะแต่เราจะโฟกัสไปที่คู่ไอ้นี่ซะมากกว่านะครับเพื่อนๆคู่นิวคาสเซิลฝากด้วยครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับพี่เพื่อนfamously with Dynamo Kyiv as well as playing for Leicester City in the Premier League as well. So he's not gone past a non-defender or anything. He's gone past a top-class international player there. So yeah, it's one to remember. And what was great มีคนอาหรับมาด้วยอ่ะ as he walked back to halfway, he looked up to the heavens above, puffed out his chest as if saying, "Has that really just happened to me?" Well, it did. Super goal. รอสักแป๊บนะครับช่วงพักครึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากครับสถิติก็ซาวาด้าครองบอล33ซิตี้67ซิตี้67โอกาสยิงของซาวาด้า3 ครั้งเข้ากรอบ1
ส่วนซิตี้โอกาสยิง4ครั้งนะครับเข้ากรอบ1ครั้งผ่านบอลนี่ซิตี้ผ่านบอลไปทั้งหมด333ครั้งผ่านบอลสำเร็จ310ครั้งส่วนซาวดาผ่านบอลไปทั้งหมด165ครั้งผ่านบอลสำเร็จ131ครั้งเตะมุมนี่ซิตี้เตะไป2ครั้ง ก็ไม่มีอะไรมากแต่ครึ่งหลังนะตัวจริงอาจจะได้ลงมายืดเส้นยืดสายบ้างนะอย่างฟิลโฟเดนเบรนาโดซิลวาอัลวาเรสอย่างเงี้ยโรดี้วาดิโอไคลวอลเกอร์อาร์เก้นะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะว่าใครจะได้ลงมายืดเส้นยืดสายบ้างกลุ่มนี้นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมเปิดตารางกลุ่มนี้ให้เพื่อนๆดูGroup F side Paris. Good evening, Stuart. Hi, Rob. Good evening. Okay, gents. Let's reflect on both teams' group stage so far to this point. Starting with you, Richard. Your two teams. Yeah, absolutely. I mean, first I will say, I think given the four wonderful clubs in this section, maybe it's not surprising the margins have been fine between them. And on the last stages, we know it. Wouldn't it be fitting if we had a kind of sensational? นี่ครับกลุ่มเนี้ยซิตี้ก็ที่1นะถ้าชนะวันนี้ก็ชนะ6นัดรวดสุดยอดครับก็จะมี18แต้มเลยนะส่วนที่2เป็นไลซิกนะครับที่3เป็นยังบอยแน่นอน 100% ที่4เป็นซาวดานะครับยังไงก็ตามไม่ทันก็ถือว่าสู้ด้วยสปิริตทีมครับเหมือนที่พี่กันที่มาบอกว่าสู้กันด้วยสปิริตทีมของแท้นะสำหรับซาวดาเนี่ย ประทับใจครับวันนี้เล่นได้ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะครับแล้วก็กลุ่มนี้ครับกลุ่ม F ในที่วันนี้เราจะโฟกัสเป็นที่กลุ่ม F นะดอร์ทมุนด์นี่การันตีการเข้ารอบแบบ 100% แล้วนะครับเพื่อนๆดอร์ทมุนด์แต่ที่สำคัญคือปารีสเจอกับดอร์ทมุนด์ใช่ไหมครับถ้าสมมุติว่าดอร์ทมุนด์ชนะปารีสแล้วนิวคาสเซิลหรือเอซีมิลานมีทีมใดทีมหนึ่งชนะปารีสตกรอบนะเพื่อนๆงานเข้าเลยนะหรือดิเก้โดนปลดแน่ถ้าปารีสตกรอบอะที่สำคัญคือก็เดี๋ยวผมจะโฟกัสไปที่คู่นิวคาสเซิลกับมิลานนะครับพี่ๆก็เอาจะช่วยทีมจากอังกฤษนะครับเพราะเราเป็นนี่จากอังกฤษอยู่แล้วเราเป็นช่องอังกฤษอยู่แล้ว as group winners, which is a great situation to be in. Bear in mind that 98th minute penalty against Newcastle on match day 5 has basically kept them alive. They want to take advantage of that tonight. That is an advantage. They know exactly what they want to do. สักแป๊บนะครับเพื่อนๆช่วงพักครึ่งไม่มีอะไรมาก as well. A draw would secure top spot for them, and home win would leave Paris very, very vulnerable to being overtaken by Newcastle. ตอนนี้นักข่าวก็พากอยู่ที่เจนเซมพาร์คmust win, which tells me that they should both be attacking. Yes, I mean it feels like that. เดี๋ยวชื่อผู้เล่นตัวจริงออกแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกพี่ๆนะครับตอนนี้ชื่อก็ยังไม่ออก has been wonderful all the way through, and tonight will be perhaps the best of the lot. ตอนนี้ใครเป็นดาวซันโววันนี้โมราต้าหอยลุนฮาแลนด์ยิงคนละ5ประตูแอสซิสต์นี่เป็นบูโกโยซาก้า4แอสซิสต์มีโซโล่ประตูก็จูเบลิงแฮม7แฮร์รี่เคน7บูโกโยซาก้า7ว้าวสุดยอดเลย So I thought maybe it might be sensible, maybe it will be impossible in the atmosphere, but maybe it might be Eddie Howe's intention for his team to go slightly easier, to conserve some of the energy they've spent in a tough fixture schedule with very limited outfield players at his disposal, to save some of that energy for the last half an hour in case they were to burn out too quickly. Of course, it's not going to go like that. They're going to go from it right from the very word go, I'm sure. But both teams have got significant absentees. They have. For Newcastle, I'd point to the goalkeeper Nick Pope, who's been excellent during the course of this group stage. Sven Botman รอสักแป๊บนะครับเพื่อนๆก็อันนี้คือรายชื่อของผู้เล่นซิตี้นะนี่คือรายชื่อของผู้เล่นซิตี้ก็ประมาณนี้แหละซิตี้เอาเด็กลงเยอะครับเพื่อนๆแต่ตัวสำรองก็ยังมีครบนะครับเนี่ยอย่างฟิลโฟเดนเบรนาโดอัลวาเรสเนี่ยโรดี้บาดิโอไคลวอลเกอร์อาร์เก้หลุยส์ดิอาสเนี่ยครับครบยังมีครบครับไม่ต้องซีเรียสถ้ามีปัญหาอะไรนี่พร้อมเปลี่ยนลงได้ตลอดอยู่แล้วแต่ผมว่าเป๊ปผมว่าเป๊ปพักน่าจะพักอยู่แล้วล่ะไม่น่าจะเอาตัวแบบท็อปลงหรอกเอาตัวเด็กๆลงไปสร้างกล้ามเนื้อซะดีฝ่านะดีกว่าเอาตัวใหญ่ไปนี่เพราะ
สัปดาห์หน้าของซิตี้ก็ต้องศึกหนักเหมือนกันนะไปชิงแชมป์สโมสรโลกแมตช์ต่อไปเนี่ยหลังจากเจอคริสตัลพาเลซครับแล้วก็จะไปชิงแชมป์สโมสรโลกquestion marks over Sabitzer. He missed the game at the weekend. Such an important player. And also at right back, Marius Wolf was having a fitness test as well. I'm looking forward to seeing a couple of terrific youngsters as well. Bino Gittins, who follows in the footsteps of Jadon Sancho and Bellingham. And also, I'm looking forward to seeing Warren Zaire-Emery if he plays the 17. อีกคู่หนึ่งไลซิกก็เสมอนะครับเพื่อนๆไลซิกยังเสมออยู่0-0เหมือนไลซิกยิงเข้าไปแล้วนะครับแต่โชคร้ายโดนลิฟประตูคืนมันล้ำหน้าwith Borussia Dortmund and Stuart, you can start us with this one. I think Dortmund. This is a bit of a cop out, but I'm going for a draw, which secures top spot for Dortmund, and then Paris. We're not so sure. Yeah, might be enough. Okay, what do you think, Richard? Well, I mean, do you know what? Newcastle against Milan. Even if Paris were to win, the Europa League knockout phase is a. รอสักแป๊บนะครับเพื่อนๆพี่ๆรอกันสักแป๊บนึงก็เข้าห้องน้ำห้องท่าหาอะไรกินกันไปก่อนนะแก้ง่วงดูคู่ซิตี้ก็จะง่วงหน่อยนะผมยังง่วงเลยขนาดมาเชียร์บอลมาคุยกับพี่ๆยังรู้สึกว่าง่วงเลยคู่ซิตี้อยากดูคู่ดึกแล้วตอนตี 3เนี่ยพูดตามตรงเลยAnd Richard Connolly on main commentary for Newcastle versus AC Milan. A reminder that Newcastle will go through if they win, and Paris Saint-Germain don't. Milan will go through. ก็เพื่อนๆพี่ครับมีอะไรมาคุยกันได้นะพิมพ์แชทมาคุยกับผมหน่อยผมเหงาคุยกับผมหน่อยพี่170กว่าคนเนี่ยพิมพ์แชทมาคุยกันหน่อยเหงาอ่ะไม่คุยกันเลยอ่ะเงียบเลยอ่ะไม่มีใครคุยกับผมเลยอ่ะอย่างเงียบกันสิครับ Let's very quickly look at Group E where everything is nearly done. It is, yeah, although of course an opportunity for Shakhtar if they were to win at Porto to overtake them and then potentially secure a pretty heroic spot in the round of 16. I think that is the other big game tonight, right? And of course Antwerp against Barcelona in that section where เงียบเลยคนดู100 กว่าคนแต่ไม่มีใครคุยกับกูสักคนเลยแปลกเว้ยมันเป็นยังไงกันวะพี่เปิดหน้าจอคอมทิ้งไว้ใช่ไหมเนี่ยเปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้เปิดคอมทิ้งไว้เนี่ยthe reigning Belgium champions. So Porto Shakhtar, I mean this is the situation both on 9 points and a winner progresses. Of course things get a little bit more มาแต่แป๊บนะผมไปหาขนมกินก่อน How do you see this one going? Based on what state are both teams in going into match day 6? Well, Shakhtar are flying, Rob. 3 wins from their last 4 group games in the section, and we've seen that Marino Pusic since coming in has really been able to galvanise them on big European evenings, and this is certainly that. Porto are used to this position. I think it's the 11th time that their fate's been decided on match day 6. But I just wonder whether there might be a twist in this section. And we heard from Taras Stepanenko earlier on in the show, didn't we, about what it means every time Shakhtar step onto a football pitch, and they have something extra, I guess, behind them. And if they were to win and qualify for the round of 16, I think we would be talking about perhaps the story of this Champions League. ขำพี่โดนัทขำก็จริงอะเหงาอะพี่ไม่มีใครคุยกับผมเลยอะไม่ใครเม้นมาคุยกันเลยเหงาอะเนี่ยนั่งโม้อยู่คนเดียวตั้งนานไม่มีใครคุยกับผมเลย Yeah, I mean, first and foremost, that they will be sitting happy on match day 6 that it's done, because we all know what's happened in the last couple of years. But yes, definitely, and I think there is always a pressure on Barcelona to win their section. Interesting for Mark van Bommel, of course, he won the competition with Barcelona under Frank Rijkaard in 2006. So I'm sure he will be hoping from an Antwerp perspective to get some points on the board, and then to build that confidence whenever they are back in European competition or back in the Champions League, if whenever that might be, they can then look back on a positive result against Barcelona tonight. That could be something important in future years. Okay, so that's Group H and Group E, where Celtic and Feyenoord meet tonight in Glasgow. They will finish 3rd and 4th. ทำงานอยู่ครับโอเคครับพี่ไม่รบกวนแล้วทำงานต่อไปครับพี่ It is, and it's a surprise actually. It's done and dusted, Rob. We thought this might be the section, along with
วะเอแคมมันหมดอายุแล้วอ่ะซื้อมันจากเซเว่นอ่ะแค่ตู้เย็นไว้เยี่ยท้องเสียวะเนี่ยเขาบอกว่าคนบริโภคก่อนวันที่13ก็วันนี้นี่หว่ากินได้แต่ไม่อร่อยเลยเพื่อนรสชาติไทยอ่ะพี่เอกชัยบอกทำงานอยู่ก็ทำงานต่อไปครับพี่ผมไม่กวนแล้วเดี๋ยวผมดูบุหรี่ก็แก้ง่วงไปก่อนนะเนี่ยกินช้างน้อยเนี่ยอร่อยไปแล้วช้างน้อยยำช้างน้อยสมัยเด็กของเกินเนี่ยเข้าได้นะโหผมกินทุกไลฟ์เลยเนี่ยยำช้างน้อยนะครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับใครเพิ่งเจอช่องผมครั้งแรกนะครับก็ช่องผมก็จะเป็นแนวนี้นะครับเหมือนเชียร์ฟุตบอลครับเพื่อนดูบอลกับเพื่อนนะครับพี่ดูบอลกับน้องแล้วก็น้องดูบอลกับพี่นะก็จะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆกันดูบอลด้วยกันถูกสนามผมก็เหมือนเป็นเพื่อนๆของพี่ๆนั่งดูบอลในบ้านด้วยกันก็อาจจะไม่ได้มาพากแบบจริงจังนะครับเพื่อนๆก็พูดตามตรงเลยย้ำอีกครั้งนะครับผมก็ไม่ได้มาพากแบบ100%อ่ะโม้มั่งด่ามั่งบ่นมั่งอะไรมั่งนะครับก็ไม่ว่ากันนะเพื่อนๆก็จะเป็นแนวนี้แหละครับผมเชียร์ฟุตบอลก็เราก็เป็นคนที่ชอบฟุตบอลเหมือนกันนะครับเราก็เชียร์บอลไปอย่างนั้นแหละเพื่อนใครชอบทีมไหนก็พิมพ์มาบอกกันได้ครับเพื่อนๆส่วนตัวผมเองเป็นแฟนไซนอนนะครับแต่วันนี้ใส่เสื้อแมนยูนะครับก็ใส่เสื้อแมนยูปลอบใจแฟนแมนยูนะครับวันนี้ตื่นมามีแต่ข่าวแมนยูเต็มไปหมดเลยอินฟูสายแมนยูก็บ่นกันยับเลยผมนั่งดูผมดิวก็ไปนั่งดูพวกยูทูบเบอร์สายแมนยูอ่ะเขาก็ค่อนข้างที่จะบ่นกันยับเหมือนกันแต่ก็ทำไงได้ครับเพื่อนแพ้ไพ่ตัวเองนะเจอโฟร์ไพในเกมก็นำเจอกาลาก็นำแต่โดนตีเสมอทำไงได้ครับแพ้ไพ่ตัวเองมาทั้งสองทีมลงสู่สนามแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆทั้งสองทีมลงสู่สนามแล้วอย่าลืมนะครับเพื่อนๆใครสนใจจะสมัครสมาชิกนะครับสนับสนุนรายเดือนได้ก็ที่ลิงก์นะครับก็สมัครเป็น membership ได้นะครับสนับสนุนแบบรายเดือนแล้วก็ใครจะสนับสนุนแบบชั่วครั้งครับก็โดเนทมาได้ที่QR Code ที่อยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับตรงไหนวะตรงนี้ตรงนี้QR Code นะครับที่อยู่ตรงนี้พิมพ์มาได้เลยซัพพอร์ตกันมาได้นะครับก็จะได้ช่วยค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ก็ช่วยต่างๆนะครับช่วยค่าใช้จ่ายนะครับขอบคุณมากๆแฮร์รี่มากินปลาพ่อทำไมลูกครับเริ่มแล้วครับครึ่งหลังมาแววครึ่งหลังอ่ะแต่ต้องดูนะครับก็ซิตี้นะครับเปลี่ยนตัว1 คนเลยนะเพื่อนก็กิลิตไม่ไหวอ่ะกิลิตโดนยำโดนลุมยับเลยครับเลยต้องเปลี่ยนเอาฟิลโฟเดนลงมาแทนแจ็คกิลิตนะต้องเปลี่ยนนะไม่งั้นแม่งโดนยำอยู่อย่างนั้นแหละสำหรับซิตี้อ่ะเอาครับปลายใหม่แล้วเอาแฮมิลตันวันนี้มาอยู่ทางซ้ายเว้ยครึ่งหลังมาอยู่ทางซ้ายโอ้โหโฟเดนจะยิงไม่ได้false nines at the moment. Here's Hamilton on the left-hand side, up to the corner of the penalty area, trying to run around the defender who is Nasser Diga, who manages to get a challenging one back by Phillips. Now Kovacic on towards Nunes. This is Bob on the right-hand side. Nunes takes over. Nunes checks back out onto his right foot, looks about a potential cross, no one there for it, so comes to the edge of the penalty area. Lewis will take over. โอ้โหแฮมิลตันบอลยังได้อยู่โควาสิตจอมไปที่โควาสิต
โฟเดนออสการ์บ๊อบนูเนสโอ้โหหลอกสวยนูเนสคืนออสการ์บ๊อบลุยส์แม่งหัวปูกันเยอะชิบหายเลยไอเด็กๆดาวรุ่งของซิตี้เนี่ยแม่งก็งงๆนะพูดตามตรงเลยสับสนเหมือนกันว่าใครแม่งออสการ์บ๊อบลูอิสหรือแฮมิลตันวะหัวเขาฟูเหมือนกันหมดเลยไงพอดูแบบมุมกล้องระยะไกลอ่ะบอลยังเข้าทางแฮมิลตันพาล่าขึ้นไปแล้วยิงเรียบร้อยโอ้โหเยอะเกือบได้ลูกที่2แฮมิลตันโอ้โหจะแจ้งเกิดไปไหนเนี่ยครับเพื่อนหักขวานะแล้วเนี่ยมีเปิดแล้วอ่ะโอ้โหเยอะนิดเดียวบอลมันไม่โค้งนะWell, they have the ball with Rico Lewis now. He plays the ball ahead to Oscar Bob. Now he's got Foden in the middle, Lewis and Hamilton and Nunes inside the penalty area as well. The ball is for Nunes with the overhead kick, but he doesn't make decent contact, and the ball will run harmlessly out behind. And when Nunes went down there, he stayed down. Now potentially a defender might have just collided with him, but he's landed awkwardly on his shoulder as well. Now this could be a massive Oscar Bob for Manchester City. ไอ้บ๊อบเอาไงบ๊อบโอ้โหหลอกสวยบ๊อบเปิดเข้าไปโอ้โหนูเนสแม่จะจักรยานอากาศไปเลยครับโอ้โหงานนี้แล้วเจ็บเลยอ่ะเล่นท่ายากแล้วเจ็บเลยครับงานเข้าเลยcrashes into him. Pep Guardiola is currently watching a replay himself as we speak as well. So while we see this now 49มันเล่นยากไปหน่อยเพื่อนแล้วมันเหมือนเจ็บไหล่เลยนะไหล่ลงอ่ะห้าวไปหน่อย Things are starting to happen in the other game. ห้าวไปหน่อยอีกคู่หนึ่งครับไลซิกนำยังบอยแล้วนะครับเพื่อน1-0 อุ้ยเจ็บ There is a little bit of concern because Manchester City have already taken Jack Grealish off. He got a couple of bangs in the first half, and now there's an injury for Matheus Nunes. Hello, Rob. Hi, John. There's been a goal in Germany. บอกว่าทีหลังอย่าห้าวนะไอ้หนุ่มนูเนสไอ้หาไปจักรยานอากาศแล้วลงท่าไม่สวยเจ็บเลยไหล่น่าจะเจ็บไม่เยอะหรอกครับนี่ครับกองจับมาที่กวาดิโอด้วยฟิลโฟเดนวินูเนสนะครับน่าจะเจ็บหนักมันเนี่ยไม่ไหวหรออุ้ยเนี่ยมันจะต้องใช้เปย์เลยหรอขอแก้ข่าวเขาเพื่อนๆเหมือนจะเจ็บหนักนะโอเคครับยังเดินได้น่าจะไม่มีอะไร Very different in terms of his build to the likes of Erling Haaland, but yeah, he's so highly rated and then expected to be a superstar. Here come Cervena Zvezda with Bukhari trying to run away from John Stones. นับลุยใหม่ซาวาดาOrtega to keep the ball out. It's a brilliant stop to keep off NDI. Just stuck out a left wrist and kept the ball out. เปิดขึ้นมาเอาเว้ยเอาใจช่วยครับซาวาดาตีเสมอให้ได้เอาละมาแล้วล็อกหลบไปโอ้โหสวยเอายังไงเปิดเข้าไปยิงไอ้เหี้ยเซฟเฉยโอเตก้าเฮ้ยเซฟได้ไงวะโอ้โหซูเปอร์เซฟเลยครับโอเตก้าเอาครับลุยใหม่ซาวาดายิงเซฟอีกแล้วโอ้โหโอ้เตก้าโอ้ต้องตบมือเลยลูกแรกยากมากๆนะลูก2ยังเซฟได้อีกWow, what a couple of saves. Yeah, it's now 1-1 in Germany. Young boys have levelled almost immediately. Ball through. It was latched onto by Jean-Pierre and Sam. He just kept running for the penalty area. And rather than shooting for goal, he squared it to Ibrahim Akoli with his first goal. It was a lovely finish. Low on the penalty spot. 1-1 in Germany. Oscar Bob plays the ball back towards. จังหวะแรกเนี่ยเซฟได้ไงอ่ะเซฟด้วยมือซ้ายอ่ะ
เนี่ยโอ้โหไปยื่นแขนซ้ายไปขวางพอดีเลยโอ้โหแล้วเซฟตรงแบบหัวไหล่อ่ะเนี่ยแล้วลูก2เนี่ยว่ะอ้าวมันมาอีกแล้วครับกล้องตัดมาที่ซิตี้ครับบุกคืนแล้วออสการ์บ๊อบโอวาติดไม่ได้ครับอย่าประมาทนะครับซิตี้อ้าวเฮ้ยโดนเหลืองเลยครับตู้เขาครับลิเวอร์พูลแฟมิลี่ใช่ลิเวอร์พูลให้เราพรุ่งนี้นะพี่พรุ่งนี้เที่ยงคืน45เดี๋ยวมีลิเวอร์พูลนะครับเดี๋ยวเรามีไลฟ์ลิเวอร์พูลแต่ลิเวอร์พูลก็รอเลยครับพรุ่งนี้ผู้ลิเวอร์พูลก็ใครโดนเหลืองวะเป็นเขาวิฟิลิปนะครับโดนเหลืองเอาเพื่อนครึ่งหลังซาวาด้ามันมีโอกาส2จังหวะติดนะแต่ได้ซุปเปอร์เซฟของออเตก้าถ้าไม่ได้ออเตก้านะมีเหวอมั้งอ่ะมีตีเสมอมีแย่มั้งอ่ะทีนี้ลูกฮึดของซาวาด้ามาเต็มเลยเนี่ยลูกนี้แค่นี้ก็ลูกฮึดมาเต็มแล้วThe one for the cameras as it was, but the first one he sticks his left hand out. The second one he had to fully extend and dive full length and tip the ball away. Two outstanding stops from Stefan Ortega in the Manchester City goal. In all fairness, John, I mean, even in the first one, he moves his left hand a little bit in order to save that. So yeah, the reflexes. เนี่ยภาพจับไปอีกแล้วเซฟเฉยแล้วก็ยิงไกลนี่ก็ยากนะon the edge of his penalty area and slows things down, and Manchester City will probably want to slow the game down a little. He got a little fast and furious for them there, and the goalkeeper called upon for the first time today and responded with 2 outstanding saves. But here comes Mihailovic now, moving the ball on towards Hwang. He won't quite manage to find the ball to Olayinka. Calvin Phillips stepping in with the challenge. He's got that yellow card for that challenger a moment or two ago. And with 9 minutes gone in the second half, it's still 1-0 here. Yeah, there's been another goal. The two teams have woken up in Germany. Leipzig have retaken the lead. They're 2-1 up on Young Boys, having only a few minutes ago got 1 up. 1-1. Forsberg's now scored. Kevin Campbell, the แต่ว่าด้ามันมาว่ะเพื่อนครึ่งหลังมันฮึดว่ามันเอาว่ะต้องพยายามต่อไปกองเชียร์ให้กำลังใจเต็มที่อยู่แล้วถือว่าเขาก็ได้กำไรแล้วว่ะเพื่อนที่ได้มาเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็คือกำไรแล้วอ่ะOh yeah, he's done that a few times in his career, hasn't he? That first time in the group stage though this season for Emil Forsberg. He's done it a few times down the years with his left foot, that rifle from the left side of the penalty area. Lovely left foot. It's a throw into Manchester City, just over halfway here, and we're approaching the 10-minute mark of the second half. 55 minutes of the game gone here. Manchester City are leading thanks to Michael Hamilton's goal in the first half. ไปครับอาคันจิพาล่าขึ้นไปแล้วอาคันจิไฮมิลตันโอ้โหจะถึงโดนเนสไม่ได้ว่ะ55 นาทีนะครับแมนซิตี้ยังนำอยู่เหมือนเดิมก็แต่ตอนนี้เป็นเกมของซิตี้บ้างล่ะครับที่ครองบอลพยายามจะบุกเข้าใส่ Yeah, team news starting to filter through for the later kickoffs tonight in the Champions League. Our main commentary is Newcastle versus AC Milan, and Richard Conley can tell us more. นี่ครับดูมาเพสสูงขึ้นนะซาวาด้าดูมาเพสกดดันซิตี้สูงขึ้นเลยโอ้โหฟาวชนได้ไหลฟาวอีกโอ้โหน่าเสียดายครับนี่ครับwill start in what he admitted will be one of the biggest games of his career. Dubravka is fit, starts in goal. Back to you, Rob. Yes, because Svennis Vesta were nearly in, John. Yes, there was a challenge by Victor Olayinka on the edge of the penalty area, but it's been penalised. So it's a free kick, and Manchester City have got a couple of players down now as well. ลุยใหม่ครับเพื่อนๆลุยใหม่ And then they've also got an injury on the far side of the field. โฟเดนเป็นไรวะ In a minute, Rob, because you can go back. เฮ้ย Give us the rest of it. We left the Milan fans hanging there. Sorry about that. That was the Newcastle side of things. As for Milan, it's almost exactly the same team that lost away to Atalanta at the weekend, except for one key change, and that is the return of Rafael Leao, the man who inspired them to the title win a couple of seasons ago. เกือบไปแล้วฟิลิป first time in a month, and he'll take the place of Samuel Chukwueze. เกือบไปแล้วเพื่อนเขาฟิลิปอ่ะ Big news for their massive game. Of course, both teams
looking for a win that would give them a chance of qualifying. นี่ครับเปลี่ยนตัวแล้วครับสวัสดี Tonight, Leipzig, by the way, 59 minutes played there, 2-1 up now on Young Boys after a flurry of goals. Mohamed Simako, after a notable error in the lead up to the goal for 1-1, has been withdrawn for the cap Germany player Lucas Klostermann. Leipzig 2, Young Boys 1 there. We've had a triple change here, which I'll tell you about in a moment. Manchester City have the ball with Calvin Phillips. He plays it out to the left-hand side. It's Hamilton now on the corner of the penalty. Wants to go around Giga. He's held up well by Giga and Nedeljkovic. And now it's Mateo Kovacic, who goes back towards halfway and is able to get Manchester City moving again. And they're moving again with Kovacic. Again, Hamilton. บอลยังเข้าทางไว้เขาฟิลิปไปแฮมิลตันพาร่าขึ้นไปแล้วหลบไป1หลบไป2ไม่ได้ครับต้องคืนอยู่ที่โควาสิตหมุนครับหมุนหาทางโควาสิตคืนเลยครับคืนจอห์นโซนเอาไงจอห์นโซนแทงขึ้นไปข้างหน้าโอเดนเล่นกับโควาสิตไปแล้วครับยังได้อยู่โควาสิต1ครั้งโควาสิตเอายังไงเอาวินฟิลิปไปไม่ได้ต้องคืนนะคันจี้ ไม่ได้รีบก็บอกแล้วไม่ได้รีบอะแฮมิลตันสวยครับลุยส์โอ้โหลุยส์ไปลื่นอีกไอ้ห่าหลังเข้าเขามาไวแล้วหมดขึ้นหน้าก่อน 3 years ago, his second spell at the club, and of course Vladimir Lucic as well, the very talented ไปแล้ว who had a few lone spells away as he found his feet, but now บูการีไอ้ห่าเลี้ยงไปไหนของมึงวะเลี้ยงบอลหลุดตีนไปได้เอาไปโฟเดนออกซ้ายไปแล้วครับแฮมิลตันand Rico Lewis has it. Lewis moves the ball to the right hand side and Oscar Bob will take over. Nunes right by him takes over now, a little 5-meter pass, and the two exchanging the ball with each other. Ball goes back towards halfway. Stones actually miscontrolled it, but able to sort his feet out and find Mateus Nunes again, and then there was a foul on him, a little bit of a Lucic just getting into rhythm of the game นี่พยายามซิตี้ก็พยายามจะเจาะเหมือนกันนะพยายามจะเอาประตูที่2ได้เพื่อความสบายใจจะได้แบบเล่นง่ายขึ้นกว่านี้หน่อยลูกเดียวมันก็โป่งเดียวโดนซาวาด้าตีเสมอก็จบcome in. Wolf is fit to play at right back. Sula starts as well for Paris. 17-year-old Zaya Emery starts. Kola Moani leads the line, and Mbappe and Barcola provide the width and the threat. Thank you, Stuart. Team news as we get it tonight on Matchday Live for these 6 late kickoffs. Well, here come Manchester City again, driving through midfield. It's a glorious little touch to move the ball on, and Kovacic is up towards the edge of the penalty area, has a shot right-footed, did have options left and right, but decided to go for goal. It was a very good block once again by Alexander Dragovic getting across. Nunes on the corner of the penalty area. Now Foden. Again, Manchester City slowing the game down, happy in possession, waiting for the opportunity to break the lines and move towards goal. This is เอายังไงยิงไอ้โตโต้กูว่าแล้วไอ้ห่าโอ้โหเสียของแล้วเพื่อน They're moving down the right-hand side into a very congested area of the field here, Manchester City, and their change colours tonight are the very dark navy shirts with the shocks of lines and flashes of colour all over it. Now they speed things up to move forward with Gomez. His attempted ball inside was looking for Phil Foden, but cannons off the defender and will run out off Nedeljkovic for a throw-in to Manchester City. ไปครับลุยต่อ I have seen in plenty of actions Calvin Phillips going in the box just to be the target of the crosses, which is something that I wouldn't expect from a holding midfielder in Manchester City. Calvin Phillips has that liberty to do that. Good game by the way. ดูดิเพื่อนๆไม่ได้ประตูที่2ว่ะ I think he has never been so active in a Manchester City game, and today he is definitely proving why Manchester City decided to cash a lot of money for him. Well, here is Oscar Bob. He's got Rico Lewis running ahead of him. He's going to come inside and use that as a decoy. And Bob goes on his own and goes for goal and scores. It's a stunning individual goal. It's a wonderful moment again. It's the
sight of Manchester City's young guns. First Hamilton, now ครั Oscar บเสียบอลแล้ว and two picture book goals from two outstanding youngsters. สวย It's Cervena Vesda ออส nil. การ์บ๊อบ ออสการ์บ๊อบ พาล่าขึ้นไป What a beautiful บ๊อบ goal by ยิง Oscar Bob. ไอ้เฮียเรียบร้อยเลย Close to โอ้โห the goal at all. I mean, สุดยอด ออสการ์บ๊อบ 30 meters to run, and he did it, and he went. โอ้โห พาล่าขึ้นมาเองแล้วก็ยิงสวยจัด He put the ball in the net. The ball โอ้โห เรียบร้อย ลูกนี้สวย basically caressed it. He didn't Oscar shoot, Bob. he just passed the ball to the net, and he scored this beautiful goal to Mhm. double up the lead for Manchester City. I think that I said before that this game is a great advertisement. เนี่ยพาล่าขึ้นมาเองอ่ะ Manchester City's academy, and Oscar Bob has scored this lovely goal that in reality is pretty much wrapping it up for Manchester City. With this goal, พาล่าขึ้นมาเองแล้วหัก Manchester City หัก becomes เข้าซ้ายนะ แล้วก็ยิงด้วยข้างถนัด with more ยิง goals โอ้โห scored เรียบร้อยเลย to date in this season. Well, Oscar Bob, who made his name scoring goals in the UEFA Youth League, has now scored in the UEFA Champions League for the first time, and it really was a wonderful individual goal. Slaloming run through a number of defenders, managed to get his own player out of the way as well before เรียบร้อย providing โรงเรียน a จีน very accomplished 2-0 left-foot แล้ว finish to roll it into the bottom corner, and that will probably just about end Cervena Zvezda's brave resistance tonight, because you could see them getting back from one. I think it'll be very difficult to get back from two. Yeah, and I think that there was nothing Glazer, the goalkeeper of Cervena Zvezda, could do really, because he was so poised and so well angled that shot that there was very little that anybody could have done. But here's Huang moving the ball out towards Lucic on the left-hand side, and the 21-year-old trying to run away from Bob, who, well, Manchester City. เหลือประมาณไม่กี่นาทีนะเพื่อน Bob 26 นาทีก่อนทดเวลา little more experience, of course. That ball is given away by Bob, though, and it's gone straight to Bukhari, who wants to run away from Rico Lewis, who made the challenge. Now Lucic turns away from Lewis, crossing, but it's away by กลายชื่อผู้เล่นตัวจริงของนิโคลเซิลออกอย่างวะ who was just 4-5 meters out from his ออก goal แล้วเว้ย line, managing to clear the ball away, and John Stones will help it away a little further downfield. เอาให้มาแล้วเว้ยมาแล้วมาแล้ว Now helping the ball on towards Mihailovic. Comes เอ้า to the left ได้ hand ยัง side. ได้อยู่ซาวาด้า Vladimir Lucic on the left โอ้ hand โห side, but rather telegraphed his attempted ball to Alexander Katai. And he's been มันเพื่อนๆเอซิมิลานกับนิวคาสเซิลน่ะโอ้โหอะไรชื่อ kick to Manchester City. แม่งสนุกแน่เลยว่ะ 18 minutes here. Manchester อ่า City เพื่อน just ๆนี่ฮะระหว่างรอ ปล่อยกันไปก่อนปล่อยเขาเล่นกันไปก่อนนะเพื่อนก็นิวคาสเซิลนะครับมาในแผน 4-3-3 นะประตูเป็นดูมับก้าคู่เซนเตอร์เป็นลัสเซลกับฟาบินแชร์ทั้งขวาทิปเปียนะทางซ้ายลิฟาเมนโตเหมือนเดิมกองกลาง3 คนนะครับเจ้าหนูไมลี่ก็ยังได้ลงนะบูโน่คิมเบอร์ไลท์โจวินตันตัวลุกนะครับมิเกลอาร์เมลอนคาร์ลวิลสันแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนส่วนในซิมิลานนะครับเป็นประตูเป็นแม็กมิเกลนะมิเกลมาแยกเหรอมาแยกเหรออ่านจะผิดขออภัยนะครับมิเกลมาแยกก็ทางซ้ายเป็นฟอร์เรสซี่นะครับกองกลาง2 คนก็มีโทมูริแฮนเดสทางขวาเป็นในคาร่าบิเลียนะแล้วก็อ่านว่าคาแรมเลียผมอ่านผิดขอให้ด้วยนะเพื่อนผมอ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่ลอตเตอร์ชีตเนี่ยแต่ตัวลุกก็ชอบนะชอบปูลิสิตเชลูแล้วก็ไอ้ลาเฟลเลอาเนี่ยโอ้ยตัวเนี้ยผมว่าไม่มันแน่คู่เนี้ยจริงๆเพื่อนๆอ่านผิดขออภัยครับเพื่อนผมก็ไม่รู้จักเท่าไหร่เลยวันนี้เป้ได้ลงไหมวูมเป้ก็ลงด้วยสมมติว่ามีคนลงรอบที่ยุทธนาไม่ได้ลงครับมันจะไปล้างตนรอบรองครับพี่มันจะไปล้างใบแดงรอบรองชนะเลิศครับถ้านัดนี้มีคนโดนใบแดงก็นัดหน้าไม่ได้ลงจะโดนแบนเหมือนกันครับมันจะไปล้างตรง
Well, Rodic has been playing many games this season, in fact, so it's no surprise that at the end he ends up being a little bit. มันจะไปล้างประมาณรอบรองอ่ะเพื่อน I really like the game of Ortega. I would like to single out Ortega a little bit here too because his distribution has been phenomenal, and he has never compromised his players when he passed the ball to Calvin Phillips or Kovacic or whoever was next to him, ready to start the build-up. And you know the German เนี่ย goalkeeper ครับ has been ไปในรอบน็อกเอาท์นะครับใบเหลืองสะสมแล้วก็โทษแบนจาก his game is quite remarkable. การที่ได้รับใบเหลืองครบยังคงต่อเนื่องจากรอบแบ่งกลุ่มนะฮะโดยทั้งหมดจะโดนโละเมื่อถึงรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับจริงด้วยครับใบเหลืองใบแดงจะโดนเลาะจะโดนโละก็ต่อเมื่อถึงรอบ4ทีมสุดท้ายประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็ไม่รู้ผมก็หาข้อมูลให้พวกพี่ๆ Some team news from another one of the later kickoffs. Atletico take on Lazio. Both teams already through in Group E. But who will win the group? That's the question. Atletico make one surprising change in attack. As Alvaro Morata does not start in the Champions League for the first time in this group stage. Angel Correa comes into the starting 11. Axel Witsel, who's been playing at centre-back, actually moves into midfield today with Koke moving to the bench. ขอบคุณครับ For Lazio, Ciro Immobile came ใช่ off the ครับ bench นั and กลง proved to ทุน be ยิ้มเลย decisive ยิ้มเลยครับ กินเต็มครับนักลงทุนนี่เขาบอกว่ากินเต็มอ่ะพี่โดนัทบอกใช่ครับถ้าสะสมเหลืองครบก็โดนครับจะไปล้างนู่นรอบรองครับครับถามได้ครับเพื่อนๆดีเลยครับมีเรื่องคุยอะคุยคนเดียวมาตั้งนานเหงาอ่ะไม่มีใครคุยกับผมอ่ะงอนนะเนี่ยไม่มีใครคุยกับผมเลยยิงโอ้โหนะครับไลซิกนะครับนำยังบอย2-1นะก็ไลซิกนี่ขึ้นนำจากฟอยเบิร์กนะครับ He's having the season of his life. It's a bit surprising that he's on the bench, especially after the super goal he scored against Almeria the other day, just dribbling past the goalkeeper. วันนี้มีบอลหญิงด้วยเนี่ยอาร์เซนอลวูแมนเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์วูแมนหรือก็ลิเวอร์พูลเจอเอเวอร์ตันด้วยโอ้โหผู้หญิงนี่ก็เดือดเหมือนกันนะก็คู่ต่อไปนะครับเราจะเป็นนิวคาสเซิลกับเอซีนะครับเราก็จะไม่ลงไลฟ์แล้วครับเพื่อนๆเราก็จะเนี่ยแหละจะดูยาวๆกันไปเลย That sort of player, they love him, don't they? He's been always there. If you check some pictures of Atletico, black and white in the early แต่ว่าด้าก็เริ่มหมดมุกแล้วเพื่อนโดน 2-0 มันยากแล้วไง ก็ต้องเล่นเพื่อความเรียกความมั่นใจอย่างเดียวคือแบบว่าต้องยิงให้ได้อะจะเอาใจแฟนบอลหน่อยพูดตะกุกตะขักก็ต้องเอาใจแฟนบอลหน่อยเว้ยซาวาด้าโอ้โหกระแทกล้มไปเลยทีเนี้ยอาคันจี้นี่อ่ะดูเนสเสียบอลไปแล้วไปเว้ยเอาแล้วไปแล้วจะสวนแล้วซาวาด้าไปนักลงทุนเขาบอกว่าอย่ายิงนะไอ้เหี้ยชนเสาโอ้โหเกือบไปแล้วใหม่นักลงทุนกูมีไอ้นี่เลยมีเครียดเลยโอ้ยเอ้ยชนเสาเกือบไปแล้วครับเพื่อนเกือบ 2-1 แล้วนี่ครับนักเล่นหุ้นทั้งหลายเกือบแล้วใจหายแวบเลยนักเล่นหุ้นบอกกำลังจะกินสบายๆนะครับเกือบแล้วดูเดี๋ยวเต้บอกขออีกลูกปะพวกนักเล่นหุ้นจะได้สบายใจปะซิตี้จัดให้นักเล่นหุ้นหน่อยโถนักเล่นหุ้นจะได้มีค่าขนมครับออไทก้า
ยังไงมึงอะยังไงสวยงามไปแล้วซิตี้เฮ้ยเสียบอลอีกแล้วนี่มีนักเตะเกาหลีใต้ด้วยนะเพื่อนของไอซาวาด้าเนี่ยใช้ได้นักเกาหลีใต้นี่ก็อยู่ทุกที่เหมือนกันนะอยู่ในเซอร์เบียยังมีเลยเนาะเขาเป็นประเทศที่เขาส่งออกนักเตะแบบทั่วโลกจริงๆแล้วไม่น่าเชื่อไปครับลุยใหม่โควสิตมินตันนี่ครึ่งหลังนี่มันเล่นเป็นฝั่งซ้ายเต็มตัวเนี่ยเพื่อนครึ่งแรกเล่นฝั่งขวามาครึ่งหลังมาเล่นฝั่งซ้ายให้ออสการ์บ๊อบไปเล่นทางขวาแทนไปลุยถ้าใครดูแล้วง่วงแล้วไม่ต้องแปลกนะเพื่อนคือมันก็ง่วงจริงอะผมยังง่วงเลยถ้าดูแล้วง่วงก็ไม่ต้องตกใจนะมันง่วงมันน่าง่วงนี่ครับเหมือนจะเปลี่ยนตัวอีกแล้วครับเพื่อนๆของนักเตะของซิตี้นะเป็นซูโซโฮเหรออ่านว่าซูโซโฮลูอิสเฮ้ยเสียบอลไปแล้วเอาแล้วมันแย่งบอลได้แล้วครับซาวาด้าจะได้ไหมไม่ได้โอ้โถเสียของหมดเลยอะไรวะโอ้โถไปจ่ายบอลไม่ละเอียดกันครับเนี่ยภาพตัดมาที่ลูกยิงของออสการ์บ๊อบนี่คือสวยสดงดงามจริงๆ15 ทีสุดท้ายนะครับในคู่นี้ซิตี้เรา15 ทีเว้ยไปลุยต่อเฮ้ยโอ้โหแต่กล้าหลอกอย่างนี้เลยเหรอครับไม่นะครับต้องดูซิตี้แก้เกมว่าจะแก้ยังไงโดนเพขนาดนี้แก้ได้ไหมคุณเดสยุงกัดนะครับเปลี่ยนตัวแล้วโควาสิตออกครับเพื่อนๆนี่ครับซูโซโฮนะครับลงแทนโควาสิตออกซูโซโฮลง เอาละเพื่อนๆซิตี้เปิดขึ้นไปเอาเสียบอลไปแล้วสวาดาตัดได้เอาบาคารี่ยิงเรียบร้อยเลยนักเตะเกาหลีใต้ด้วยครับยิงเข้าไปเลยครับยิงด้วยซ้ายเอาแล้วไงเพื่อนๆปีโดนัทนักลงทุน มีเหวอแล้วนักลงทุนกูโอ้โหตีครับตีไข่แตกครับนักเตะชาวเกาหลีใต้โอ้โหสวยลูกนี้ยิงดีด้วยนะยิงซ้ายสวยแล้ว
โอ้โหโอ้แล้วยิงดีด้วยโอเตก้าจะเซฟยังไงอ่ะเพื่อนอย่างเงี้ยโหยิงด้วยซ้ายโหบอลแม่งพุ่งเข้าไปเลยอ่ะเนี่ยวางฮินบอมนะครับชื่อโอ้โหเลยนะลูกฮึดล่ะเพื่อนๆคืออะไรอ่ะซาวด้าแม่งวิ่งใหญ่เลยว่ะเหมือนมีพลังแฝงมาแล้วนี่ครับรออย่างนี้อยู่แล้วกองเชียร์นี่จุดพุงจุดพูกันร้องลั่นทำเพลงกันเต็มสนามเลย นักลงทุนกูจะซวยแล้วไงนักลงทุนนี่ครับเปลี่ยนแล้วซาวด้าก็เปลี่ยนคนอีกแล้วเบอร์70นะครับเหมือนจะลงเบอร์70มันใครวะมียุงฮะเฮ้ยเอาละครับผู้เล่นเจ็บต้องพักก่อนโอ้เจ็บนะครับเปลี่ยนตัวออกแม่ไม่น่าเชื่อมันฮึดจริงว่ะเพื่อนคือสปิริตล้วนๆเลยคือผมจะบอกว่าซาวด้าคือสปิริตล้วนๆแบบสู้แบบอะมาสู้แบบใจขาดดิ้นน่ะคือว่าไม่ได้มาแบบรู้ว่าไม่ได้เข้ารอบแล้วก็ไม่ได้มาเล่นแบบเอื่อยเฉยเอามาแล้วโฟเดนยิงโอ้โหเย้ยโฟเดนยิงข้ามคานโอ้ยมีโอกาสจะนำห่าง3-1ครับซาวด้าโฟเดนยิงออกเองไปเฉยเลยอ่ะน่าเสียดายมากๆควรจะทำดีกว่านี้อ่ะมาอีกแล้วซาวด้าออกซ้ายโอ้โหสวยไปดูสิเอาไงโอ้อะไรของมึงวะไอ้ลูซิดโอ้โหล็อกไปล็อกมาเอ้ยพันแข้งพันขาเองโอ้โหดูดิเพื่อนแม่งพันแข้งพันขาไปเองอีกอะไรก็ไม่รู้ของมันเนี่ยโอ้โหล็อกเยอะจัดเอ้ยขาหมดแรงไงวะโอ้โหพาวินฟิลิปนี่คือแบบขนาดเล่นกับทีมอย่างซาวด้านี่คือเล่นไม่ได้เลยเพื่อนเล่นเล่นไม่ดีเลยเล่นห่วยมากไปแล้วครับเพื่อนออสการ์บ๊อบหลังเข้าอีฮาโดนแย่งไปเลยโอ้ไปครับเพื่อนๆรอสักแป๊บนะครับเพื่อนๆลืมนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับพี่เพื่อนก็สวัสดีนะครับพี่เพื่อนใครเข้ามาแล้วรบกวนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยตอนนี้ก็จะถึง2,200 2,300ซับสไครต์แล้วครับพี่ช่วยกันหน่อยอยากถึง3,000นะครับ3,000 4,000 5,000ไวๆนะครับพี่ช่วยกันดันหน่อยช่วยกันดันหน่อยช่องเล็กๆ10 นาทีสุดท้ายนะครับเพื่อนๆอีกคู่หนึ่งนิวคาสเซิลกับเอซิมิลานนะก็เดี๋ยวเรายาวๆเลยครับที่ดูอยู่ประมาณ300 กว่าคนนะครับก็ยาวๆเลยถ้าไม่ได้ไปไหนก็ดูบอลกันนิวคาสเซิลกับเอซิมิลานกันต่อเลย
อย่าลืมนะครับใครจะซัพพอร์ตช่องนะครับ QR Code นะครับโดเนทกันมาได้นะครับเพื่อนๆใครสะดวกแบบไหนก็โดเนทได้ทั้ง True Money Wallet แล้วก็เลขบัญชีนะพร้อมเพย์ที่วิ่งอยู่ด้านล่างนะครับก็โดเนทกันมาซัพพอร์ตมาครับเป็นท่อนำเลี้ยงของช่องของผมได้เลยนะครับเพื่อนๆช่วยกันแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของพวกเราด้วยนะครับ@uscore365นะครับที่1เรื่องกีฬานะครับแอดเลยนะมีของรางวัลแจกด้วยอย่างเช่น PlayStation 5นะครับฝากด้วยพี่แอดกันไปได้เลยนะในช่องแชทนะครับที่ผมปักหมุดไว้ขอบพระคุณมากๆครับฝากกดไลค์หน่อยเพื่อนๆคนดูอยู่300คนก็ขอสัก100ไลค์ได้ไหมครับเพื่อนๆขอสัก100ไลค์ตอนนี้มีคนกดไลค์แค่60กว่าคนเองครับขอสัก100ไลค์นะครับเพื่อนๆช่วยกดถูกใจให้หน่อยนะเปิดการมองเห็นหน่อยกดถูกใจเยอะเปิดการมองเห็นหน่อยนี่ครับแบรนาโดซิงวานะครับต้องลงแล้วแบรนาโดซิงวาจะลงแทนครับอ๋อลงแทนนูนเนสนะครับแบรนาโดต้องเอาแบรนาโดมาลากเลื้อยบ้างลากเลื้อยเอามาลากป่วนบ้างเหมือนกับซาวาด้านี่เอาใหญ่นะได้ทีแล้วเอาใหญ่ได้ทีเอาใหญ่เลยนี่ค่ะพี่โดนัทบอกสวยแล้วไม่สวยแล้วต้องรอลุ้นซิตี้จะยิงประตูที่3ได้หรือเปล่าเอาไปเอาแบรนาโดออกซ้ายแมนซิตี้ขออีกลูกใช่พี่อยากได้อีกลูกนึงเอาเฮ้ยจุดโทษเรียบร้อยครับเพื่อนๆจุดโทษเอาครับเพื่อนๆซิตี้ได้จุดโทษตบมือมาแล้วพี่โดนัทซิตี้ได้จุดโทษนะครับโอ้โหตบมือเลยตบมือเยี่ยมมาครับโอ้โหพี่เล่นหุ้นทั้งหลายจะได้ไม่ต้องมาซีเรียสนะครับโอ้โหฮ่าสวยได้สวยงามตามท้องเรื่องเฮ้ยเขาวินฟิลิปจะยิงว่ะอะไรของมึงวะมึงให้เขาวินฟิลิปยิงwith the opportunity to open his Manchester City account. We've already seen it from Hamilton and from Bob. เขาวินฟิลิปยิงจุดโทษ Calvin Phillips goes into the top corner with real calmness, real composure, and Manchester City have now finally put this game to bed. แม่งซีเรียสกว่าเดิมอีกให้คาวินฟิลิปยิงจุดโทษกูยังไงเดียวเพื่อนเข้าไม่เข้าคาวินฟิลิปยิงเรียบร้อยครับเพื่อน3-1เรียบร้อยครับ3-1แล้วครับซิตี้ขึ้นนำแล้วเหมือนสกอร์ในนัดแรกเลยเนี่ยในบ้านซิตี้นะซิตี้ก็ชนะ 3-1 เหมือนกัน and a very important milestone for Calvin Phillips as well, scoring his first goal of the season. Huge smile from Bernardo Silva and Phil Foden, who were first to it. เรียบร้อยครับเพื่อน3-1 in that Manchester City dark blue with the สวยงามครับตามท้องเรื่องเลยสบายแล้วนักลงทุนนะครับราคา1 บวกเฮ้ยมาแล้วพี่วัชรพลใช่ไหมครับสุดยอดอยู่แล้วซิตี้เราจะพากันกินเต็มThat's an emphatic start to the defense of the crown that they won, of course, last season. And there is one more record that they've got so far. They are the team in the Champions League who has scored more goals, the most prolific side. An average of 3 goals. นี่ครับจอห์นโซนออกครับอาเก้ลงมายืดเส้นยืดสายบ้างไงครับนักลงทุนกลับมาสบายใจอีก1 ครั้งนะครับเพื่อนๆนักลงทุนเรากลับมาสบายใจฝากด้วยครับเพื่อนๆนักลงทุนทั้งหลายนะครับฝากแอดไลน์ไปที่@uscore365นะครับช่วยสนับสนุนช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับบอกว่ามาจากช่องผมนะมาจากช่องไลฟ์สปอร์ตนะครับมี
when you ขอ have ง the แถบ power มาก you มาย have นะครับ the ฝาก players ด้วย that Manchester City have, you feel you can win any game, and that's what they're going to do again here. There was a moment when the home side did 3 substitutions and Manchester เขาจะ City ได้ started subbing players ฝาก as พี่ well. นะครับ And ช่วย that กัน was the แอดกัน moment ไป when เยอะ the จะได้ game นี่เลย became a little bit more chaotic. เขาจะได้ 5-10 minutes, จ้างผมตลอดทั้งปีเลยจะตลอดทั้งฤดูกาลเลยนะครับเพื่อน but now everything's under ขอบคุณมาก control ขอบคุณ again มาก for City. แล้วก็ฝากพี่ๆนะครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้หน่อยนะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ฝากกดถูกใจนะครับทั้งหมดนี่กดฟรีนะครับไม่เสียเงินก็ช่วยกันกดหน่อยนะเพื่อนๆช่วยเปิดการมองเห็นให้เพื่อนท่านอื่นหน่อยช่วยกันครับช่องผมก็เป็นช่องเล็กๆครับเพื่อนๆเพิ่งทำมาปีหนึ่งนะฤดูกาลที่แล้วแล้วก็มาฤดูกาลนี้เอาเฮ้ยมันมาอีกแล้วเรียบร้อยว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยโชคดีเฮ้ยไม่เข้าได้ไงวะไอ้เหี้ยไม่เข้าได้ไงอ่ะเพื่อนโล่งๆขนาดนี้เฮ้ยโอ้ยเกือบได้ 3-2 โอ้โหเกือบแล้วไงin this game so far tonight, and Crvena Zvezda, who trail by 3 goals to 1, have given a really good account of themselves in the second half. There is a potential penalty check taking place right now for a challenge inside the box. โชคดีไปครับซิตี้ไหมโดนอีกแล้วเกือบแล้วไงนึกว่าจะโดนประตู 3-2 โอ้โหโชคดีเยี่ยมเหลือประมาณ 3 นาทีนะครับก่อนทดเวลาน่าจะทดเวลาไม่ค่อยเยอะมากๆเท่าไหร่ทีมเพื่อนดูทรงแล้วเช็คจุดโทษแล้วมึงวะWell, there is the ball that's played forward from the Manchester City goal, but it's well won by Bukhari and Hwang for Mijatovic. Just a little bit big for Lucic. ครับไม่มีอะไรครับเพื่อนๆยาวๆต่อ Substitutes that Crvena Zvezda have brought on have added a dynamic to them, and they've had a real go at Manchester City in this second half, but ultimately they have been punished on a couple of occasions. The penalty to seal it, but I mean the first 2 goals Manchester City scored were of the very highest quality, scored by their 2 young players, Bob the Norwegian with the second, and Micah Hamilton, the local Mancunian, with the first. Wonderful goal by him. It's been an invigorating game for Manchester City's academy reputation, number 1. For players like Bob, for players like Hamilton, even for Calvin Phillips, who hadn't scored at Manchester City this season. So generally speaking, the game is quite positive, and the second half has been pretty decent. I mean, we have seen 3 goals already, and if the manager, Bakar, has any doubt about who to play the next weekend against Spartak Subotica, I think that Mijatovic is definitely defending his case, because since he came onto the pitch, his movement up front has been absolutely excellent. He hit the post already, and I think that he has been one of those players who has เฮ้ยหลุดแล้วโอ้โถจ่ายไม่ดี Well, here comes Crvena Zvezda again with Mijatovic. Now they've got ต้อง players ดูนะ making เพื่อนๆว่า out ทดเวลา This is Bukhari who's single-handedly going for goal, and once they get it, we're in the final 10 seconds of the 90 minutes. He wanted to go out with a bang, but he fires จริงเหรอ against the legs of the แมนยู defender. They do have a corner here. เข้ารอบไหมครับแมนยูตกรอบไปแล้วครับเมื่อวานครับที่เมสซี่ 5 minutes of time to addle. แมนยูตกรอบไปแล้วครับเมื่อวานเอามาแล้วซาวาดายิงโอ้โหติดบล็อก manages to find spaces on the left, and that's the way that Red Star has created many chances today. It's Hwang with the corner, and it's met beautifully, and it's 3-2, and still they refuse to lie down and give up. It's Alexander Katai, the substitute, who pops up, perhaps the smallest man in there, who scores from the middle of the penalty area. No chance for the goalkeeper this time, and Crvena Zvezda อ้าวเฮ้ยเรียบร้อยเลย 3-2 เฮ้ย accept defeat in this game. อะไรอ่ะ Zvezda 2, Manchester City 3. What a second half. This header was phenomenal, really. I think that it was Sergio Gomez, the one marking Katai, who has scored by the way 3 goals in his last 3 games. This one was a perfect header, very difficult to save for Ortega. He had pretty much no time to react. อะไรอ่ะ The game is alive again. เย้ย 3-2 Maybe Crvena's อันนี้ไม่รู้แล้วนะโหนักลงทุนกูจะมาซวยอะไรตอนนี้วะเนี่ย Yeah, it's been a free for all, hasn't it? They've had a right old goal. โอ้ยมงคนเดียวโล่งๆเข้าไปเลย Manchester City here, the
The holders Nathan Ake's got an injury and Sergio Gomez is down as well, ตัวชิบ which หาย is เลย delaying the restart of the game. But the referee has given the goal and is turning away any appeals. And Alexander Katai, the 32-year-old, the experienced player in his second spell at the club, returning to the club from LA Galaxy a couple of years ago, who's made a habit of scoring of late, has got himself another goal. สวยครับเพื่อน The other game in this group, John, by the way, we already knew that Leipzig were going to finish second and Young Boys would finish third. It's finished 2-1 to Leipzig. All 3 goals in this game coming in a 5-minute spell. Šeško put Leipzig ahead. Colli levelled for Young Boys. Forsberg the match winner. And then they brought on Openda and Werner as well, I bet, as well, didn't they, Leipzig? สวยเลยนักลงทุนกู They do, yeah, and they might well back themselves to do well in this competition. And there is a very important player missing, like Dani Olmo. Let's don't forget that at the beginning of the season he was phenomenal for them as well. Here's Bernardo Silva for Manchester City on the right-hand side. เฮ้ยมาอีกแล้ว To calm the game down a little bit. It's been อย่า chaotic. เหยียบให้จมดินสิครับเพื่อน It's been great fun, and we've been very, very lucky to watch it. And the Cervena Zvezda players have given a really good account of themselves against this much-changed Manchester City side, but a much-changed Manchester City side still full of star names. เพื่อนๆรอซิตี้ครับทดเวลา5 นาทีซิตี้ปล่อยจอยเหรอวะ โอ้โหเยอะเชียนอ่ะ 42 goals in 17 games, which is a really good average. And in the Champions League, บางทีก็น่าจะเซ็งอ่ะเพื่อนน่าจะเซ็งแทนซิตี้อ่ะ 1 goal per game, 7 in total for a น่า side จะ that เซ็งแทน is เพื่อนๆ gonna ที่ finish fourth on the ชาว group, เล่นหุ้น scoring ด้วย 7 goals is pretty good. I ซิ mean, ตี้ some ปล่อย teams จ in อย the อ่ะเพื่อน Champions ครึ่ง League หลัง has อ่ะ gone through or have progressed to the last 16, scoring even less goals than them. Well, here's Gomez. Hamilton looked offside there, and the flag does. เซ็งเลยเซ็งเลย And there was a good challenge on him anyway. เซ็งเลยครับพี่ๆ We are about a minute and a half away from the final whistle here, and Alvaro, we've been very lucky to watch this one because อุตส่าห์ขึ้นนำ 3-1 มาโดนตีเสมอ in a 3-2 อีก game where everything's done and dusted. You're going through the formalities of playing the last game. Làm na. You're not sure what the players are going to be like, but they've really gone for it and given us a treat, particularly in the second half. Oh yeah, personally I was very happy to get to know better a few players like Mijatovic, for example, or Bukari, who have been phenomenal today. Well, here's Bernardo Silva, who we know already. Hamilton, who we've learnt all about tonight. Foden and Bernardo Silva, and it's another good challenge, this time by Dragovic to get the ball away. And long downfield, looking for Mijatovic, who chases away, but Nathan Ake has a little bit to spare there, and then drops his shoulder and turns the other way as well. Classy. เอามาอีกแล้วครับเบรนาโดซิงวาเบรนาโดเอาสายลงไปแฮมิลตันเอายิงโอ้ไม่ได้เพื่อนๆต้องจุดโทษแล้วมั้งจังหวะเนี้ยโอ้มาแล้ว Alexander Katai moving down the left-hand side and โอ้ย crossing. จุดโทษแล้วมั้งจังหวะเนี้ย Lewis, who again has given another account of himself tonight for Manchester City, the young player who feels he's been around a long time now compared to the likes of Bob and Hamilton, who will take all the headlines from this game. เอามันมาอีกแล้วครับธรรมดาจะตีเสมอปะเนี่ย Goal for Calvin Phillips at this level as well. เปิดไปติด Turned by สวยจริงๆครับเพื่อน the ball back towards Sergio Gomez. Sissoko will head down to Hamilton, and he has the ball and plays it back towards Gomez, and he will go back to his goalkeeper. Referee's had a look at his watch. We've played beyond the 5 minutes of stoppage time that he allocated. The ball ends up all the way down the other end of the field, where Glazer will hit it over halfway. It's flicked on. น่าจะเรียบร้อยแล้วเพื่อนซิตี้น่าจะไม่ทันแล้วล่ะโอ้โหสวยจริงThat will just about be that. It's been a thrilling second half in Belgrade. It's been a really good game. And for the first time in the UEFA Champions League, Manchester City have won all their group games. What an emphatic start to the defence of the ground they won so dramatically last year. 6 from 6. น่าจะชนะแค่นี้แหละครับซิตี้ It was the young guns that did it tonight. First goal on debut for Hamilton and Oscar Bob with his first goal as well, putting them in the advantage, and then Calvin Phillips ชนะแค่ 3-2 ครับเพื่อน It finishes in Belgrade. Cervena Zvezda 2, Manchester City 3. Take UEFA Champions League Matchday Live with you, wherever you go.
With audio commentary, real-time stats, and much more. เหี้ยเรียบร้อย อะไรกันวะเหี้ยแม่งนำอยู่ดีอ่ะพี่เอ้ยโอ้เสียดายเลยนักลงทุนกูโอ้ผมเครียดแทนเลยนะพี่ที่มาโดนตีไข่แตก 3-2 ได้โอ้โหเซ็งเลยแม่งคนแม่งจะได้เงินอยู่แล้ว Yeah, really good, enjoyed it, really good game. I think what you'd say is obviously for Micah Hamilton. นะพี่เพื่อนเลยนะครับจบแล้วนะครับเพื่อนๆก็ซิตี้ก็การันตีนะครับการเข้ารอบเป็นOscar Bob, we've seen a little more of. He's played international football for Norway as well, but to get his first Champions League goal. กลุ่มนี้นะครับเพื่อนๆกลุ่มของซิตี้สำหรับค่ำคืนนี้นะซิตี้ก็เข้ารอบเป็นที่1นะครับแข่ง6นัดชนะ6นัดนะครับยิง18เสีย7ประตูได้เสียเท่ากับ11นะครับมี18คะแนนที่2นะครับเป็นอาเบไลซิกนะครับชนะ4แพ้2นะครับยิง13เสีย10ก็เท่ากับมี12คะแนนเข้ารอบเป็นที่2ของกลุ่มนะครับที่3นะครับเป็นยังบอยนะครับไปเล่นยูโรป้านะครับชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้4มี4คะแนนนะครับแล้วก็ที่4นะเป็นซาวาด้านะ6นัดยังไม่ชนะใครเลยเสมอ1แล้วก็แพ้5นะครับยิง7เสีย15มี1คะแนนเท่ากับตกรอบครับโอเคครับพี่นูไว้ที่ผมเล่น 0.5 โอเคดีใจด้วยครับดีใจครับดีใจด้วยโอ้โหก็ฝากไปเล่นของสปอนเซอร์ผมหน่อยนะพี่เพื่อนๆนะครับก็รบกวนหน่อยเขาจะได้จ้างผมทั้งปีนะครับเพื่อนๆเขาช่วงนี้เป็นสัญญาแบบสัญญาเดือนต่อเดือนนะได้จ้างเยอะๆนะครับจะได้มีกำลังใจมาไลฟ์ให้พวกพี่ๆได้ดูนะก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆซิตี้เนี่ยเข้ารอบเป็นที่1เลยแล้วเราจะมาดูคู่ไอ้นี่กันต่อนะครับดอร์ทมุนด์กับปารีสกันต่อเลยทั้งสองคู่ก็เนี่ยครับเพื่อนๆปารีสนี่เป็นประตูเป็นดอนารูม่านะมาในแผน 4-2-3-1 คู่เซนเตอร์เป็นมาคุนยอสกับสเตเนียนะครับทางซ้ายเฮเลนเดสนะครับทางขวาฮาคิมี่วิดฟิลด์2คนนะครับเป็นวิดินยากับเอมิลี่นะครับตัวลุกก็มีบาโครานะครับมีลีแล้วก็เอ็มบัปเป้หน้าเป้าเป็นโคโลมูนี่ส่วนดอร์ทมุนด์ก็วันนี้มาโครอยเกอร์ลงนะมีฮูมเมอร์ด้วยมีคุกด้วยก็ค่อนข้างที่จะตัวก็น่าจะสู้ได้เพื่อนมีอเดยามี่ด้วยของดอร์ทมุนด์เนี่ยตัวนี้ตัวปี๊ดเลยเนี่ยอเดยามี่เนี่ยจิบขายอะพี่คิมอะครับจิบขายแล้วเขาก็ขายจริงแล้วเพื่อนพี่ก็สวยไปนะเรามาดูคู่หลักของเรานะครับเพื่อนๆก็นิวคาสเซิลนะครับกับเอซิมิลานก็เดี๋ยวจะไลฟ์คู่นี้นะครับนิวคาสเซิลนะครับประตูเป็นดุมบับก้านะครับมาในแผน 4-3-3 คู่เซนเตอร์เป็นฟอร์มินแชร์กับลัสเซลนะครับทางขวาซิเปียทางซ้ายวิความเมนโต้นะครับกองกลางก็มีโจมินตันนะครับบูโน่คิมเบอร์ไลแล้วก็มีไมลี่ด้วยนี่ครับลูอิสไมลี่ตัวลุกก็มีกอร์ดอนนะครับลูซันเอเมรอนส่วนเอซิมิลานก็ตัวลุกนี่มาครบนะครับปูลิสิตชีลูเลอาวันนี้ล็อบเตอร์ชีตก็มาด้วยคู่เซนเตอร์นี่เป็นทันเดกับโทโมริผมว่ามันอ่ะคู่นี้จริงๆเพื่อนๆคือมันสนุกอยู่แล้วอ่ะก็เดี๋ยวเราต้องรอดูสักแป๊บนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนแบ็คกราวด์เปลี่ยนอะไรสักแป๊บนึงครับผมว่าแม่งสนุกอยู่แล้วผมว่าคู่นี้ไม่ต้องห่วงหรอกวันนี้เล่นในบ้านนี่ด้วยไงใช่ไหมในบ้านเซนต์เจมส์พาร์คด้วยไม่ได้มีอะไรง่ายๆหรอกผมว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนอันนี้ก่อนParis looked in big trouble before late drama at the Parc des Princes a fortnight ago. Mbappe places it, puffs out his cheeks. The 8th minute. ใครเข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ไอ้นี่กันต่อไอ้นิวคาสเซิลกับเอซิมิลานนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยน
เปลี่ยนชื่อคลิปแป๊บนึงนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้มาดูกันจะได้รู้ว่ามันเป็นคู่นิวคาสเซิลกับเอซีมิลานนะครับคนที่ดูอยู่นะครับถ้าใครไม่ได้ไปไหนก็มาดูบอลด้วยกันครับพี่เพื่อนสนุกสนานนะครับก็ดูเหมือนที่เราดูซิตี้นะครับเนี่ยดูเหมือนเพื่อนดูบอลกับเพื่อนนะนี่ก็สวยไปครับ In Group F, one final knockout spot is up for grabs, and 3 teams are in the fight as we head into the final action of this year's UEFA Champions League group stage and the group stage as we know it before the format changes next season. European football expert Chris Parrott is alongside me, and Chris, the atmosphere building at St James's Park. Yeah, it certainly is. The roar you can hear as the Newcastle players head down the tunnel one final time for those final words of wisdom from Eddie Howe. The flags are out as we know. รอสักแป๊บนะครับเพื่อนๆที่กันหนึ่งเดี๋ยวก็จะมาแล้วอีก10 กว่านาทีนะเรามาวิเคราะห์ก่อนเกมของคู่นิวกันด้วยนะว่าสถิติต่างๆเนี่ยว่าทั้งคู่มันเป็นยังไงกันบ้างนะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันแล้วก็ดูสถิติของทั้งกลุ่มนี้นะครับว่ากลุ่มนี้ที่สำคัญคือกลุ่มนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับใครมีโอกาสลุ้นเท่าไหร่กันบ้างผมว่าแม่งสนุกอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะกลุ่มนี้สนุกกันยาวๆใครไม่ได้ไปไหนก็มาดูบอลกันต่อนะถ้าใครไม่ได้รีบไปไหนหรือว่าพรุ่งนี้มีงานไม่มีงานนะครับมาดูกันได้เพื่อนๆแต่นิวคาสเซิลในเซนต์เจมส์พาร์คผมว่าไม่ธรรมดาหรอกต่อให้เอซีมิลานก็ไม่ได้มากินหมูหรอกแล้วพูดตามตรงเลยตัวสำรองของนิวคาสเซิลก็เริ่มค่อนข้างที่จะกลับมาแล้วเหมือนกันนะไม่ได้มากินง่ายๆแน่นอน Well, here we go then. Newcastle aiming for a victory and aiming at this stage for the round of 16. They have Martin Dubravka in goal. Maybe it's not the story that Loris ก็คู่ที่เตะพร้อมกันนะครับก็มีดอร์ทมุนด์ปารีสนะนิวคาสเซิลเอซีมีปอร์โตชาต้าโดเนตนะครับแล้วก็อันเวอร์นะครับเจอบาร์เซโลนาแอสมาดริดเจอลาซิโอเซลติกเจอเฟเยนูร์ดก็อีก3 ปุ่มนะครับถ้าจบคืนนี้ก็จะได้รู้แล้วรอบ16 ทีมมีใครกันบ้างนะเพื่อนๆมีใครกันบ้างเลยจะได้รู้กันเลยว่ามีใครกันบ้าง from the bench for Newcastle, but for Miley, a first home game in the Champions League. What an occasion for him. The front 3, Almiron, Callum Wilson returning to the starting lineup. Anthony Gordon, that means Alexander Isak is available. เนี่ยคือกลุ่มนี้ครับเพื่อนๆคือมีทีมเดียวนะครับที่ลอยลำการเข้ารอบไปแล้วก็คือบูเซียดอร์ทมุนด์นะครับดอร์ทมุนด์จะมี10 คะแนนนะชนะไป3เสมอ1แล้วก็แพ้1คือดอร์ทมุนด์ลอยลำที่จะเข้ารอบไปแล้วดอร์ทมุนด์มี10 คะแนนพอที่3มี5 คะแนนยังไงก็ชนะนัดนี้ก็ตามดอร์ทมุนด์ไม่ทันอยู่แล้วนะครับแล้วคือสำคัญคือดอร์ทมุนด์เจอปารีสถ้าสมมติว่าปารีสวันนี้ปารีสชนะปารีสก็จะแซงนะครับจะแซงดอร์ทมุนด์ขึ้นไปผมขออนุญาตดูเฮดทูเฮดก่อนผมขออนุญาตดูเฮดดู from a spectacular range in his Roma days. Loftus-Cheek, Reinders and Musa, the 3-man midfield, they were all signed in the summer. Pulisic, Giroud. ก็คือ head to head นะครับปารีสชนะมาอยู่แล้วถ้าวันนี้ปารีสชนะปารีสก็จะ head to head ดีกว่าของดอร์ทมุนด์นะครับก็ปารีสจะขึ้นรอบเป็นที่1แล้วก็ดอร์ทมุนด์จะเป็นที่2นะครับต่อให้นิวคาสเซิลจะชนะมี8 คะแนนก็ไม่สามารถตามทันนะมีสถานเดียวนะครับที่นิวคาสเซิลจะเข้ารอบก็คือต้องลุ้นให้ดอร์ทมุนด์ชนะเปเชแล้วนิวคาสเซิลชนะเอซีมิลานนะครับก็จะแซงมี8 คะแนนจะแซงเปเชขึ้นไปเป็นที่2นะแล้วที่กลับกันนะครับถ้าเอซีมิลานชนะนิวคาสเซิลแล้วปารีสแพ้ดอร์ทมุนด์เอซีมิลานก็จะเข้ารอบเป็นที่2เหมือนกันคือกลุ่มนี้3 ทีมล่างมีโอกาสหมดนะครับแต่ก็ไม่ได้อยู่ที่ตนเองล้วนๆนะเพื่อนก็ต้องวัดกันต้องวัดดวงคู่อื่นด้วยมี2 สเต็ปกันทั้งหมดนะครับมีปารีสทีมเดียวถ้าวันนี้ชนะได้ก็คือจบเข้ารอบเป็นที่1แล้วดอร์ทมุนด์จะเป็นที่2ก็วัดกันนะครับแต่ผมว่าปารีสเขาวันนี้มาเน้นแน่นอนมาเน้นคืออะไรรู้ป่ะคือปารีสเขาหวังกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาเยอะแล้วด้วยแล้วที่เอาหลุยส์ เอดิเก้มาก็เพราะอะไรอ่ะหลุยส์ เอดิเก้มีประสบการณ์
ที่สามารถคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ตอนอยู่บาร์ซ่าใช่ไหมมีประสบการณ์ไงหลุยส์เก้อะแล้ววันนี้ดอร์ทมุนด์ปารีสก็คงจะมาเน้นอยู่แล้วอะมาเน้นมากๆ Let's go to the other game in the group though. Borussia Dortmund against Paris Saint-Germain. Dortmund are through, avoid defeat, and they win the group. Paris will be through, รอสักแป๊บนะครับ and เพื่อน as group winners, ๆถึงแม้วันนี้จะเล่น if ที่ they บ้าน win, ดอร์ทมุนด์ก็ though, เถอะ if they draw, the door is open for Newcastle. ก็อันนี้คือรายชื่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายชื่อตัวสำรองกันบ้างนะ ก็คือข่าวดีของนิวคาสเซิลก็คือยังมีตัวสำรองที่สามารถลงมาเปลี่ยนเกมได้ กว่าเกมที่แล้วเพื่อนคือตัวสำรองมันไม่มีเลยตอนนั้นน่ะ วันนี้ยังได้อีซักนะครับมีชื่อรายชื่อตัวสำรองลองซาฟแดนเบิร์นนะลูอิสฮอร์นะครับนี่ครับก็4ตัวนี้สามารถลงมาเปลี่ยนเกมได้อยู่แล้วแดนเบิร์นก็มาเล่นเป็นกองหลังมาช่วยได้เติมเกมเข้าไปหม่งอะไรได้หลายอย่างอีซักก็ลงไปเป็นได้แล้วก็ลองซาฟลงไปตรงกลางแทนได้สบายครับเพื่อนParis know that if they win, they also win the group. They line up with Donnarumma in goal. Back four. ก็รายชื่อผู้เล่นของนิวคาสเซิลก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะของเอซิมิลานนะครับก็มีลูก้าโยวิชนะครับที่ผมรู้จักนะมีชาก้าตอเรสมีโอกาฟอร์มีชุกอุ้มมีชุกวูอีเซ่นะครับซามูเอลชุกวูอีเซ่นะครับอ่านผิดขออภัยนะก็จะประมาณนี้นะของผู้เล่นของเอซิมิลานแต่ตัวจริงแม่งโหทับใจครับเล่นดีเนี่ยตัวจริงแม่งสู้กันสนุกอ่ะเพื่อนวันนี้ตัวผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมนี่คือสู้กันสนุกแน่ๆเลยเดี๋ยวเรามาคุยกันวิเคราะห์กันว่าหลังจบคืนนี้นะครับว่าใครจะมีใครเป็นเข้ารอบ16ทีมกันบ้างกลุ่ม H ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆกลุ่ม H มันก็ไม่ใช่นี่ครับเพื่อนๆกลุ่ม H กลุ่มของบาร์ซ่าครับก็ยังมีทีมลุ้นกัน3ทีมเหมือนกันนะบาร์เซโลนาปอร์โตชาต้าโดเนตคือแบบลุ้นกัน3ทีมแน่นอนA draw good enough for them, but a Shakhtar victory. And despite everything that has been thrown at their club and, of course, their homeland and their region, and as we heard from Taras Stepanenko earlier, if they were to make it through tonight and be one of the best 16 teams in European and world football, it would be quite some achievement. That is definitely one, จะดูดีกว่าเนี่ย to keep an eye on. ถ้าวันนี้ชาต้าโดเนตชนะปอร์โต้ชาต้าโดเนตจะขึ้นรอบขึ้นเป็นที่1เลยเนี่ยเพื่อนเหมือนเฮดชาต้าโดเนตจะดีกว่านะเพราะในบ้านบาร์ซ่าชาต้าโดเนตไปยิงได้1ลูกแต่ชาต้าโดเนตชนะในบ้านของชาต้า 1-0 ที่มีโอกาสที่ชาต้าชนะวันนี้จะเข้ารอบเป็นที่1นะถ้าบาร์ซ่าไม่ชนะนะครับแต่บาร์ซ่าน่าจะชนะอยู่แล้วล่ะน่าจะเข้ารอบเป็นที่1อยู่แล้วBoth them and Lazio are through in this section. Atleti will finish in first place if they avoid defeat. สนุกครับวันนี้เพื่อนๆหลายๆกลุ่มก็ค่อนข้างที่จะเดือดอยู่รอลุ้นครับเพื่อนๆมีแอตเลติกกับลาซิโอด้วยที่ลุ้นกันเข้ารอบเป็นที่1เลยวัดกันเลยครับวันนี้2ทีมนี้ใครจะเข้ารอบที่1แล้วเจอกันเองด้วยไงที่สำคัญอ่ะLet's see if he can somehow repeat the trick. So much to look forward to in the UEFA Champions League, but most eyes on Group F. Who's going through to the round of 16? Paris Saint-Germain, AC Milan, or Newcastle United? วันนี้ความจุสนามนะครับมี 52,354 คนนะครับมีคนมาดูของนิวคาสเซิลนะครับก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องห่วงหรอกเจมส์ปาร์คเดือดอยู่แล้ว Come along to our coverage of the UEFA Champions League with me, Rod Daly, as the group stage concludes tonight. The final night, match day 6.
as we know it, and what a way to conclude. รอสักแป๊บนะครับเพื่อนพี่ๆนิวคาสเซิลอีก5 นาทีเท่านั้นไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับเกมใกล้จะเริ่มแล้วเดี๋ยวเราจะเปิด2 คู่พร้อมกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดคู่นี้ดูด้วยคู่ของปารีสแล้วก็ดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็ทีมคู่อื่นนะครับถ้าพี่ท่านใดรู้ว่าทีมไหนยิงเข้าก็พิมพ์มาบอกได้นะครับผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วพิมพ์มาบอกกันได้เลยได้รู้ว่าใครยิงมั่ง Yeah, I'm just thinking of what it must be like, the calm before what kind of wild storm for someone like 17-year-old Lewis Miley about to experience his first night of Champions League football at St James's Park, and for this นี่ครับนักเตะกำลังเดินลงสู่สนามแล้วครับเอซีมิลานกับนิวคาสเซิลอีกคู่หนึ่งครับดอร์ทมุนด์กับนี่ก็เตะเหมือนกันเราดู2 คู่พร้อมกันเลยนะผมจะดูดอร์ทมุนด์ด้วยแล้วก็จะดูดอร์ทมุนด์ปารีสแล้วก็จะดูนิวคาสเซิลกับเอซีแต่เราจะโฟกัสไปที่คู่นิวคาสเซิลเป็นหลักนะครับพี่เพื่อนเราจะโฟกัสไปที่คู่นิวคาสเซิลเป็นหลักนะผมเปลี่ยนโพลก่อนครับเพื่อนYou think of how many international goals Olivier Giroud has scored. He's won this competition. So of a couple of others. So Milan have the experience, but maybe just maybe it's a night for youthful exuberance, and Newcastle, you sense might have more of that. Of course, I think for both teams, go out, win the game, and then see what happens in Germany. There is a long banner along one side of St James's Park that reads, "It's not beyond our wildest dreams," because we did have wild dreams. A quote from Sir Bobby Robson when he was manager of Newcastle United. Now listen to the roar. Newcastle United's players step out into a quite special footballing theatre. The short walk to the halfway line. The black and white flags being waved from every corner of St James's Park. Their fans saw their team fight so fiercely for top 4 in the Premier League, and they want the Champions League journey to continue. Can they claim a famous win against AC Milan? AC Milan มาครับเพื่อนมีโพลด้วยนะครับเพื่อนๆโหวตกันได้เลยเชียร์ทีมไหนแต่พูดถึงวันนี้เอซีมิลานมันก็ต้องการไปเล่นนี่เหมือนกันนะต้องการไปเล่นไอยูโรป้าให้ลงไปเล่นยูโรป้าได้ถ้าอยากชนะแล้วถ้าปารีสชนะก็ไม่เป็นไรแต่ขออย่างน้อยก็ได้ไปเล่นยูโรป้าและนิวคาสเซิลก็ต้องการไปเล่นยูโรป้าเหมือนกันสู้กันสนุกละวันนี้2-4 ทีมนี้when Sir Bobby Robson was in charge, and they ครับมีให้โหวตนะครับเพื่อนๆช่องแชทเชียร์ทีมไหนโหวตทีมนั้นเลย incredible win at Feyenoord on the final game of a group stage when they scored Craig Bellamy, I think, after the 90th minute. Maybe we're in for some drama like that. Of course, we know that San Siro absolutely rocks on a big Champions League evening. This won't overawe Milan, far from it, butนี่ครับสนามที่เซนต์เจมส์พาร์คโหโบกธงขาวดำกันทั่วสนามเลยครับประตูเป็นลุมบับกาDortmund already through to the last 16 of the Champions League. Paris must win to be absolutely sure of joining them. Can't wait. We can't wait either. Okay, let's go through all of the games in the late kickoffs. Atletico host Lazio. Both teams already through. Lazio will win the group. If they win in Madrid, Atletico just have to avoid defeat.
Celtic final elsewhere in Glasgow, 4th versus 3rd. That's confirmed. Nothing to play for. In Group G earlier in the day, Zvezda lost 2-3 at home to Manchester City. City had already won the group. The Serbian champions were already guaranteed to finish 4th. Leipzig had secured 2nd. They beat Young Boys มาแล้วครับ to finish เพื่อน 3rd. ๆใกล้จะเริ่มแล้วมีอะไรครับพิมพ์แชทพิมพ์คุยกันได้นะครับพี่เพื่อนๆพิมพ์มาคุยกันได้เลย To Shakhtar, but if Shakhtar win, they go through at the expense of the Portuguese side. Barca at Antwerp merely have to avoid defeat to make sure they win that group, having already qualified for the round of 16. But the real drama, Group F, Dortmund, Paris Saint-Germain, Newcastle, Milan, will bring you all the action as it happens, and you can hear St James's Park roaring to life again as we're about to kick off. Chris Parrott and Richard Connolly on commentary. Yeah, this is the end of the group stage as we know it in the UEFA Champions League. But what a way to go out. ดูคู่เลสเตอร์ให้ด้วยนะครับได้ครับพี่อุ้งอิงได้เลยครับพี่ดูอยู่ครับ James's Park, of course, it is black and white tonight. Newcastle in the famous vertical stripes, playing from right to left as we get going. เลสเตอร์โดนนำแล้วครับโดนมิลวอร์นำ 1-0 นะครับเลสเตอร์โดนมิลวอร์นำ 0-1 เลสเตอร์เล่นในบ้านนะโดนนำไปแล้วมาแล้วครับเพื่อนๆเกมเริ่มมาเกมเริ่มแล้วนิวคาสเซิลกับมิลานนะครับแล้วก็ดอร์ทมุนด์กับเปเช่ไปแล้ว You can, but how about that for intent from Newcastle from kickoff? No sitting back and maybe thinking about winning the game in the last 20-30 minutes. They are all action. They're, I think, going to be all over Milan. ลบตชีโดนโจวินตันหวดล้มไปเลยครับสวัสดีครับพี่อันทีครับอ้าวใช้อันนี้ได้แล้วเหรอพี่ใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ได้แล้วเหรออ้าวรอยัลอันเวอร์นะครับนำบาร์เซโลนาแล้วครับ 1-0 เฮ้ยSo a minute played, Newcastle have a goal kick. It's 0-0 between Newcastle United and Milan, but news already, Rob. Yeah, first goal of the night, Group H, Antwerp 1, Barcelona 0. One of the most exciting young talents in Belgian football scored it. Iñaki Peña, the Barcelona goalkeeper, in for the injured Ter Stegen, gave the ball away, a loose pass into Romeu. It was picked up by Vermeeren. He smashes it in off the post. Barca are already through to the round of 16, but it might hurt their chances of winning the group. Antwerp 1, Barcelona 0. Smiling faces in the low rows of seats at St James's Park. Anthony Gordon inspired by the noise, closing down Davide Calabria in the right back spot for Milan, conceding a throw-in, yes, but then roaring to the crowd who respond back, of course, in kind. And we are still in the early phase of this match. Time just about, I think, to bring you the two teams in full. Newcastle have Martin Dubravka in goal tonight. It's his first Champions League game for 13 years. He was 21 when he played for his hometown club Žilina in 2010. Trippier, Lascelles, Cher and Livramento, the back four. Miley, Bruno Guimaraes and Joelinton, Almiron, Wilson and Gordon. Newcastle have it down the right-hand side, attacking the goal to our left as we look. The ball comes in from that side. A slice clearance from Tomori, looped up in the air, and for a moment it looked like it might be troubling Maignan in the Milan goal, but he was able to backpedal and take it. Manuel then the keeper, Calabria the captain. ลุยไปแล้วมิเกลเมลอน Teo Hernandez the centre backs with Florenzi at left back. Loftus-Cheek, Reinders and Musa the midfield. Pulisic and Rafael Leao returning tonight. Either side of อเมลอนเปิดเข้าไปเฮ้ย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 เกือบเข้า It's amazing what a couple of days off and a new competition and everything at stake in it does for energy levels. You think of the way that Newcastle ended at Tottenham and indeed at times against Everton because of this incredible injury list have looked a little bit leggy in England. Not a bit of it in the opening 3.5 minutes. They look like a ไปครับลุยใหม่นิวคาสเซิล Yes, beaten by 3 goals in each of their last 2 matches in the English Premier League. Everton and Tottenham, but both away from home. And at St James's Park, they've won 7 of 8 in the domestic league.
Away, they've only won 1 of 8, so there is a marked difference in the way their results have gone so far this season. Here's Anthony Gordon wearing number 10 for Newcastle, cutting in off the left-hand side and being tugged to the ground by Christian Pulisic, who was trying his best to stay with the former Everton man, but did so illegally, and it's a central ball. It's about maybe 30 metres from goal. Yeah, great intent again from Gordon. He loves drifting off that left-hand side on his favoured right foot. Might just be just a couple of metres too far. I say that Kieran Trippier is putting the ball down. จานฟาวเปล่า Interest. We know just how good at set pieces he is. We also know that Milan have one of the world's best in goal, Mike Mannion, and นี่ครับแอนโทนี กอร์ดอนแม่งความเร็วแม่งจี๊ดจ๊าดมาก This is the first opportunity. It's been all Newcastle in the opening 5 minutes. เพื่อนๆได้ลูกฟรีคิกด้วยและสำคัญคือทิปเปียไงทิปเปียอยู่นะทิปเปียยิงได้นะ But then they might have said that about him in national colours prior to a World Cup semi-final back in the day. Trippier is going to take this. He's going to hit it. It's central. It's about 25 metres out. He gets it over the wall. ทิปเปียนะยิงไกลดีนะ It is over the bar. The first shot in anger from either side is from Newcastle's right back. Maignan was moving across to his right. It would have to have been right in the top corner to have troubled him, and it wasn't. Had a brilliant visual of Olivier Giroud in the wall, arcing his neck back, almost as if he was trying to score a goal. ครับเพื่อนๆทิปเปียมันเปิดบอลคิกยิงโอ้โหเย้ยข้ามคานนิดเดียวโอ้โห but they've also kept the crowd up and lively. Really important. แม่งเจอกำแพงตัวสูงใหญ่ทุกคนเลย Maybe some of that energy might have been reduced, but they've given their team something to believe in and their fans something to believe in. เอซิมิลานตั้งเกมตั้งไม่ได้วะโดนนิวคาสเซิลตัดได้ครับมูโน่กิมไลท์คืนเลยครับ Both sides have had serious injury problems for Milan. It's been mostly to do with their defence. That's why Theo Hernandez, who's played so often at left back, has moved into the middle of their defence. But we might still see him run down the left-hand side at times tonight. Flick on by Newcastle towards the ever-willing Almiron, but he couldn't get there. And indeed, I think the offside flag was potentially up anyway. So Milan have got a free kick inside their own half. 0-0, 6.5 minutes gone here on UEFA Champions League. ไปครับเพื่อนๆคู่อื่นก็มีคู่ไหนยิงได้ก็รายงานมาได้เลยนะเพื่อนๆก็ตอนนี้มีคู่เดียวครับมีบาร์เซโลนาโดนนำนะ 1-0 นอกนั้นอีก3กลุ่มนะครับยังเสมอกันหมดมีประตูอยู่คู่เดียวBut of course, both teams have an eye on winning this game and have an eye on the game in Dortmund, between Dortmund and Paris Saint-Germain. And if Dortmund particularly were to win that, then both these teams are in with a shout of qualifying for the round of 16. Newcastle throw over on the far side, the right, level with the edge of the penalty area. Trippier takes, looking for the run of Miley. Well cleared by Milan, and then Jamal Lascelles comes banging into the back of Olivier Giroud, who again got his body in front of the defender. It was heavy from Lascelles, and Giroud's holding the back of his neck. I think it's really good from Olivier Giroud as well. He's definitely caught, but this just takes a bit of the sting out of Newcastle's start. นิวคาสเซิลก็พยายามจะบุกเข้าใส่เหมือนกันแล้วในช่วง7 นาทีแรกนะครับเอซิมิลานก็ไม่มีอารมณ์ได้บุกใส่ไอ้นิวคาสเซิลเหมือนกันไม่ได้มาเล่นๆนะครับ Squared it back to the penalty spot, and waiting there was Antoine Griezmann, who just rolled it into the bottom corner. If they avoid defeat tonight, Atletico win Group E. They're already through. They lead that game now by 1-0. Stefano Pioli, the AC Milan coach, and he's been coach now for more than 4 years, the longest job he's had in Italian football, as well as the most successful, out there in that dark polo neck underneath a dark grey suit, shouting instructions. His team so far have kept Newcastle broadly at bay in the opening มันเป็นยังไงวะเนี่ย Newcastle 7 นาทีแรก just inside the Milan half. To the right of centre, Bruno Guimaraes is over to take it and rolls it into the centre circle, where the Swiss international Fabien Cher can move on to it. Now to this left-hand side for Tino Livramento, who's trying to provide support for Anthony Gordon. Gordon's come in off the left flank to the extent that he's almost on the right, and couldn't find Trippier with his pass down that particular line. But
Gordon's energy is being appreciated by the Newcastle fans. The camera team have picked out one who is shirtless at St James's Park. There's always at least one. There is. They're pretty famous, the Newcastle fans, for that. It's very nippy, but super support. And we've seen a lot of Gordon. We've seen ยังไงวันนี้มิดเฟียจะง่วงหน่อยครับเพื่อนขออภัยด้วยมันต้องได้หรือวะวันนี้เดี๋ยวพัซเซิลเราต้องทำได้อย่างน้อยไปเล่นยูโรป้าก็ยังดีวะต้องทำให้ได้ฝากด้วยเพื่อนๆใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยฝากกดติดตามให้หน่อยนะรบกวนด้วย Porto are going through to the round of 16 at Shakhtar's expense, finishing second behind Barcelona, despite the fact Barcelona are losing. So Porto 1, Shakhtar 0, massive goal there. In Group F, no goals yet. So it's as you were, Dortmund on top, Paris second, Newcastle third, Milan fourth. The one free kick from Trippier at St James's Park from 25 metres or so over the crossbar. That's the only attempt we've had in the first 10 minutes that have now been and gone. Newcastle ball at the back with Martin Dubravka. พี่ว่าไงบ้างอ่ะพี่เพื่อนพี่NT หรือว่าพี่ท่านอื่นนะครับเป็นยังไงบ้างนิวคาสเซิลมันจะวันนี้จะเก็บชัยได้ไหมอ่ะเป๊ปปั้นเด็กเก่งๆพอกับเวนเกอร์เลยใช่ครับครับ FC ปอร์โตนะครับนำชาต้าโดเนตแล้วนะครับ1-0แอตมาดริดนำลาซิโอแล้ว1-0นะNewcastle a free kick foul given against Florenzi by our referee. That's Danny Macaulay of the Netherlands. 0-0, Rob. Let's go to Germany and catch up with Stuart Gardner. 10 minutes gone, 0-0. First shot in anger though. Marco Reus, the veteran for Dortmund. His effort pushed away by Donnarumma. The two wide players looking really dangerous for Dortmund. Bino Gittins and Adeyemi haven't really quite got into it yet. Paris 0-0 here. Thank you very much. ไอ้ห่าดีไม่โดนใบเหลือง Paris are going through to the round of 16 with both games in this group at 0-0. Milan with a promising counter-attack for the first time there, and Calabria, the captain, getting forward from right back and taken down by Anthony Gordon. Referee elected to leave it at a free kick, and Newcastle have restored order to their defensive ranks now, and Milan have it, but in a less dangerous manner with Theo Hernandez. หลุดแล้วไปGoes straight to Almiron, and there's space now for Gordon for Newcastle. He's crossed halfway. He's got Bruno Guimaraes to his right. Further over is Wilson. Here is Bruno to his right to Joelinton, who's going to hit it. And the block was made by Florenzi, who got out quickly. And Maignan realised the ball might be about to run over the goal line, so sprinted out and passed it. ตัดได้แล้วเอาไปลงแล้วไปแอนโทนีกอร์ดอนไปแล้วครับเพื่อนๆโล่งแล้วแอนโทนีโอ้โหไม่ได้ว่ะบูโน่โอ้โหโจวินตันยิงเลยทันไหมโอเคครับยังได้ลูกทุ่มเว้ยนิวคาสเซิลNewcastle, I think if Milan do have a bit more of the ball, because then we saw there Almiron, Gordon, Bruno Guimaraes, all of their players can quickly break forward, and it almost caught the 7-time winners out. Bruno Guimaraes on the ball. เอาไงดีวะเนี่ยเรา Nice little exchange between the two Brazilians, and then a fair tackle coming in from Loftus-Cheek. It was superb for Milan, and they can counter. This is Rafael Leao. He's the only pink shirt practically in the Newcastle half, but now he's been joined by Pulisic. Pulisic into the box, crosses, and did it come off Livramento? No, it was a slice. สวยเอาโจวินตันไปบูโน่เฮ้ยฟาวไม่ฟาวโอเคยังได้อยู่ไปแล้วครับเพื่อนๆเอซิมิลานจะสวนเอายังได้เว้ยรับปูลิซิตโอ้โหเอาครับว้าเปิดออกไปเองปูลิซิตนี่ครับเอซิมิลานก็พยายามจะมาเล่นสวนกลับแบบนี้แหละน่ากลัวดี
ไปครับลุยต่อลุยต่อโอ้โหสวยครับไปแล้วนิวคาสเซิลเอ้ยเอ้ยไม่ได้โอเคยังได้อยู่เอาเฮ้ยยังได้ยังได้โจมินตันโอ้โหอะไรวะเอาเว้ยเพื่อนนิวคาสเซิลเริ่มมีหือมีอือบ้างล่ะตายแล้วครับโจมินตันโอ้โหขออนุญาตจะไปล้างหน้าล้างตาก่อนง่วงเหลือเกินโอ้โหมิเกลเมลอนจะเล่นกับฟาร์เมนโตครับไปใหม่เพื่อนๆอีกคู่หนึ่งดอร์ทมุนด์กับปารีสก็เหมือนเดิมเฮ้ยเอาเฮียไม่ฟาวอีกแล้ว15 ทีแรกนี่นิวคาสเซิลนี่บุกยับเลยนะเพื่อนๆบุกแบบบุกยับอะโอ้โหยิงออกไปไหนของมึงวะไปเป็นแชร์
เงียบเลยครับเพื่อนๆคู่นี้มันแรงเงียบๆไงไม่รู้ว่าเรียบร้อยไอ้เฮียไม่ได้โอ้โหเพื่อนโอ้โหปารีสก็ไม่ได้อีกครับเพื่อนๆ20 นาทีนะครับยังเหมือนเดิมนะ0-0ไม่มีไรเว้ยเพื่อนๆเหลือก็อีกคู่หนึ่งปารีสดอร์ทมุนด์ตอนนี้ปารีสก็บุกชิบหายเลยนะยิงชนเสากันบาระห่ำเลยนิวคาสเซิลแม่งก็มาบุกใส่ชิบหายเลยเนี่ยเพื่อนนิวคาสเซิลเนี่ยไม่กลัวเลยอ่ะสำหรับนิวคาสเซิลเนี่ยทำไปเล่นนะครับนิวคาสเซิลอ่ะไม่ได้มาเล่นๆนะ At exactly the midway point of the first half now, Newcastle have the ball ไปล้างหน้าแป๊บนึงเพื่อน in front of the dugouts. Throw in. Shawlington almost got it pinched off him by Tijani Reinders, young man playing in the Champions League this season for the first time. Now a Dutch international. But Newcastle have it back inside their own half with the two centre backs Lascelles and Cher, and it will go all the way back to Martin Dubravka, the Slovakian international, and he will launch it up towards the halfway line. Callum Wilson felt like maybe there was a foul on him from Theo Hernandez as the two jumped together on the halfway line, but not given. And Milan coming forward here. Rafa Leao's in space on the left-hand side. He receives it now, goes across the goalkeeper, and it's wide of the far post. But from the moment Newcastle lost it on halfway, there were options for Milan, and you'd want it to fall to Rafael Leao, but he couldn't find the target. Actually, he's missed by quite a distance. He seemed to get his body angle wrong there. He was trying to wrap his foot round it and bend it into the far corner. We've seen him do that so often. มาครับลุยต่อ It actually went quite a long way wide. ไปล้างหน้ามาแล้วง่วง He was very disappointed with himself. That was a golden moment for Milan to take the lead. It's Yunus Musa on the left-hand side who set him up for Milan, having got control of the ball, and now Leao and Trippier are battling, and Leao's got his hands in the air, feeling like he was fouled, but referee Magley says play on, and here's Callum Wilson for Newcastle with a bit of old-fashioned centre-forwards hold-up work on the halfway line, bumping off challenges and keeping possession, and maybe Newcastle can build from that. Stefano Pioli out there right on the edge of his technical area,
standing, pointing, trying to reorganize the shape of his Milan team. Newcastle in the black เนี่ยปารีสแม่งบุกอย่างเดียวเลยเพื่อนครับลุยใหม่ลิฟาเมนโตฟาเบนแชร์ Great experience of Alessandro Florenzi, 32-year-old now, and it's a Milan free kick a Milan throw in that corner of the field. Let's catch up with Stuart watching Dortmund, Paris Saint-Germain. I'm trying to compute how Miguel Melon. scored here. Mbappe with a through ball, Kolo Muani clean through one-on-one. He beat the goalkeeper, but he also beat the post. Still 0-0. No, he should have scored there. Unbelievable drama tonight in the Champions League. At the moment, though, Paris Saint-Germain are going through, and I suspect even if Paris were to win that game, this Newcastle crowd and team, Richard, will be desperate to win the game and get third. Yep, third spot will be theirs if they draw tonight, for sure. They'll finish above Milan on goal difference. Here comes the cross from the right. It's a super cross, and the header from Almiron into the gloves of Manuel. It was Joelinton who whipped it over from the right-hand side, and Almiron got up above Theo Hernandez. Decent chance. เอามาอีกแล้วครับโจวินตันเปิดเข้าไปมิเกลไม่ล่นมงโอ้โหติดเข้ามือครับเข้ามือมาร์คเมยองมิเกลไม่ล่นมงwanting or instructed to sit back at all tonight. So when it works, they have the ball in great space, but also Newcastle have been able to pass through their midfield and press their midfield at will tonight. Interception by Livramento for Newcastle. Then he got it back a second time and was upended by the challenge of Reinders. So just there, one pass which was cut out, and Milan had committed so many players to the attack. ไปครับลุย Newcastle all of a sudden were สวยครับไปแล้วครับลิฟาเมนโตโอ้โหเฮ้ยbrilliant play of their own, just because Milan know they have to ลิฟาเมนโต they're absolutely going for it, and it's making it a real หัวล้มไปเลยครับหัวทิ่มไปเลย One to keep an eye on with Milan is the way they change shape in possession as well, with Florenzi almost coming into that controlling midfield role from left back, and they change the shape of the back three behind him. Anyway, the free kick for Newcastle here for that foul by Reinders, didn't get booked for it. Trippier takes it short. Livramento's alongside. Now Bruno Guimaraes allows the ball to escape from under his boot, and Milan might counter here. นี่ครับนิวคาสเซิลก็ต้องทำทุกวิถีทางอะถ้าพูดถึงนะครับถ้าปารีสไม่ชนะนะเสมอก็นิวคาสเซิลชนะนิวคาสเซิลก็จะเข้ารอบเหมือนกันนะเพราะเฮดทูเฮดนิวคาสเซิลดีกว่าปารีสนะเอาแล้วครับเสียเพื่อนไปแล้วจะสวนแล้วครับสวนไม่ได้แล้วโอ้โหครับไปแล้วบูโน่กิมมาไลเป็นเกลเมลอนทิเปียทิเปียเปิดไมลี่สวยครับลิฟาเมนโตแอนโทนีกอร์ดอน Ball infield to the bulky figure of Joelinton. Lays it back for Bruno Guimaraes, slightly slighter figure, but he's got the blonde on top, just like his Brazilian counterpart. Joelinton and Bruno Guimaraes trying to release Miley down the right, but couldn't quite get him in behind. Milan had the positions covered. 28 minutes on the watch, no goals. Let's go back to Germany. Dortmund's chance this time, Stuart. Yeah, after all those opportunities spurned by Paris, a chance for Dortmund. This time Marco Reus's powerful effort from inside the area. Superb save by Donnarumma. It's still 0-0. Thank you very much, Stuart. Elsewhere, drama at the Dragao. Shakhtar have equalised. It is Porto 1, Shakhtar 0. Now, Porto are saying the flag went up by the assistant referee for offside in the build-up, but the referee didn't blow the whistle. Play นี่ครับ continue. เอซิมิลานนี่ดูดึงเกมช้าเหมือนกันนะเพื่อนแล้วก็คู่ปารีสกับดอร์ทมุนด์นี่โหสู้กันโคตรมันเลยมีผัดกันยิงผัดกันอะไรกันตลอดเลยดอนนารุม่าก็เซฟหลายครั้งมากๆแล้วโอ้โหไม่ถึงคาร์ลวิลสันLittle ball infield to Tijani Reinders, upright midfield player, dark hair,
looked for the diagonal ball and decided not to play it to the far side where I think Rafael Leao is lurking. Yunus Musa is over there for the moment as well. And you're right, Florenzi is in midfield. Of course, Teo Hernandez does that so incredibly well, one of the best, but he's at centre back, so he can't do it. And they've, on this occasion, gone long. Here's Musa right down the middle, and he was just snuffed out by a combination of Trippier and Lascelles. They didn't know a great deal about it. The high, long ball. Musa is such an athlete. It's a test for the defence, but the communication was good enough from Newcastle. Yeah, and quite nice to know that whilst football has changed completely since we were kids, playing to the whistle is still absolutely important in terms of when the game stops. ครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับยังเหมือนเดิมเอาละครับชาต้าโดเน็ตนะครับตีเสมอปอร์โต้ได้แล้วครับ 1-1 But maybe Newcastle can change that. Almiron's ball in towards Wilson. Tomori first to it, and he's been flawless so far for Kayo Tomori, clearing off the line, the biggest chance of the night so far. If you are just tuning in, when it looked like Joelinton was setting up a goal for Almiron, in snaked the leg of Tomori to keep the score 0-0. Here's Livramento for Newcastle, left-hand side. Now back towards the corner of the box, says he got clipped. Referee ignores it again, play on for Milan, but not many options here for Pulisic, who goes on a mazy dribble inside his own third and can't quite keep the ball in as he got it back from Calabria. So Newcastle ball. There's Bruno Guimaraes saying to the crowd, come on, keep the noise going. It's been, I mean, they have heeded Eddie Howe's words yesterday. ไปครับลุยต่อ Often see this for 5-10 minutes at the start of a game, but they have kept it up for 31 minutes now. Players and fans in unison. It's an incredibly powerful force at any level, let alone the Champions League in front of 50,000. And Newcastle doing their bit, but we know Milan have such quality. Little flick by Giroud round the corner there for Reinders, who was forward, but Dubravka out safely to snuff out the danger for Newcastle. One reason why Newcastle might need that support to be prolonged. Their 6th game in 19 days since the last ไปครับเพื่อน international break. โอ้โหจะหลุดแล้วไม่หลุดว่ะ That's the thing. That's the thing. There have been a couple of matches. I think match day 5 was one of them actually, where they didn't make a change at all. At least tonight there are some options with Isak and then the returning Burn and Longstaff, but how match fit Dan Burn is, and even Sean Longstaff, who made his long-awaited return at Tottenham. We have to see. Here's Reinders on the edge of the Newcastle box for Milan, but Bruno Guimaraes comes away with the ball and dribbles it towards halfway. Didn't have an obvious passing option, so he turned back and was able to find a pass. He worked hard for his team on that occasion. And now Cher drives forward with it, keeping his head up. Gordon's moved inside, collects it. Nobody's coming to close him down. So he finds the pass to the right. Now Joelinton drives it home magnificently for Newcastle. And at this precise moment, they can dream of the round of 16. เอายิงเรียบร้อยครับเพื่อนๆโอ้โหนิวคาสเซิลนำแล้วครับ 1-0 โอ้โหเย็ดเคยิงโคตรสวยครับโจวินตันโอ้โหโอ้โหสวยงาม breaking through the lines, driving into the middle of the pitch. He's done that all season, he's done that all night. He thinks about shooting, but then cleverly plays it to the right. โอ้ยิงดีด้วยโอ้โหยิงเต็มข้อลอดเต็มแข้งไปเลยครับ 1-0 From the youngster then to put it into the path of Joelinton, whose first touch is good. The second on the half volley is beyond Mannion before he can reach with the dive. It is one of those that โอ้โหเฮียแม่งโคตรดีอ่ะโอ้โหยิงอย่างนี้ไม่ต้องเซฟอะครับเพื่อนๆพูดตามตรงเลย So at the moment, Newcastle are going through at the expense of Paris Saint-Germain, who are fortunate, Stuart, to have not just gone behind to Dortmund. Oh, what a chance for Dortmund. Salih Özcan from the edge of the area, smashed it towards goal, pushed out by Donnarumma, and Adeyemi just had to tap it home from close range, and he puts it สวยงามตามท้องเรื่องครับนิวคาสเซิลนำแล้ว 1-0 แล้วก็ปารีสยังเสมอกันอยู่ด้วยครับแต่ปารีสแม่งบุกชิบหายเลย
Milan with a free kick at St James's Park, curled into the box, and Giroud was very close to getting his head to that. And had he done so, he was only 6 or 7 meters from the Newcastle คะแนนแบบเรือทางตอนนี้นี่ขึ้นที่2เลยเนี่ยยังไม่จบครับเดี๋ยวเพิ่งนับศพทหารเอา You think he would have scored had he made connection, one of the best in the air of his generation. And the old adage, you're most vulnerable when you've just scored. Then maybe there was a slight drop-off after all the emotion of the goal, and that was a bit of a let-off for Newcastle. Not that the celebration was particularly exuberant from Joelinton. He just stood there and kind of took the moment in. It was quite the sight as he thrust his chin out and enjoyed the adulation. 10 minutes to half time. Newcastle lead by a goal to nil. เอสเตอร์ก็ยังโดนนำอยู่นะจบครึ่งแรกแล้วโดนมิลวอลนำอยู่ 0-1 บาร์เซโลนาครับตีเสมอแล้ว 1-1 แล้วเซลติกนำเฟยนูดนะครับก็มีคู่เดียวแล้วนะที่ยังไม่มีประตูก็คือดอร์ทมุนด์กับปารีสและคู่นี้คนหน้าประตูมากที่สุดแม่งยิงกันบ้าคลั่งเลยดอร์ทมุนด์กับปารีสอ่ะน่ามีประตูที่สุดแล้วแต่กระเจิดไม่มี It's 1-1 there, and remember, Shakhtar have to win at the Dragao to reach the round of 16 at Porto's expense. Atletico 1, Lazio 0. Atletico winning that group now. Lazio will finish second as things stand after Griezmann's goal, and Celtic are one up on Feyenoord. Taruki with a foul on Ireland's Liam Scales in the penalty area. Upstepped Luis Palma, and he rocketed the ball into the net. Celtic already out of European competition, but looking for a big Champions League win. They lead Feyenoord 1-0 in Glasgow. So if you were watching this on the TV now, maybe somebody would pop up a live league table of the current standings in Group F. And if they did, it would read Dortmund 11 points, Newcastle 8 points, Paris 8 points, Milan 5 points. Newcastle would finish above Paris on the head-to-head. Leading tonight against Milan as they do by a goal to nil. Here's Anthony Gordon with some room in front of him down the left-hand side. And Milan working hard in the shape of Pulisic to get back. Gordon kept hold of it for a while, and then there was a third defender that came in to make the challenge and concede the throw-in. And when Newcastle are in this form and this mood and this atmosphere at home, as we saw against Paris, they're a very difficult force to stop. They've managed it for 37 minutes. How tired those legs get later on, well, let's see. For now, you have to sit back and admire the level of performance that Eddie Howe and his team have put up. นิวคาสเซิลนำก็สบายใจแล้วล่ะครึ่งแรกก็ต้องลุ้นผู้ปารีสอย่างเดียวขอให้เสมออย่างเดียวอ่ะ European match of many of these players' lives, and they've risen to the challenge magnificently. It's the biggest match, full stop, for many of them, no question. Fabian Schär for Newcastle leading 1-0. Just under 8 minutes to the interval. Here's Trippier. Little ball down the line to Almiron. Almiron, little stop and go down the line again to Bruno Guimaraes. Miley into there, got there before Tomori, and wins the free kick for Newcastle in a good position. Tomori is claiming that he got the ball. In fact, forgive me, it's Yunus Musa who got out to it, and looked pretty clear that he brought down 17-year-old Miley, who is one of those who doesn't look overawed by the occasion at all. And actually, the more you see that goal, the better ครึ่งหลังนิวพี่ปอร์เช่บอกว่าครึ่งหลังนิวแพ้ 1-2 ค่ะขอให้เป็นอย่างนั้นครับพี่ He had the ball in a position where he could have shot, he could have gone for glory, but he picked a lovely pass. ปารีสก็บุกชิบหายเลยเพื่อน A lot of people thought Sean Longstaff might come back in for Newcastle tonight and he might leave Miley out, but none of it. Newcastle 1, Milan 0. Free kick, only 6 meters from the byline. Trippier takes, whips it in. Tomori's header out for Milan was a very good one, then further clear by Florenzi. And the ball's landing in a group of pink shirts on the far side. Rafael Leao has it, and he's going to try and run his man here, but he lost the race, and then เหมือนจะเป็นนิวคาสเซิลด้วยนะต่อเนี่ย who's back there on the cover for Newcastle. ในบ้านผมบอกว่านิวคาสเซิลต่อ Rafael Leao, which is a good sign for Newcastle. Tino อ้าวหมายแล้ว around St James's Park, and it's fine defending, but that. Well, we could all hear there were gasps when they realised that Rafael Leao was in a one-on-one position. Meanwhile, at the other end, and you cannot take your eyes off this, Richard, Newcastle have a corner. It's Lewis Miley who won it again. มาไปครับ In that right-hand side, making the run beyond Almiron. ได้ลูก
เตะมุมอีกโอ้โหทีโอแหมขยันจริงครับผู้เล่นนิวคาสเซิลเล่นในบ้านด้วยเหมือนมีแรงฮึดอ่ะHow far can emotion take you on a night like this? 5 minutes to half-time. Trippier swings the ball in, and Giroud powers it out with his forehead. And then there's a clash between Rafael Leao and Almiron, and Leao gets a yellow card for the aerial challenge. Was there a swinging arm in there? Yeah, just caught him with. Wasn't actually swinging, but he definitely caught him with. Bit of forearm, close to the elbow. You could see what he was trying to do because had they won that ball there, not for the first time. ลาเฟลเลยเอาครับโดนใบเหลืองไปเลย Striding down the pitch really dangerously, and it's been fascinating to watch because Newcastle are taking risks with the way they're playing because they need to win the game, and there's been no sign of it stopping after the opening goal. ดูมันเก่งในบ้านครับยิ่งถ้วยนี้อัดปารีสมาแล้วใช่พี่เพื่อนทีถูก If these tactics remain from both teams, it's going to have more opportunities to stretch those legs and to really stare. แต่ลูกยิงก็สวยเลยของโจวินตันน่ะ So 1-0 Newcastle. We're closing in on half-time, Rob. Yeah, and Newcastle headed for the round of 16 as things stand. Goal disallowed for Atletico in their game with Lazio. Wonderful back post volley by Mario Hermoso, left-footed from a deep cross to the back post, but there was a play in front of the goalkeeper Provedel, so the goal does not stand in an offside position. Putting off the keeper, it remains Atletico 1, Lazio 0. Atletico เข้ารอบค่ะ elsewhere, Celtic 1, Feyenoord 0. ถ้าเปเช่ชนะนะครับเข้ารอบแน่นอนแต่ถ้าเสมอแล้วนิวคาสเซิลชนะนิวคาสเซิลจะเข้ารอบนะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่ง Yeah, a little break in play because Almiron needed some treatment to the back of his head after that bang from Rafael Leao, for which he was carded. Here's the free kick, right-hand side, deep position. Lascelles is forward, Cher is in there too, and it was Joelinton who got up, but it came back off the wrong side of his head from a Newcastle perspective, and it comes to nothing. Milan will have a throw on this near side. Joelinton now a full Brazil international. Yeah. And the way he ran over to celebrate with Eddie Howe and Jason Tindall, in many ways he epitomizes the challenge of this football club. I think he's been ถ้านิวเสมอเปเช่ transformed by those ถ้านิว two since they เสม took อ charge. เปเช่เสมอใครเข้ารอบ Really, if it were to เปเช่กับดอร์ทมุนด์ครับเข้ารอบ goal that takes them into the round of 16, but there's a long way to go, or at least what we know it will definitely do at the moment is secure ก็ European เปเช่ football ดอร์ท in มุ the น new ด์ year. ดอร์ทมุนด์ก็จะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งครับ Right hand side halfway inside the Newcastle half. Newcastle with their team stationed in two lines. เป็นดอร์ทมุนด์กับเปเช่จะเข้ารอบที่2นะดอร์ทมุนด์จะเข้ารอบเป็นที่1ถ้าในกรณีที่เสมอทั้ง2คู่นะครับ แต่ผมว่าก็คงจะยากแล้วล่ะเปเช่นี่ก็บุกดอร์ทมุนด์ที่ผ่านเลยนะแต่ยิงไม่ได้เนี่ยที่สำคัญพูดผิดครับเปเช่นี่บุกที่ผ่านเลยแต่ยิงดอร์ทมุนด์ยังไม่ได้ไงบุกแบบเยอะมากนะเพื่อนใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่เพื่อนthat Leao was overlapping and he wasn't there. Played the pass into an open patch of grass, and Newcastle booted up towards Callum Wilson, who hasn't really got into the game yet on his return to the starting 11 from injury, and Milan are able to go back to Maignan in their goal, trailing as they do by a goal to nil and going out of Europe altogether, Rob. Big goal in Group H. Porto have retaken the lead against Shakhtar. Galeno second of the night. All 4 of his goals in this season's group stage have come against Shakhtar. This one into the area, 20 metres out, squared to him. Brilliant low crisp drive, but a decisive deflection of Bondarenko that just took it over the arm of the keeper. Porto 2, Shakhtar 1. Porto going through to the round of 16 as runners-up in that group at the moment. First time tonight there's been a slight drop in the volume at St James's Park. You just wonder if everybody is just giving the voice a little bit of a breather in order to cheer Newcastle off to the rafters at half-time. On goes the game though, and these can be
key moments. Wilson working hard. He's going to pick the ball up here on the เพื่อน left-hand side. Not much ๆ in ยั the งเหมื way อน of เดิม score เลย at the moment. Up against Tomori. ถ้านิว We ช take นะ him on, เป comes เช inside, ชนะ and ใครเข้ารอบ Tomori had cover. ก็ It's cleared only as เหมือน far เดิ as ม the ครับ cells. Had enough ก็ space เป็น that they thought he should shoot, เป็น but he passed instead to Trippier. เปเช่กับดอร์ทมุนด์เข้ารอบเหมือนเดิมครับ ในกรณีที่เปเช่ชนะแล้วนิวชนะก็ไร้ความหมายครับ นิวคาสเซิลจะเข้ารอบได้ก็ต้องลุ้นให้เปเช่แพ้หรือเสมอนะครับในนัดนี้แล้วนิวคาสเซิลชนะ Momentum after a half-time interval, you sense now is perhaps the moment for Newcastle to go and get this second. They've been excellent. Bar that one very good chance of Rafael Leao. ไปครับลุย They've played, I think, the game. จะหมดครึ่งแรกแล้วครับเพื่อนๆพี่จะหมดครึ่งแรกแล้ว Can they create another opening before we do break? Trippier to take the corner, the away swinger from the right-hand side. But before he does so, the referee wants to discuss some of the grappling techniques that are being used in the box. In particular, one by Yunus Musa, who is getting too much of a hold of Callum Wilson for the referee's liking. Yunus Musa has been warned, and the referee is now giving him what appears to be a final warning. He's putting his arms out to the side and saying, look, I'm not putting them round him, they're just there for balance. But we all know, maybe not. The corner, high from Trippier to the back post. Keeper comes, falls over, and he must have been shoved. The referee's got in there to blow the whistle. He's unhappy, Mr. Mackley. He's got the yellow เพื่อนๆก็เวลาเชียร์เปเช่ค่ะ ก็เชียร์เหมือนกันครับอยากให้เปเช่เข้ารอบเหมือนกัน And he will have the chance เพราะ to clear his lines. He has got a yellow card. We're looking at the replay as to what happened. I think Joelinton เอาให้โดนเหลืองไว้เลย He did, and the referee gave the free kick, and then it was surprising to see Manyum be so animated and rightly so, looking for dissent. Yeah, let's get to Dortmund. Notable chance for Paris, Stuart. Yeah, after about 5 minutes without a chance, we had one. Colin Buani inside right channel. His effort was a chance there for Harmels, and he puts a great headed opportunity wide. Goodness me. Far post on his own, free header, and he puts it wide, and he looks disgusted. What an opportunity. At one end, Colin Buani had an effort changed, and then the whistle goes for half-time. It's been crazy. It's been so watchable, but somehow it's 0-0. Yeah, half-time in Germany, half-time in Belgium between Antwerp and Barcelona. 1-1 there, approaching the break. Porto 2, Shakhtar 1. The Dragao Atletico lead Lazio 1-0 half-time in Glasgow. Celtic 1, Feyenoord 0. Newcastle at the moment. Heading for the round of 16, Richard? They are. They're going to finish above Paris Saint-Germain on head-to-head as things stand. We've had 2 minutes of stoppage time at St James's Park. The 2 minutes were signalled by the officiating team, so I'm expecting when this Newcastle free kick is taken by the goalkeeper Martin Dubravka, all in yellow away to our right. We're going to get the half-time whistle. There it goes. And quite the roar for Eddie Howe's Newcastle United, who have got half the job done. Of course, it doesn't entirely depend on what they do, although Milan now will have to score twice to stop Newcastle at the very least going into the Europa League in the spring. Half-time though, and Newcastle have the big prize at the moment. Thanks to Joelinton's goal, they lead Milan by 1-0. Take UEFA Champions League Matchday Live with you, wherever you go. With audio commentary, real-time stats and much, much more, get the complete experience and download the official Champions League app today. Oh, what a first half. Let's just try and get through the scores quickly, and then we can sort of analyse where we are with everything. Group E, Atletico 1, Lazio 0, Celtic 1, Feyenoord 0. Group H, Antwerp 1, Barcelona 1, Porto 2, Shakhtar 1. They're still playing in Madrid, by the way. Closing stages of the first half at the Metropolitano, where it looks like it's going to go in a half-time for 1-0 Atletico. 0-0 Dortmund, Paris Saint-Germain, and we'll go back to Stuart shortly. But Chris and Richard watching Newcastle, Milan 1-0 and a thrilling first half, Richard. Yeah, it was good stuff, wasn't it? I mean, the crowd kicked it all off as we expected they would.
providing the kind of cacophonous noise that can only really inspire a home team. I mean, I suppose it can make you shrink, but this Newcastle team is too good for that to happen. Milan weathered the early pressure, you would have to say. It wasn't until the 20th minute we got that expert chance for Newcastle. Joelinton's low ball across the goalkeeper looked for all the world like Almiron was going to tow it home, but Tomori with an outstanding defensive clearance. A chance of their own for Milan with Rafael Leao curling wide on his return to the team, and then the goal from Joelinton, beautifully taken after Milan was slow to close down as Newcastle countered, and Joelinton powered a shot into the top corner. That was 12 minutes from half-time. And you'd say on the balance of play that their value for their lead at the interval. I think it's exactly the performance that Eddie Howe was talking about yesterday in his pre-match press conference, both from his players, from the 50,000 as well. They fed off each other, which is, as I mentioned in commentary, I think can always be very, very powerful. I've really liked how both teams have gone about it, though, because Milan's tactics have helped this be incredibly watchable, and Leao had, for him, a very, very good chance at 0-0, and they've had a couple of other moments when they have managed to break through and hurt Newcastle on the counter-attack, and they now, of course, they need 2 goals whatever, right? Because if they want to, it doesn't matter what happens in Germany, they lose this game. Draws no good for them. It's no good. So you'd expect them to carry on playing like that in the second half. Every time Rafael Leao got the ball, there was a momentary hush, because I think Newcastle fans know exactly what he's capable of. But for the most part, they starved him, they starved Olivier Giroud, and they came up, Rob, with a stupendous goal. The move, the assist from a 17-year-old, and then the finish from a player who has been utterly reborn since Eddie Howe walked into St James's Park. Yeah, a current Brazil international who barely reacted after celebration was something, wasn't it? It was really cool. It was just like, yeah, I'm just going to take the adulation. Little bit of the Eric Cantona a little bit about that. Yeah, the collar not quite turned up, but yeah, it was a lovely moment. I mean, and you think Joelinton, first Champions League goal for Newcastle, when he scored his previous goal in this competition for Hoffenheim, he was an out-and-out forward player. He's been converted into this all-action midfield player, but still with a threat in front of goal, and you know. Yeah, scored at the weekend, didn't he? As well maybe he's twice the player now. Yeah, it's quite the transformation. And a word on Lewis Miley. I've seen the stat that the youngest player in Champions League history to assist a goal for an English club, beating Theo Walcott. 17 years and 226 days, but he's played with real maturity tonight. And when they broke and he had the ball on the right-hand side, he could definitely have shot. I think St James's Park was willing him to shoot, but he knew exactly where Joelinton was, and he picked out with a lovely pass which enabled Joelinton to take that first touch, which then bounced up beautifully for him to rifle it beyond Mike Manuel. And it feels like to me Miley has got out to the right-hand side quite a lot, and that's allowed Trippier and Almiron to create little overloads down that right-hand side. And he's been able to do that because I think Bruno Guimaraes has been so good in the middle of the park. I mean, I think he's the best player on the pitch in terms of controlling the ball and moving it around and dictating the play, sometimes taking it in difficult areas. So there's a lot of things going into it, but I think Newcastle are better in midfield, and that's one of the reasons that they're winning the game. I mean, they've been energised by the crowd, certainly tonight, that's no secret, but they did seem to run out of steam in North London at the weekend in that loss to Spurs. Conceded 3 late goals to Everton last Thursday. The bench is light, to say the least. You wonder if they can keep this up, Chris. It would be a serious effort, because we know the injury list at Newcastle has been extraordinary. They have barely been able to change players because they've had such a youthful bench. Tonight they have Alexander Isak, Dan Burn and Sean Longstaff, and you look at it and you think, well, that's 3 first-team players, but Burn and Longstaff are coming back from a lengthy period out. We don't know how much fit they are, particularly in Dan Burn's case. So it might have to be this 11 to go deep into this game, and we saw it in the first half, even with the standards Newcastle were setting. Rafael Leao, Christian Pulisic on the break, that energetic Milan midfield 3, they won't tire, you can be sure of that. And as this game goes on, I'm sure Stefano Pioli will be saying in there, let's see if they can keep that up for 90 minutes. Yeah, I think we'll see Alexander Isak for at least half an hour in the second half.
Wilson's coming back. เคยเห็น He's นะ not got a huge amount of minutes under his belt. It's interesting now. ครึ่งแรก Does the 3-0 narrative เสมอ change? 3-3 Because if อ๋อเคยเห็นไหมติ่ง stays ครับ as it is, Newcastle ครึ่ง will แรก go through. เคยเห็นไหม But ครึ่ง a แรก goal 3-0 นะ for ครึ่งหลัง Paris ตีเสมอ changes everything. 3-3 อย่างนั้นแหละเพื่อน If Newcastle start to hold on to what ๆ they've ก็ got, จบแล้วครับ then เพื่อน maybe ๆครึ่ง the แรก dynamic starts to become a little bit less go at them, 100% intensity, and more what we have, what we hold, a little bit of anxiety. So we could get a complete switch around of the ที่สำคัญ mentality. คือแม่ง No, they can, and actually that เสมอแม่งเปเชแม่งเข้ารอบ เอ้ยเสมออ่ะเปเชเสมอนิวคาสเซิลแม่งเข้ารอบไงแล้วถ้านิวชนะแม่งโคตรบ้าเลยที่สำคัญอ่ะแม่งปารีสแม่งก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆเลยเนี่ยปารีสเนี่ย So I think that would almost be natural. But you heard from the crowd when Milan did attack, there was anxiety. เนี่ยเพื่อนตารางคะแนนแบบล่าสุดอะสงสารแมนยูเนาะตกรอบ UCL ไม่พอนักเตะมันเจ็บอีกโดยเฉพาะแม็กควายครับกำลังฟอร์มดีเดี๋ยวสุดสัปดาห์ไปเยือนลิเวอร์พูลคงใช่จะเละไหมกลัว 7-0 อีกใช่ไหมครับพี่กลัว 7-0 อีกShortly, let's go to Stuart Gardner watching Dortmund, Paris Saint-Germain. Somehow goalless, Stuart. เนี่ยตารางคะแนนแบบนี้ครับเพื่อนๆนิวคาสเซิลนี่จะแซงเลยครับจะแซงเปเชเข้าขึ้นที่2เลยนะคะแนนถ้าจบแบบนี้นะเปเชมีเวลาครึ่งหลังอีก1 ครึ่งครับเพื่อนๆBradley Barcola cutting in from the left-hand side, bending an effort off the far post, very unlucky that. And then Kolo Muani sent through by Mbappe, stabbed it past the goalkeeper, but also past the far post. But Dortmund started the game well and ended it well, with Royce denied by a fine side. Adeyemi missing a great chance, putting it over the top. And right with the very last touch of the half, Hummels, free header, he put it wide.Goodness only knows how it's 0-0, but Paris in particular will be very worried they haven't taken those chances. They surely can't get any better opportunities than that, and they desperately need a goal. Have they actually been the better team, Stuart? I mean, they seem to have had the better of it. รอสักแป๊บนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะ Paris have been the better side, perhaps, in terms of chance creation. You know, there was a 15-20-minute spell in the middle of the half when they were absolutely outstanding. It was wave after wave of attack. But in fairness to Dortmund, they started well. The first 10 minutes belonged to them, and probably the last 10 minutes as well. But in the middle, they looked so dangerous, Paris. แล้วโจนตันแม่งยิงโคตรสวยเลย and Mbappe looking devastating. But 0-0, and they desperately need a goal. And I suspect they know the situation now. Obviously, they'll find out the score if they weren't sure at half-time. They have to win the game now. I mean, they have to go about it that way, don't they? Shortly after the รอสักแป๊บนะครับเพื่อนๆช่วงนี้พักครึ่งอยู่ Dortmund fans celebrating in a gleeful way, knowing that Paris need to score. คู่อื่นๆก็แอตเลติโกมาดริดนะครับนำลาซิโอนี่ 1-0 เชลติกนำเฟยโนน 1-0 นะครับดอร์ทมุนด์เสมอเปเช 0-0 นิวคาสเซิลนำเอซิมิลาน 1-0 ครับ FC ปอร์โตนำชาร์ตันเน็ต 2-1 อันเวอร์นะครับเสมอบาร์เซโลนา 1-1 ประมาณนี้ครับแล้วก็มีคู่หนึ่งด้วยครับเพื่อนๆนี่ครับเลสเตอร์นะครับพลิกขึ้นมาแซงแล้วพลิกขึ้นมาแซงเป็น 2-1 แล้วนะครับเพื่อนๆเลสเตอร์แรงเดือดนัดนี้ครับเชียร์ผีสุดใจพี่เอ็นพีบอกเชียร์เหมือนกันครับลิเวอร์พูลแม่งบ้าแล้วGroup G came to a conclusion, and our main focus was in Belgrade earlier on the show. As Crvena Zvezda took on Manchester City, John Bradley and Alvaro Romeo were watching for Matchday Live. Yep. พูดถึงนะพี่ๆมันก็น่าเชียร์พอลิเวอร์พูลแม่งจะชนะจะได้ตัดแต้มลิเวอร์พูลมั่งไอ้ห่าให้อาร์เซนอลเราขึ้นที่1เหมือนเดิมTwo outstanding youngsters. Well, here's an opportunity for Hwang, who scores, and the man who has been the liveliest player for Crvena Zvezda all night has given them hope of a result. 15 minutes from time. It's a brilliant left-footed finish from just to the left of the penalty spot. And now the England international midfielder
with the opportunity to open his Manchester City account. We've already seen รอ it สักแป๊บนะครับเพื่อน from Bob. ๆช่วงนี้พักครึ่งอยู่ Phillips goes into the top corner with real calmness, real composure. It's swung with the corner and it's met beautifully. And it's 3-2 and still they refuse to lie down and give up. It's Alexander Katai, the substitute, who pops up, perhaps the smallest man in there. 6 from 6 wins for Manchester City in the group phase. It was their young guns that did it tonight. It finishes in Belgrade. Crvena Zvezda 2, Manchester City 3. Well, for a game with nothing on it, it turned into a belter in that second half. But what a day for 20-year-old Micah Hamilton to score on his Manchester City debut. A cracking opener to help them on their way to a win that saw them make it 6 wins from 6 in the group. Leipzig finish on 12 points after their 2-1 win over Young Boys. All 3 goals coming in a 6-minute spell in the second half. Emil Forsberg, the match winner. We're fast approaching the final 45 minutes of the season's group stage, and there is still plenty to play for. The draw for the last 16 takes place on Monday. Newcastle and Porto are in it right now. You can watch it live on UEFA.com from midday CET as Jack Winstanley reports. 16 teams can start to map their route through the knockout stage on Monday. Having won their groups, some of the favourites will be seeded. Muller touches it through, Coman is in here, and Bayern take the lead. Jude Bellingham's driving, scores! Oh, he's incredible! He's unstoppable, it's Jude Bellingham. Napoli 1, Real Madrid 2. Rodri allowed to go all the way and finding the corner. Beautiful goal, and Manchester City have breathing space. The seeded teams will be drawn against a section runner-up. No side can face another team from the same national association in Monday's draw, and clubs can't face opponents they met during the group stage. We saw some classic ties at this stage a year ago. Liverpool FC เดเตอร์มาแล้วครับขึ้นแน่นอนใช่ขึ้นแน่นอนครับขึ้นชั้นแน่นอน The last final rematch of last final Liverpool versus Real Madrid in this round of 16. Vinicius Junior pokes it through. Benzema chance to make it 5, and he has done. Absolutely brilliant from Karim Benzema and Real Madrid. It is a right royal show of quality from the holders. Liverpool 2, Real Madrid 5. Paris Saint-Germain. This is of course Paris Saint-Germain. We have only Bayern Munich left. Gnabry wants the pass. Gnabry gets the pass. Gnabry shoots and scores. And Bayern are into the quarter-finals of the Champions League. This season's last 16 will be played over the course of 4 weeks early next year, and will be on air with live commentary every night right here on the show. The first legs commence on the 13th of February, and the second legs conclude exactly 1 month later. Watch the draw unfold live on UEFA.com from midday CET on Monday. Jack Winstanley there on Monday's draw for the UEFA Champions League round of 16. Coming up very shortly tonight, though, full second half commentary of Newcastle versus Milan, updates of Dortmund versus Paris Saint-Germain. So much drama already, and we can see the Milan players are just starting to come into the tunnel for the start of the second half at St James's Park. They're back underway, by the way, at Dortmund, where it's goalless at the moment. Paris Saint-Germain's Stuart Gardner are heading out. They desperately need a goal, and second half has just started, and Dortmund kicked us off. Dortmund going right to left in this second half in their traditional yellow shirts, black shorts. Paris Saint-Germain all in white, and let's hope we see as dramatic a second half as an extraordinary first 45 minutes as Adeyemi has it for Dortmund, but that's well cut out, and it remains 0-0 in Dortmund. Every time I look up, it looks like someone's going to score in that game, but somehow it's 0-0. They're back underway at other matches in the Champions League tonight. Celtic 1, Feyenoord 0. Alvaro Morata's warming up at half-time. Wonder if we'll see him. Atletico winning without him at present by 1-0 against Lazio. 1-1 between Antwerp and Barcelona. They're back underway there, as they are at the Dragao, where Porto are beating Shakhtar 2-1. Even a draw for Porto, and they'll go through. Shakhtar will drop into the Europa League. But teams are out at St James's Park. Chris Parrott, Richard Connolly.
Newcastle United 45 minutes away from being part of the round of 16 for the first time. They did get out of the first group stage on one occasion previously, 21 seasons ago. They went into the second group stage on that occasion and did not make it out of that and into the quarterfinals. That was the old format. But in the most recent edition of the Champions League, the most recent format, Newcastle have never reached the round of 16. And that is what they are trying to do, to be in that draw on Monday and with the possibility of coming against who knows which European giant next. That's what they are all hoping for. We are back underway. Newcastle in the black and white vertical stripes, black shorts, white socks, playing towards the Gallagher end, which is away to our right-hand side as we look down in this second half. Milan in the away strip, mostly pink shirts, purple shorts and socks. Callum Wilson collecting on the edge of the box and shooting straight into the arms of Mike Maignan. 40 seconds into the second half. Wilson's first sight of goal. Yeah, and a fully fit, match fit, sharp Callum Wilson might just score there, you know. He had a lot of the goal to aim at. He was trying to curl it into the left-hand corner as he looked at it and actually ended up curling it straight into Mike Magnan's arms. That was definitely a chance. Pulisic on the ball now for Milan, one of two United States internationals in the Rossoneri 11 with Yunus Musa as well. Pulisic looking up, right corner of the box, just outside it, back into the centre where Florenzi is stationed. Now Reinders with a pair of black gloves on, looking for an option, goes square to Florenzi and they'll go back to Theo Hernandez. Run you through the sides again in just a moment at the start of the second half. Neither team has made a change at the interval, so it is as you were. Nobody's gone off injured as yet. No changes made by either coach. Here is Ruben Loftus-Cheek on the ball. Not said his name too many times in this match so far, but he's done well to dance away from two defenders. Didn't strike the cross especially well, and Newcastle are able to clear. Wilson holding it up near to halfway and got bowled over by Tomori, but the referee's played an advantage and then stops the game because the advantage was not forthcoming. Good bit of refereeing from Danny Macaulay. Newcastle will take their time about the restart. So here are the teams. Newcastle as the home side first. Dubravka in goal. Trippier, Lascelles, the captain, Cher and Livramento. Miley and Joelinton either side of Bruno Guimaraes in the midfield. Almiron and Gordon, the wide men, either side of Callum Wilson. Of the outfield subs, well, there are only 5 outfield subs for Newcastle today. Dummett, Isaac, Hall, Byrne and Longstaff. Byrne back after more than a month without action. Maignan just tricking Wilson in his own penalty area, the Milan goalkeeper, the Frenchman Mike Maignan. He's between the posts. He's had a yellow card, Maignan, in the first half. Calabria, Tomori, Theo Hernandez and Florenzi, the back four. I'll break off because Newcastle are coming forward. This is Gordon, left-hand side, near to the byline, turns back and finds the broad shoulders of the goal scorer, Joelinton. Now the cross comes in from the left. Tomori tries high to head away. Joelinton sees off the challenge of Pulisic. นิวบารมีไม่ถึงรอบ2ค่ะ ก็หวังก็เป็นอย่างนั้นครับเพื่อน There's a Loftus-Cheek, Reinders and Musa. The 3 men, I guess they signed with the money they received from the sale of Sandro Tonali to Newcastle. Of course, Tonali is now suspended and cannot play. Pulisic and Rafael Leao, who's also been booked either side of Giroud. สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี Newcastle 1, Milan 0, 0-0 in the other game in Group F tonight between Dortmund and Paris. As things stand, Dortmund group winners, Newcastle second. สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย Out of Europe altogether, but 40 minutes can change a lot of things. Challenge there. ปารีสจะเป็นยังไงบ้างวันนี้ปารีสกูเอาใจช่วยปารีสเหมือนกันนะเนี่ยอยากให้ปารีสเข้ารอบ Good piece of defending. It's the first moment in the second half that Milan have begun to threaten, and you mentioned it in commentary that you didn't say Ruben Loftus-Cheek's name in the first half. Well, he's becoming a bit of a central figure in the opening minutes, and they need that. He was magnificent in the win against Paris when he really drove his team forward, and need to try and release him in this second half if those energy levels drop off from Newcastle.
That win against Paris was on match day 4 when they came from behind and they scored twice. Their first goals of the group phase on match days 1, 2 and 3. Milan did not score a goal. Need 2 here. Here's Rafael Leao. They found him left edge of the box. Goes early with a pullback and Linton collects it in the D on the edge of his own penalty area and tidies up for Newcastle. More news coming of an event in Group F shortly here on UEFA Champions League Matchday Live. But Newcastle countering. Livramento has found Gordon. Wilson is in the centre here. Gordon wants to check back onto his right foot. กดแชร์ให้แล้วครับโหขอบคุณครับกดแชร์ให้แล้วครับพี่ขอบคุณครับโอ้ยไปใหม่ครับเพื่อนๆเรียบร้อยครับเพื่อนๆดอร์ทมุนด์นำปารีสแล้วชิบหายแล้วไงปารีสเฮียแล้วปารีสกูบันไลไส้โอ้โหสวยแล้วไงครับเพื่อนๆทีนี้ปารีสงานหยาบละปารีสอาจจะตกรอบแล้วNews has just reached the Newcastle supporters who are cheering from the stands. Great news for them, and now they're on the attack, Richard. With Almiron down the right-hand side, while that goal was being scored, we had a ยิงโอ้โหนี่อะไรจะเป็นใจนิวคาสเซิลขนาดนี้วะแม่งเฮ้ยดอร์ทมุนด์นำปารีสปารีสมันจะซวยอะไรขนาดนี้วะ Yeah, and it's brilliant news for Newcastle right now. It's also excellent news for Milan as well because they scored 2 goals. As things stand, that they would go through it. It doesn't feel like it right now, but look at this stadium. Yeah, they 50,000 in on their feet. Yeah, Milan need Dortmund to win. Of course, Milan need to do their part of the bargain as well. And we mentioned Newcastle subs. Milan have some players who might be able to alter proceedings as well. Rafael Leao, who's on the field, is trying to get away from the Newcastle defenders there. He was upended on the halfway line. He played the ball into a lot of space, and I think both Leao and Stefano Pioli are saying to the referee, was that not worth a yellow card? So Danny Macaulay is explaining to Yunus Musa, to Olivier Giroud, why he hasn't given the caution. Who was it who came clattering in here, Chris? Trippier. I don't know if he made that much contact, actually. He did come flying in. Only a free kick, and then it's been consistent, the referee. Any type of dissent like that, he has tried to stamp out immediately. We saw the yellow card from Mike Maignan before half-time, and of course they'd love Trippier to be on a yellow card with Rafael Leao running at him, and he might go into the book now. We shall see. ปารีสกูจะทำยังไงวะเนี่ยปารีส The referee has been kind to the Newcastle right back once more. It's a Milan free kick inside their own half. They trail by a goal to nil. 7 minutes into the second period, Rob. Atletico lead Lazio by 2 goals to nil now. Samuel Lino with a goal, a fine strike after he worked the opportunity. ถ้าปารีสแม่งไม่เข้ารอบ16เลยดิเก้กูแม่งปลิวแน่เลย Atletico are winning that group as things stand 2-0 up on Lazio, who are going through 2. They've already qualified for the round of 16. Celtic 1, Feyenoord 0. Both teams already out. 1-1 between Antwerp and Barcelona. Sergio Roberto was sent off there, but on a VAR check, it was reduced to a yellow card. So Barca still have 11 men, and it is 2-1 Porto against Shakhtar in Portugal, with Porto going through to the round of 16 at the moment. No way through for Milan at St James's Park at the moment. They've gone all the way back to Maignan, who's cleared down the centre for Olivier Giroud.เอาครับเพื่อนๆปารีสครับตีเสมอแล้ว1-1เว้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าปารีสครับตีเสมอแล้ว1-1โอ้โหเอมิลี่นะครับยิงตีเสมอให้ปารีสเว้ยเอาละครับมีโอกาสนะปารีสแหมสุดยอดจริงๆว่ะปารีสมันกลับมาอีกแล้วเอาละเพื่อนๆนิวคาสเซิลมาแล้วโอ้โหกอร์ดอนเปิดเข้าไป2-0ไม่มาว่ะเอ้าปารีสมันมาอีกแล้วไปเว้ยไปอืมโอ้โหนิวคาสเซิลเล่นลูกสูตรไม่ได้ครับปารีสจะขึ้นนำได้หรือเปล่าโอ้โหถ้าปารีสตกรอบเป็นลีเก้ก็ตกงานแน่ใช่มันต้องการนี่โค้ดได้ออกเพอถ้วยนี้เยอะมากถูกครับพี่ลีเก้กระเด็นแน่ถ้าตกรอบอ่ะเอาละไปแล้วล็อบเตอร์ชีสโอ้โหอื้อหือไปครับเพื่อนๆสวยเอาไปเอเซมิลานอื้อหือเรียบร้อยว่ะไอ้เฮียเอเซมิลานตีเสมอได้เฮ้ยงานหยาบแล้วไงเฮ้ยเชี่ยเอซิมิลานตีเสมอได้โอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้นะครับปารีสก็จะเข้ารอบนะเฮ้ยล้ำเหมือนจะล้ำนะเพื่อนน่าจะล้ำว่ะ
อ้าวได้ว่ะเพื่อนๆโอ้โหยืนยัน1-1แล้วงานหยาบโอ้โห1-1 2คู่เลยปารีสเว้ยปารีสมีโอกาสเข้ารอบสูงละอย่างเงี้ยไปครับลุยต่อลุยต่อเครียดเลยเพื่อนโค้ดไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวนิวก็แซงได้ครับในบ้านมันยัดใต้โต๊ะไว้แล้ว
อ๋อปารีสขึ้นนำแล้วครับหลับเลยผมง่วงมากเลยเผลอหลับไปเฉยเลยเฮ้ยพี่ตุกหลับแล้ว หลับเผลอหลับตื่นแล้วครับพี่ตื่นแล้วเอ้ยปารีสนำแล้วเหรอพี่เอ้าไม่นำนี่หว่าอืมโอ้โหพี่เพื่อนตื่นแล้วพี่ผมตื่นแล้วผมไม่ได้หลับแล้วคือแบบไอ้เหี้ยปารีสแม่งเมื่อกี้แม่งขึ้นนำแต่โดนเอ็มบัปเป้แม่งโดนยึดประตูคืนอ่ะนิวคาสเซิลไม่ใช่วันของพวกเรามิลานเขาเกมน่าจะบุกชนะได้มันก็เก่าอะเนาะพี่เพื่อนๆแต่ต้องดูอีกทีหนึ่งอือหือเย้ยปารีสอะไรวะอือหือโอ้โหเย้ยชนเสาโหยซิมิลานเพื่อนๆโหเลยเอาอะไรวะเสาชนเสาเฉยเย้ยโชคดีจัดนิวคาสเซิลมาอีกแล้วครับเพื่อนๆเอซิมิลานโอ้โหเมื่อกี้เอซิมิลานก็มีโอกาสแล้วอ่ะ
เฮ้ยซักโดนดึงขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหเหลืองไม่ดีไอ้สัตว์มูซ่ามึงดึงขนาดนี้บักฮาไปครับเพื่อนนิวคาสเซิลได้ฟรีคิกอ๋อเอาไปเอซิมิลานไปนิวบารมีไม่ถึงค่ะ น่าจะไม่ได้อ่ะพี่ปอครับปอเช่แต่อยากให้ปารีสเข้าเหมือนกันเนี่ยปารีสแม่งบุกยับเลยเนี่ยเพื่อนเจอดอร์ทมุนด์เนี่ยอุตส่าห์ยิงขึ้นนำไปแล้วโดนลิฟต์คืนอีกประตูของเอ็มบัปเป้ตัวจริงๆแม่งสวยเอาเว้ย 1-1 with 6 minutes to go, but it is end to end. You've got to credit both of these sides, but I have to say, Paris look the more dangerous. They look very, very dangerous, left and right. ไปเว้ยนิวคาสเซิล But with 6 to go, it remains 1-1. Thanks, Stuart. The problem for Paris now is at the moment they're leaving things. นี่ครับเปลี่ยนตัวเลยครับเอซิมิลาน But they are, I guess as well, they are also going through. So,ชิลูออกเหรอ today maybe think, well, I don't know, maybe too much and like loose. Yeah. So it's Dortmund going through as group winners, Paris in second place, then Newcastle third ahead of Milan as things stand. Both games 1-1, well inside the last 10 minutes now. The double change for Milan has happened. Chukwueze and Okafor are on. Giroud and Musa are off. Here's Joelinton into the Milan penalty box, turns left edge of it, goes back to Bruno Guimaraes. Here's Longstaff. He didn't really have room for the shot, looked to try and play it into Isak. And a good defensive clearance by Milan, well picked up by Fabian Schär. And Schär might think about the shot, goes for the 1-2, and it's really well read back there by Florenzi, using all his experience. And now Okafor will counter. There are 4 Milan players up, and there are only 3 defenders back here for Newcastle. Jovic, can they pick the right pass? Okafor, Chukwueze scores! It's a marvellous goal on the counter-attack for Milan! Samuel Chukwueze has just come on, and he's broken Newcastle hearts. And last season's semi-finalists are still alive. They need help from เรียบร้อยครับเพื่อนๆทุกโวยเซ่เฮ้ยเอซิมิลานนำว่ะ Newcastle 1, Milan 2. Wow, we've seen some good goals tonight. Must have been one of his first touches. Newcastle throwing everything forward. โอ้ยเยอะยิงอย่างสวยเอาละครับเพื่อนๆปารีสตกระกำอีกแล้วปารีส for the 1-2. The centre back, that is, at one end of the pitch. Because Florenzi got there, he was out of position. But then you need 3, 4, 5 perfect passes. They achieved that, and when it went to Chukwueze, ปารีสยังรอดอยู่นะครับถ้าเอซิมิลานชนะเนี่ย from the right-hand side of the penalty area, absolutely glorious to curl it beyond Martin Dubravka. Stefano Pioli ไอ้เหี้ยเอซิมิลานนำเฉยเลย 2-1 อะไรกันวะ โอ้โห Another extraordinary twist in this utterly compelling เป็นไปได้เหรอ Group F table then, Dortmund 11 points, Paris 8 points ahead of Milan on head-to-head. Newcastle 4th with 5 points. The team that were top
after match day 2 would be going out โอ้ of โห Europe นิวคาสเซิล altogether. ไม่ได้ว่ะ Newcastle 1, ไม่ Milan 2. Milan came from behind on match day 4 to beat Paris at home. And at the moment they are doing จะ so ทำยังไงอะทีเนี้ย again away to Newcastle. Newcastle, all the concerns about the last half an hour with the games that they've played and with the matches in the legs and the same players playing 90 minutes time after time. 5 นาที 2 ลูกก็คงจะไม่ได้หรอก โอ้โหทีมิลานเก่ากึกขนาดนี้ Just brought extra fatigue to Newcastle. You could tell Bruno Guimaraes couldn't get back with that counter-attack. He's put so much in tonight. Newcastle, though, with an equaliser and a Dortmund goal, can still go through. Milan need a Dortmund goal to go through as well. But they also have something to protect in terms of third and Europa League football in the final shake-up. They're defending pretty deep at the moment, Milan. And with that new lease of life from the bench, which came to the fore with the goal, Jovic feeding Chukwueze. I mean, you've seen with the subs tonight why, even with the absentees that Milan have, certainly their fans believe that they have one of the best squads they've had in a long, long time. And the quality they were able to bring on tonight ultimately might just win the game. And here they attack again. Okafor finding Rafael Leao down the left-hand side here, taking on Lascelles. Into the box, pulls it back brilliantly. Super block, I think, by Cher in there to deny Jovic, who was running onto the ball on the edge of the penalty area. Milan have not over-committed forward, though, here. They've got defenders back to try and stop Joelinton. Cuts inside, goes back to the outside. Joelinton towards the byline. Excellent defending by Calabria. Didn't panic, didn't go to ground. Got his body in the way and got the ball clear to Luka Jovic. It's a different St James's Park now with 3 minutes left on the watch. Milan have a free kick inside their own half. Bruno Guimaraes is not running especially well for Newcastle, and that evidently is bad news. 3 minutes of the normal time to go, and plus a few more for the substitutions. And yet he might have been the hero. ยานบอกว่ากูไปเล่นยูโรป้าก็ได้วะ Tremendous save when he แต่ took นิว the คาสเซิล shot จะ to ต the กรอบแล้ว crossbar. งานนี้ They've given it everything, and now I think we come back to what Eddie Howe said from a Newcastle perspective. Can these supporters now, who are understandably devastated after all the emotion they've put into the game, but can they find something now to make this place a cauldron for the next 5 minutes and maybe inspire Newcastle in that extra ounce of energy, because Milan are attacking and are threatening a third goal, and that really would finish things off. Milan have just brought on a 17-year-old left-back for his Champions League debut with 2 minutes to go. They've taken off Rafael Leao, and on has come Davide Batazaghi, who just went on a barnstorming run down the left-hand side. I'm not sure that's what he was brought on to do by Stefano Pioli. He was but anyway, in the centre-forward position. Newcastle 1, Milan 2 in the 89th minute at St James's Park. They're in stoppage time in Dortmund. It's 1-1 in that game. Dortmund winning the group, Paris going through in second as things stand. Milan into the Europa League, Newcastle out. Remember, at half-time, they were going into the round of 16 in the Champions League, but they've gone down through third place to bottom of the group with the second half goals that have been scored. Here's Bruno Guimaraes, little dummy away from the 17-year-old, trying to draw a foul, but he's running on empty, Bruno, at the moment, I'm afraid. And it's a goal kick for Milan, who aren't as worried. Last minute of the 90, Rob. Let's go to Dortmund, catching up with Stuart Gardner into added time. Yeah, Dortmund just had a corner well dealt with by Paris. They've sent on Sebastian Haller, who hasn't played much football of late. They still are going for a winner. So are Paris, but we've got 6 minutes of added time. We've had 1 minute of it, and it's still 1-1. Thank you very much, Stuart. We'll get full confirmation of the score in a moment. But Celtic have got one late, and it looks like they're about to beat Feyenoord 2-1. Barcelona were 2-1 down at Antwerp. It's now 2-2 there. They are group winners tonight, surely, Barcelona. Brilliant drama, 2-2 in Belgium. Porto, by the way, now beating Shakhtar 5-3. Egunaldo has pulled one back for Shakhtar, but Porto headed into the round of 16. Florenzi's got a yellow card here for a foul deep in Newcastle territory, and for
minute of added time has been signalled by Allard Lindhout, who is the fourth official. The four did not go down especially well with the home fans. Newcastle need a goal and they need Dortmund to score. And they can still make the round of 16. Newcastle hit the free kick deep into the Milan box, but Milan don't seem to be struggling defensively at the moment. They hook the ball deep into Newcastle territory. Dubravka's the only man there. It'll come back. Bruno Guimaraes summoning all his energy to lift it forward. Lascelles is forward here for Newcastle. That tells you something. The centre-back, the captain, beats one man and then challenges again but loses out to Pobega on this near side. It'll be a Newcastle throw near halfway. Stefano Pioli's nowhere near his technical area. And he's pointing in all corners of St James's Park for his players to cover every blade of grass. And he's probably looking for a Dortmund top as well to put on, because if they were to score, Milan might be in the round of 16 yet. By Byrne for Newcastle for the long ball, but it goes straight through to Maignan, who is going to fall on the ball. Remember, the Milan goalkeeper's on a yellow card, so he can't afford to take too long about restarting play, because Danny Mackley, the referee, might be on his case. เพื่อนๆตัวเวลา4 นาทีเว้ย Quite self-evidently with something ถ้าจบแบบนี้ปารีสเข้ารอบนะครับเพื่อนๆเอซิมิลานจะขึ้นมาอยู่ที่3แทนก็นิวคาสเซิลตกรอบ Not quite resigned, but almost so. The ball back to Dubravka for Newcastle. We've played 90 seconds of the 4 minutes signalled by our referee. Newcastle rather aimlessly long forward. Easy header won by Milan. Bruno Guimaraes switches the play well. Joelinton pulls it down. What's he got up his sleeve? He drives into the penalty area. On the overlap is Byrne. He pulls it across and deflected over by Tomori. A Newcastle corner with 2 minutes left of stoppage time, Rob. Quickly, Royal Antwerp, they've scored. They now lead 3-2, having just conceded to Barcelona off the bench. Ilani Kena has put it into the net. It looks like they are going to get a famous win. 3-2 Antwerp. A goal for Newcastle takes them into the Europa League. Let's not forget that. Martin Dubravka, the goalkeeper, has come forward for the corner. Match day 6, and it comes down to this. The corner's deeper than Dubravka. Joelinton's battling for it. He lifts it back in to the edge of the box. Oh, and Milan are going to break, and the goal is empty. The goal is empty. Milan, can they find the empty net? He's gone for it, and he's missed it. Teo Hernandez, with half the field to run into, went for the empty net and missed the target. He had Chukwueze. All he had to do was pass it, and Chukwueze would have been able to run the ball in. He couldn't believe it. That was a poor decision. There are 70 seconds left of the 4 minutes signalled. 2-1 to Milan. Joelinton. Might Milan rue missing that extraordinary chance? Where's Dubravka now? Well, he's not in the Milan penalty box anyway. The ball comes in, it's cleared by Milan towards the halfway line. Lascelles goes back tiredly to get hold of it. One last Hail Mary forward. Dan Byrne might be the target. Did Joelinton keeper commit a foul? He didn't. He bumped into Byrne, and Milan are away again. 3-on-2. Newcastle are running on fumes here. Chukwueze is the player in space to the right-hand side. Can he finish Newcastle off? He's hit the post. Would you believe it? The inside of the post. Tomori it was. He was right up there in the attack. And Newcastle, well, did not concede, but it's probably too late for them anyway. Tomori, though. What a run. What a run. It shouldn't have been him. He's the centre-back, but I mean, brilliant effort, very unlucky. Then he wins a free kick, and that will probably be that. I mean, an utterly exhausting night. But it looks like Milan have done their part of the bargain. The final whistle, has it been blown at St James's Park? No, the referee's just trying to tidy up a confrontation on the far side in which Fabian Schär has received a yellow card. It was just Danny Mackley blowing the whistle 3 times to try and sort out the trouble. It remains 1-1. We've had the 4 minutes, Rob. Let's quickly go to Stuart Gardner, Dortmund, Paris. We've had the full allocation of stoppage time, and that's it. It is all over. It's finished 1-1. Dortmund have won the group, and as it stands, Paris go through as runners-up. It's finished 1-1 after a terrific game.
And at St James's Park, it is over also. Milan have beaten Newcastle by 2-1 and will play in the Europa League in the spring. For Newcastle, the European campaign ends here. On match day 6 at half-time, they were heading through to the round of 16. But Milan came on strong after the break, turned the game around, and they will continue in the UEFA Europa League after Christmas. For Newcastle, the sense of dismay and the letdown is palpable. A night of great hope at St James's Park ends in disappointment. It's Milan who can celebrate. Just a brilliant watch. Both teams put on a serious show, and actually Stefano Pioli was down there on a phone wanting to know what happened. And he realised the news that it finished 1-1, so his team do progress in Europe but into the Europa League. What resolve, what quality, all over the pitch really. Newcastle with an incredible first half. Milan with the fresher legs, with an amazing winner from Chukwueze, who has such quality. Milan beat so many clubs to sign him from Villarreal in the summer. And whilst St James's Park, the majority of the crowd are really devastated. They wanted this European adventure to continue. You have to give such credit to Milan to have won the game. And everybody is cheering in the stands, which I think tells the story, really. That was a spectacular game of football to end the Champions League group stage. For whoever went out of Group F, there was never going to be shame. Dortmund, Paris, Newcastle, Milan. It was a group of extraordinary depth. The margins were always going to be fine, and it's Newcastle who've ended up on the wrong side of those margins. And for them, it's tough to take, of course. For Milan, it will be disappointing. Last season's semi-finalists in this competition, but they'll have a realistic chance in the Europa League, having left it late in Group F to get away from the bottom spot in the group. It's finished Newcastle 1, Milan 2. Wow. And Newcastle's players look absolutely devastated, and Milan, despite the fact they have gone out tonight, jubilant with their away supporters in that pocket high up at St James's Park. But Newcastle's European adventure ends tonight having a 1 point, and for quite a long point of tonight, they were headed for the round of 16. Let's do the scores elsewhere. Group E, Atletico 2, Lazio 0, a win that sees Atletico win the group ahead of Lazio, who finish in second. Celtic scored in added time to beat Feyenoord by 2-1, a first Champions League win in more than 6 years. Group F, as we mentioned, Newcastle beaten at home by Milan 2-1. Paris, relief for them. They were into the round of 16 despite a draw at Borussia Dortmund. Group G, earlier in the day, Leipzig 2, Young Boys 1, Cervena Zvezda 2, Manchester City 3. That group was all sorted. City had already won it. Leipzig were guaranteed to finish second. Young Boys guaranteed third. And the other major story tonight, Porto are into the round of 16, having beaten Shakhtar by 5-3 in Group H. And Antwerp, in the 92nd minute, have beaten Barcelona to claim a first ever Champions League group stage victory. It doesn't get much better than this in the UEFA Champions League. You've heard the action, now it's time to think about your player of the week. 4 UEFA Champions League stars will very shortly be up for the prize. Visit the official Champions League app or UEFA.com from midnight Central European time tonight to have your say. The winner will be revealed on Thursday. What a night, an all-time classic Champions League night. Newcastle were headed for the round of 16.
but now they're out. The Magpies led, but eventually lost to Milan, and they're out too as Paris Saint-Germain got the point they needed to qualify at Dortmund. Porto's 5-3 Shakhtar victory sees them through, while Celtic and Antwerp enjoyed extraordinary late wins. The group stage is done and in style. We'll do our best to break down the drama on match day 6. จบเกมนิวคาสเซิลตกรอบนะครับก็กลุ่ม F นะครับดอร์ทมุนด์นี่เข้ารอบที่1นะครับที่2ปารีสที่3นะครับเอซีมิลานที่4เป็นนิวคาสเซิลว่ะเป็นไปได้เฉยเลย อะไรกันว่า Almost lost for words, which is never a good thing for a podcast. But I mean, amazing. The final night of สวยครับเพื่อนๆนิวคาสเซิลตกรอบเป็นที่4เลย I mean, the way that Group F ebbed and flowed. ก็ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังก่อนจากการฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ฝากสปอนเซอร์พวกเราด้วยนะครับ@uscore365นะครับที่1เรื่องกีฬาครับพี่ๆท่านใดสนใจก็คลิกได้ในช่องแชทนะครับก็นอนดีกว่าผมไม่ไหวแล้วง่วงด้วยตี 5ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับว่าทีมไหนเข้ารอบ5แล้วก็กลุ่ม F นะครับดอร์ทมุนด์ปารีสเอซีมิลานแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับเอซีมิลานได้ไปเล่นยูโรป้านิวคาสเซิลตกรอบเปเช่นะครับรอดหวุดหวิดเลยเข้ารอบเข้าเป็นที่2นะครับที่1ดอร์ทมุนด์ก็เจอกันนะครับพี่ๆก่อนจากการฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับพี่ๆวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับฝันดีครับฝันดีนะพี่ๆทุกคนผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไปนอนก่อน